te whātara whātu i le tunu le nei tai fau wha mānol whanau manuia o tātou iei tai au le aso whareile o le aso se fulu ma le valu le masina o ke topa tausanga e lua awhi lua se fulu ma le wha. E alo mai loa le tātou sanu ngā lotu hole tai au nei, taitaia e le sunga e le whawhingainga pa stasione le asi, mai le kalesia whaputuputonga le atua Sāmoa Johnsonville. Ius mai loa le whawhifonga. O le tātou tāpua i atu i le tua i le nei tai au fau. Manatu sa maua se malolonga le lei o le pō ua mawai atu. Whaatalo whaatu isi o tātou watu nuu i le nei tai au fau i le suafa o tātou wari i o Yesu Keriso. Whaamalo whaafitaivi ia le atua o le nei ua tātou toi whitapai o tātou whainga lotu whai o le nei vai aso. Vi ia ma whaafo i da vi inga i lo tātou matai siri o le langi. Ai alo maia o le a tātou o atu whaatasi maa ui ruma o le nofari i mamalu o le tātou watua. E ala i le tātou tāpua inga whare a inga. I le swafa mamalu o le atua le tamaa, le atua le alo ma le atua le nganga pa ia. Tātou te amata i nai le nei tāpua inga whare a inga. E whaasanga e umata i maunga, e o mai ai lo fesoa soani. O lo fesoa soani e mai ai o valea. O le na whaia le langi a toa malela no langi. O le a tātou tālu. Le atua siri e se e tonu, maami e tonu, mapa ia lava oe. E le aifo isi atua i le langi o lo e a fio ai e tusama oe. Ua na o e lava e to atasi mātou te ifo, ma mātou whaane ne e iai. Wala whaifia fia mailo watu nuu mau tangata whaatua tua i le nei aso fau. O lovi inga e le whaiti tia lea. E au lava o na vi ia ma whaamanu ina lo siwafa mamanu. Mai lava i le vavau. E o atu i le whaavavau. A fia mai a nganga pa ia i le mea nei. Ina ia pa ia ma mamalu ai la mātou tāpua inga a whaia nei. Whamanuia i lau upo le a mātou whaalongolongo i ai. Ona o lau suafa Yesu Keriso o a mātou te tālo tuai nei. Amene. Tasi si whai upo te fia whaita wina i le nei tai au. Lima taita ina i fhoi le tātou sāwalinga ma le tātou wholaunga le nei aso. Maua mai le tusia mātai o lona mta upo e sifumare iwa, whai upo e lua sifumare fitu. O te fia whaita wina whapea. Ona tali atu, ai lea o pe telu ua whapea mai i a te ia. Whauta, ua mātou tu ua mea uma, ai mātou muli atu i a te oe. Siafo isa mea mātou te maua. O le autu o le tasa vali o le nei aso, ma se upu fo i mo tātou. Ua whaupu ina whapea. Muli ma lou mauti noa i a Yesu. Muli ma lou mauti noa i a Yesu. Whatoa umau na tau fofo atu e Yesu le whawhita uli o se tasi o tau le lea mau oa. I le mata upu lava le nei. Na sau i a Yesu ma whesilingia o ia. E se ase mea na te whaia e maua ia le ola e whaavavau. Na whailoa ia Yesu i si uso lea. A e fia o i le ola. Ia e tausi i polo inga. Whamaila na whesili i a Yesu. O le whea polo inga, tali Yesu. Awa e te whasio tangata. Awa e te munilua. Awa e te ngaoi. Awa e te moni maupepelo. Ia e awa i lau ta mama lau tina. Ma ia e lofa atu i le lua te tua oi. Ia pei o oe lava i a te oe. Mai le tala tau le lea i a Yesu, na o i titi mai lava o utau sia umana mea. E whaai ula na tala whai mai. Ea, e iai se isi mea o toe o te lei whaia. Wha Yesu i oe, a whai e te manao i ato tōna le lei o lau amio. Alu e whata watu au mea i e matitiwa.
Ona ia te oe leo le faula inga o loa le langi. Na e sau lea e te muli mai ia te au. E le i talia le lei le loto le tau le lea le upu lea Yesu. Tala le tusi ua ti ngā o ia. Waru ese. A wā o le tau le lea e tele ana mea. E le leilo na tamao a inga. O le felafo inga lea Yesu ma le tau le lea mau ole nei. Na toe whaamanatu wa ye Yesu ilo na au soo. Le tā ua o le tangata e muli ma le mauti noa i a te ia. O le tangata e manao i le ola. Ai musu e muli i a Yesu ona o le lalolangi nei. Whama Yesu e whaingo fia na ui atu o le kamela i le pu o le au. Ai whainga tā o na sao atu o le mau oa. I le malo le tua. E whai la fe talia inga nei a Yesu ma le tau le lea le nei. Ai o lo whaalongo i ailo na au so. Wha mai ua lātou tau whaiofo i saunoanga ma wheta lainga Yesu sa talia tuai le tau le lea le nei. Na manatu Yesu ai ua lātou langona peitai. Na whaate ia Yesu i le oso mai o petelu ma whesili mai ia te ia. Lea lai mafua ai fuai tau e pei on avea nei mo tātou matua. Whauta, ua mātou tu ua mea uma. Ai muli atu i a te oe. Sea fo isa mea mātou te maua. E atangia mai di whesilia pētelu. Leitu ai ngā soo e muli, ai manao i le taui. E muli i a Yesu. Ai nate leo mauti no ina lo na vala uina. Ma le o lo o muli i ai. Ai ua manatu pētelu se. Ana o nofo lava ue whaila upenga. Ai ua tele ni au tupe tau si ailo na ainga ma olai. Na ilo ole nei mea e whai. Na ole tau muli solo i le mea alu i a Yesu. Ai le aiso na winga. Io e. A tonu e peisia i e wha vale valer fesilia pētelu. Ai na whai lea maava noa. Na wha malama le ia Yesu ilo na au so. O lo lato tu ua mea uma ai muri atu i a te ia. O le wha lia leo mea lilo sana tia e le ma wha matala ina. O manuia sa wha polo e tama. E tau ia tuai i le tangata e muli ma le mauti noa i a Yesu. Na pau lava le mea olo fia i loe Petelu. O se tali a Yesu i lana fesili. Se ase mea mātou te maua. Ai se i whauta i le manai o le tali atu a Yesu. A e muli malo mauti noa i a te ia. O le fesili le e fia tali. Se ase mea mātou te maua. Mua. E whaea ina o e whaima tupu. Sila o e le tali poto ke riso. Whai mai Yesu e moni. O te whai atu i a te outou. O outou ua muli mai i a te au. Pe a te ele atali i o le tangata i lona nofoari i mamalu de toi fuata inga. Tau te ai fo i nofoari e se furu malelua. E wha masino ai i tu a inga o Israelu. E se furu malelua. A ta ua le nofoari i e vave o na tu mai o tātou mafaufau. Na o tupu e no nofo ai. O le asau mai tau i le tali atu a Yesu i a Petelu. I se tangata tu maua lalo. Ua na o se whaifaiwa. E le se tangata e tau a loalo na ainga i to tonu o karilaia. Ai o lea ua whaapupula Yesu i a Petelu. E iai le aso e sao whai ai le nofoari i lea. Pe a whai e muli ma le mauti noa i a te ia. Lalo winga o le mau a Yesu ke biso. E iai le aso e whai ai o ia matupu. O le whai ai la o oe matupu. O loutu langa whai a ina le nā. Ai mafua na whai a ina. Ina ua e manu malo. E ala ina ua e muli ma le mauti noa i a Yesu. Ma nei le tali o le fesili. Se ase mea ua mātou maua. E leo auro. E leo a rio po o tupe e tele le tali. A o le whaea ina o lau tangata. E whai matupu whaatasi ma Yesu.
e ala ina ua e ti e le nofo ali I mamalu. Whamai Yesu I le tusi a whaalinga. O le manu mālou te avatua I a te ia, ma te no nofo whaatasi maa ui lo nofo ali. E peo au foi ona o manu mālou, ua manu nofo whaatasi foi ma lo uta maa, I lona nofo ali. O lo muli muli I a Yesu ma le mauti noa, o le fia tali le fesilia Petelu, se asa mea ua matou maua. O le tali potolo na lua Yesu fa mai Yesu, e whaapale ina o e whai ma whaamasino. I le whiriwhiri a ina e le atua o whaamasino sa ta ita inolo na nuo Israelu ni whaenga inga tuai. Na ia whiriwhiri mai ni tangata whaatau waa ma le tau aloa, peitai. Na whaalia ile au ma losi o le atua, ma lona mana whaiwa venga. I taimi I lātou te tau ina I taua ma whaato I lalo I o lātou whiri. E ui na lātou manu malo ina le tele o taua sa lātou tau ina. Ai lei a vea lea o se awala sa whaea inai, ma wha manu ia inai I lātou. O nisi sa mari liu o na ua lātou toi furi tua I le atua. A o nisi foi, sa mali liu fasia, o na ole le mataala, malo lātou le wha longo I le atua. Ila iaio ke riso I le lalolangi nei, ele I sau o ia o se wha masino. Ai na sau o ia o le whaola mo tangata. O le tamai ma moea le atua na te ave ese anga sala le lalolangi. Whamai Yesu, pe ati e ti ele atali o le tangata I lona nofo ali ma malu le toi fuata inga. Tau te ti e ti e ai fo I nofo ali e se furu malelua, e wha masino ai I tu a inga se furu malelua o Israel. O le mau le ake viso, o lo sau noa pe fetalai I le aso o lona toia fio whaalua mai. O le atua I lona tūlanga o ia o le wha masino a mio tonu. E le toi tūla o ia o se tamai ma moea le atua. A o ia o le leona o le tu a ingo yuta. Na te wha masino I a mio leanga. E tusa ma lato wa mio leanga sa fai. Malo lato te ena ina o le mau e whaatatau I a Yesu. Whai mai Petelu Yesu, ua mātou tu ua mea uma, ai muri muri atu I a te oe, se ase mea ua mātou maua. O le suia e le atua o loutu langa maua lalo sa e iai. Mai le whaiwhaiwa, ma le suina o masa e saia upenga. I le whaapale ina e te sau whai, I louno foa vai loloa, o le whaile o oe ma whamasino, e te whaamasino ina le lalolangi. O lo muli ma le mauti noa I a Yesu. O lo tuli loa, le fesili e fia tani pea, se ase mea ua mātou maua. Tolu, whama Yesu I a Petelu. Petelu e whaile ola e whaavavau, mautofi. O lona winga o le manatu, ua iailo o ia tau I mea o le malo le atua. O le ola e whaavavau o le mea lofa po le tofi ua foi na atu e le atua. Ia I lātou o e ua manu malo. O e sa muli ma le mauti noa le lei I a Yesu. O le tali atu lea Yesu I a Petelu. Se ase mea ua matou maua. Se tali ina wha oli loto. Petelu, a whai e te muli mai malo mauti noa. E whai le ola e whaavavau. Mautofi. Sāmoa e, tātou muli ma le mauti noa I lo tātou walii o Yesu ke viso. Aua le masaurasalo, aua le whaaloto lua, aua le whaatua I titi. Tātou ngā lulue ma le whaamaoni mo le alii. O le po ngai o whaamanu yanga ma mea lelei uma, e mai le atua lea, pe a whai tātou te muli, ma le mauti noa I lo tātou walii o Yesu ke viso. Awa nei tātou fesiri ngia lo tātou wala wina mai le atua. Mana tua, e le tu lafo ina tātou e le atua. E au o ia mai tātou I aso uma o le tātou sāvalinga. Wha mai Yesu ai se fia muli mai I a te au. Awa nei toi usu stai o ia I a te ia. A ia avelona sa tauro I aso faiso o. Ma muli mai I a te au.
O le tātou vi atu i le atua, i lona vi inga ua saunia. Ele nei avanoa taua i le nei tai ao o te mamoli atu ai lau whaafitai tele i le tāpua inga si o tātou o tunu. E ala i tātou whainga loto le nei vai aso. Whaafitai atu i lau whionga i le taitai whono, ma le lau a whono, o le tātou mawhitanga whaiwhi au so whaatasi. Ai mai se fo i le tāpua inga au auna a le atua, i lea whata whaitau langa, ma lea whata whaitau langa. E ala i loto awa i mai i le tātou whainga loto le nei vai aso whaamuia tele le atua, nei ta mafo i matina matutua, tono maota malawa e maise o le tātou atunu e le ngata i New Zealand nei, a ua whapea foi le lalolangi atoa. O le tatalo la uto auna i a whaamuia tele le atua, le a foi se whaasoa atu ma se whaau le nei vai aso, i anga le lei le atua ma whaamuia. Tauia ina ia alofangia e le atua soifua maloloina ma lo tātou iai pe le nei ola le tūmau i anga le lei le atua. La foi se upu ua le tāla whiunga ma lau whaafonga mai e ala foi se au nanga vai vai
o le talo ia whaamangalo le au na e tātou mai atasia i le atua tātou te manuia i mea uma tātou te whaia. Ia manuia le nei aso Sāmoa, manuia fo i lau tāpo inga, manuia le alo atu mo sauninga whaiu o le nei fo i vai aso. O le a tātou whaiu le talo. Ma eu le siri ese ma le matautia o lo alofa le ari ie. Ina wae toi whafangu i mātou i lo mana whaivabenga i le nei aso fau. Sa ea sa mātou upo e tali atu wai i lo alofa. Wana o le loto whaafitai. Mātou te whapea i foai. Ia whamanuina ma whapaleina oe le tupu mamalu. Le tupu o tupu. Ma le alii o lii. Whaafitai le nei aso fau a e au mai. E whaapopo i le soifua ma le ola o lau whanau. E whaawau ina i pēo mātou whaiva alo filima i le ola nei. O fe au foi matiu te māsani le aso ma le aso. Vi ia oelo mātou tamā. Whaafitai i le ola ma le malosi. A maise o lau whaasoa i le aso tamā ma le aso. O mea wa e fōa i mai e tausi ai lo mātou wola i le tino le nei. Ai wa siri ai lo mātou wola whaale anganga. Vi ia oelo mātou atua. Whaafitai o na wa fionga pa ia. Mātou te whaalongo longo pea iai. Ma au mai ai le ola i te tonu i ate i mātou. Whawhanga i peo mātou wa nganga i na ia mātou mātutua. Matu tupu whaale anganga mo lau wa fio tamā. Whaafitai mo lau whaamalo longa i o mātou ne tino. Ui lava i le tele o mau whaama i ese ua o mai. Ma uafi ai le soifua ma le ola o tangata. Ai whaafitai tamā e le suia lava lo walofa. E ala i le pai mai o a ao lawe ai. I le aso ma le aso. Whaafitai mo au whaamanuianga i sio mātou atu nuo Sāmoa. Ai maise o le nei atu nuo ni usila ua mātou whai mā lo manonofo ai. Mai lava i o mātou mātua mātutua. E o atu i nei whana witi. Ta mā ia i lunga ia i mātou o manuia e whaavavau. Whaafitai tele mo lau whaolatanga. E ala i lo walo Iesu ke viso. I lona soifua pa ia na ofufua ina mai mo le lalo langi anga sala. E ala i lona maliu i lunga o le sa tauro i kale varia. Wale ngata ina mamama ma ngalo ai a mātou anga sala. Ai ua mātou le leia i malau a fio. Ua mātou maua ai lo mātou ava noa. Mātou te uru fale atu ai le mea siri ona pa ia. O le langi wa e saunia mo i mātou o lau whanau. O mātou whātou e se atu le ali ie. O i mātou lava o tangata le anga ma le anga sala. E le lilo fo i o mātou tangata i lau sira whanga pa ia mai le langi. O le ala leo la mātou tangi atu ma le loto whamau lalo tamā. Whamone mole whama ngalo Sāmoa lo atu nuu. A whaita mā ua mātou whata malai o mātou tiute whata itai. I le tausia ina o a inga, nuu ma mā lo ma le atu nuu. Ai maise o lau e kalesia, whama ngalo mai i mātou. Ta mālo whae, ta lia mai la mātou ta talo. Ma ia sausawina i mātou uma. I le toto pa ia o lo walo Iesu ke viso. Lawea i mai o a o lofa i lunga o mātou tangata o malawa i le nei aso. Ia malutia pea i mātou e le mana lawea i o lo lava nganga pa ia. Anga lele mai lau a fio ta mai fe au ma ngā luenga. O lava singa uma le a whenga i ai mau tangata i le nei aso. Tai ma lawea i mai lau a fio ta mai. Tai nane le tapo inga malu i ta māmitina mātutua i tono maota malawa. Lau au fai ngā ruenga ngā lulua le tala le lei. I lea fata fai taulanga ma lea fata fai taulanga. I la lato ngā ruenga ta talo ma le tapua inga. Ina ia manuia o ta ngata ma Sāmoa atoa. Alofangia lau wha malo longa le li ia i se o mai. Ma mafatia i le tino le nei. I to tono maota malawa. Ai maise o fale mai. Fale o tausi ai nei ta mam tina mātutua. Ia pa iatu ia ile mana o lau wha malo longa lofa. E ala ile suafa o Iesu ke viso. E lea li i o le ola. Whamni atu i sio mātou atunu pele o Sāmoa.
I ona taitai ma ona tangata nuu umalava. O whata ape ma whaasala lawina i so o se tafa o le nei lalolangi. Ona o sa i linga manuia. Whamanuia atu le ali ia i ana tāpenanga. A o alo atu i ana talinga malo e pei ona fuafua ina. Ia iai lo wa nganga pa ia tama. Mai se foile nei malo ni usila wa mātou whai malo ai. Ia iai lo manuia. Anga lele maita mai nei whanau i a lātou wa o onga le nei aso. Tau sia pēr i lātou i ala uma o le a whenga iai ma i lātou. Whamanuia le alo atu le whai unga o le nei vai aso. Tai tolu eina pēr i mātou uma malau a fio. Whamanuia le ofisa whaasalalau nei tama. Le ari pule ma le au whai nganuenga. Ia manuia nganuenga le lei uma o lo lātou whaia pēr. Au wale tautua ina o mātou tangata Sāmoa i New Zealand nei. Ai ua whape foi le lalo langi atoa. Tu mai o mātou lunga o malava le manuia ma le file mua oe le atua le tama. Le lofa siri eso Yesu ke viso lo mātou alii ma lo mātou whaola. Ma ia mafuta ina pea i mātou le mafutanga vāvala lata ma oe nganga pa ia. Nei tai au, maaso umalava o i le whaavavau, e whaavavau lava. Ona o Yesu ke viso ua mātou wole matatalo tuai nei. Amene. O le nau whaafonga le tunu o le tātou sauninga lotu o le tau nei na teita ia lea e le sunga le whaafengainga pa stasione le asi mai le kalesia whaapotopotonga le atua Sāmoa Johnsonville. A malota pena whaaftaitele lava mo tātou sauninga lotu le nei vai aso atoa tānu foi. Anga le leile atua ma whaamanu atu, le fuit le tua ma nofo alo, whaamanu foi le kalesia ia manuia tele ia fuafuanga o le nei aso, ma le anga iatu le whaiunga le vai aso, whapea foi tāpenanga, olo naspa ia mua whaafitai tele lava. O le whaipesi ale Hallelujah Singers, whaanga solo ile o le tātou porkalame nei tai au, tā lofa lava, o le wonanga ma le tautua le nei siu whonga le laumua.
O le tautua le si ufonga o le laumua o lo iai fo i le langolango a le New Zealand On Air. Hi Samoa, it's Auntie Tala here. Instead of Fifi Falo, ile ata o le tai au. Laugh of the morning. I'm at my apple feet to the bavel, it's you fonga lo mua. Ata o le tai au. Tato por kalame le ata o le tae au le fu tato te whilo i rungo pea ure e mano tui fu manuia i le tino. Tae au le nei o le aso wharaile i o vai a turkalena o le nei masina ia toi paule le o le vai aso le aso fo ia ma le vai aso le umana stofi le aso le tua umana stofi le masina le nga toi tasi le vai aso a toa le toi ia mana yaso ia ona mai a foi le masino oktopa. Good morning ma no so fu manuia and later a fo tai le tu lo na no fam lo na le vai foi tai mai lo so fu mo wola tato ta pa i lungo pe ia ia wa mai le nai tu o tato tu no lo e mo wai le tonu ia wa alu lo malanga le maliu maleoti le to tele o tato alo fangia le tu fo longa nei foi es fo fa popo lo so fu mo wola a filo e toi pa io la fenga le nga tofi le tua ma lo fo lau dai tama matina ma tu na mitu tausi ainga to no moto lo tausi ai la to o le malo se le tu no mai fa na fa filo e foi na fa le lempe fo ma ia fo ya on fa na le yaso le nga lulue ya sanga ye na yo le tai ma ia nga nga mata le nei tai au ma ia tu fa un le yaso o le tala fia lo langi le fo le tau i pori rua nei mo Wellington e te tono lo fa pena tele vainga le tunu i fa ma fa fanga le li ia te o mo ainga pe fai ua ha fai no fo il fo longa ia i lu i tau so i fo nei tato pa anga u mala vai tono ni usila Wellington nei o Australia, America, Hawaii, America, Samoa, Kanata, Alaska, Afrika i saute ia malo so i fo ia malo fo la muia o le tautua le nei si fonga le mo tau ana nei lima le fiafia fa se longa o le mele ia tato tal no fiafia ma tato eva te tonu ese tato taimi atu na tu ti mo wai o ni usila lava ia le utoi lus fu lo minuto na tale o le valu tato tal no ia ina minuto i luma ia pe mai al tato fa fiafia ngale nei ma le fe pese kolisia le fifi na fa fiafia tua ia tato tu Luas fulu 2 minuti lo tutoyo na tane o le valu te tuole nei si fonga le mo tano fa lava
Talo le tau pēna le pitia lo fisi o le vai tau i le soe langi le lei le tau i le aso nei o atu i le aso lua o le vai aso fou. Langi le lei fo i le tau i ka piti manu atu whanganui Taranaki, Marlborough, Taupo, Hawke's Bay, Mauaiwa Rapa. O le malulu o le ea le whamawina inu nei o le fituanga i lunga liva, ea mawhanwhana lo i e sfurono whasolo i lunga lus fulu. Au kilani le so matua manai e lava le pupula manai o aveo le la. O le motu i saute i le solo whānia maina o le pito i lunga le i eina i timu i nisi o teimi e mātele i na langi le le i le tau. O le itu i saute po le motu i saute a toa mtua langi le le i le tau i le nei yaso ma le whaasolo atu le wha ingo le vai yaso. O le manu rua le ea le motu i saute le wha mawina o le wā o le iwanga i lunga i le iwa, fituanga i le iwa, ea mawhanwhana o le sifuru fitu ma le sifuru ma le valu. O leo te lenga o leo tunu nei yaso matua langi le le tau le isi au e whaana rave ia matua i manino o sila mai le langi nei le langi ia manuia le tae au mfuafuanga o le vava ia pia le nei yaso e ina i timu i lusu fitu fo le vela lufu lima le mawhanwhana o le angoto i fo le lai le so Wellington e toe se fulu 2 minuti e le valu na nei le fiafi e o soa ele na tae au 2 minuti e te ailiono i le tae au a tae au tala o le tai mo Wellington e manu utua oi ia a tala fo le fuo le vela ma le mawhanwhana o le mawhanwhana ma le malulu Wellington e manu utua oi tasi anga i lunga le wha ia mawhanwhana sifuru wha solo i lunga le sifuru fitu ona vavaia tule le taimi o le tai Wellington e pe le tai te o le sifuru lua i le awa uli sua le tai te o le ono le fiafi, toi pe le tai Wellington e toi luas fu 5 minute le tasi le vave au. O le vave ai polidua, tala o le tai, sua le tai le toi sifuru 3 minute le sifuru tasi le tai au nei pe le tai, la tai le 5 le fiafi, toi sua le tai, e le 5 minute te le sifuru tasi na nei le po. Ia o le vaingan na tūlanga o le tai, ia ma le tau mo le silfia e le atunu. O ai lava e la fo lan tupe le nei aso, ia malo. Tasi tala New Zealand, maulau tupe Amerika e 5 sene, tupe Australia 8 sene. Tasi tala New Zealand, maulau tupe fiti e tala tolu tasi sene. Tasi tala New Zealand, maulau tupe Sāmoa, tala 5 sene, tala 5 sene. Ia ma le tala po le pa anga tonga, tasi tesi ma le tolu rua le pa anga tonga i le aso nei. Tasi tala New Zealand, maulau tupe Sāmoa, tala 5 ma le valu sene i le nei aso. Lo fa tut por clame family atu nei tai au ia la vado family nga soifua ava pionelo was fanau manu ia telelo was soifua o le aso sfuru valu o ke topale utatu via taimina i New Zealand por aso New Zealand tu salim Samoa ia manu ia lo was soifua o tu sfai taulo mo le fata o tu sfuru fitu pe foi poiono o lo ia foi tau matango fiele nei o le pale o toia ina o whanau a lato whanau. O le matango, o le wha matango fie o le whanau, o lato tamai. O le oa mawhauwhaunga o le poto o Solomona na tusi e fwoi tau nei. Ia, a mu ia se toi ina o ei whanau o le whanau. Au au lo fwoi. Wa au atu, i le ise ngatu pulanga e wha, ma le 5, ia, le soifuanga lo tatu e. Malo, ia, o le pale lea e pale e toi ina o whanau alanu whanau. Ia so se palea, ele lilo le vai a fai le pale mati le tila solo le me a pe a fai le pale o tangata. Ia fa pe na ona a ilo uma tangata, ia le to ina ona whanau o lan whanau. Ia se fa melolo fe le vangana ila lo ane ole. Ole fa matanga o fie o le whanau, ona tu tama. Sa vali na le talima le fine, o ise tama o le tamaititi mo le teini titi le. Ia vai tala ave pe a le tamaititi, tau e monon tama. Ia manuia lo waso i fua, ia mane foi tau mai poto Solomona nei tai o pese nei mai sa vale que viso. Ia vi ia le tua ua loa so soifua ia manu ia lo
sofanau Whamanuia le atua Ia vi ia le atua Waulia lo waso soifua Ia manuia lo waso whanau Whamanuia le atua Ia aveane Yesu Matautai o la umalanga A ofesoa ina lo langa O Yesu le tai tai ala Ia aveane Yesu Matautai o la umalanga Au fesoa ina lo langa O Yesu le tai tai ala Au fesoa ina lo langa O Yesu le tai tai ala Fatala fatu le tunu ma lo so ifo si ma yel fa fonga va vai fo nei I tala o le tala fa so pito lo langi me na tupu le so I le so fulu mal valu le masina nei o ke topa o le so tau sanga te si iva lima sfu mal fa na fausia I le company le nei I le tio fo I anu le maa ia le ua tele an tatu ro I le tio ki mai no fale mai fa longo mai o le company ta o le Gen Z TR Tasi na la tau whatauina la le tio I le so I le tau e fast food iwa tesi ma le iwa lima no e fast food iwa ta la ma le iwa lima sene pea ma le se lau lima sfuru wafe le tio na tau ria I le aso le nei tau sanga tesi iwa lima fa o le so tau sanga tesi iwa ono sfuru valu o le li ile sa whaavaina ia le wha ilifonia le pido so John Lennon ma lono to o lua o Yoko Ono Anoka ina ile so ile o leo le whangaina o marijuana. Se lau ono sifuru walu kalama na mawai. Se lau lima sifuru ta ala sala. O le sol te usanga e tasiva ono sifuru walu na whaatua I le tangata le nei o Bob Pimon. O le li I osa mamao le talonga o le osa mamao Amerika. Le matatia e lua iwa te si ma le lua futu. Ia. Le umamao, lunga valu tesi mariva mita le mamao na noso I ta'alonga sa whaia I Mexico, ta'alonga I Olympica. Na whamawina ai lale le matatia le neali, whatoa suia lava le tausanga tesi iwa tasi. A whamai whamaumaunga, o le fua le sa whaonga e fua I leo sa mamao, e le I lava, na to e mai le isi fua e suia o na uangata le fua na whaonga, talu ene mamao to le o le oso le neali I ta'alonga o le oso mamao. Whatoa to e se ia lana matati a tausanga te si iwa tasi. E le tangata suafa ia Mike Powell. E wha ma le afa I nisi le mamawa to ile oso Mike Powell. I ta'alonga na whai I Tokyo. O le so e whaamanatu ai e le lalolangi le tustala o luka. Le le fo mai o luka. Le na tusia le tusia luka. O ia fo I le na tusia le tusia ngaluenga la wa apostolo. Sa tau muli lava I le ngaluenga fo ia Paulo ia male au apostolo. Ma ia wha amaumawina o nei la manatua ia leolanga fo I o nei tangata ta ua I le tuspa ia o luka. O le so le nuu leo Alaska e wha manatua ia le taimi mua le sisia e tanga vai le malo Amerika I tonu Alaska. Na whatawina mai e Amerika Alaska mai a Lucia le tausanga ta se valu o le fitu. Matutu ia lore fua Amerika masisi ia le nuu leo Sitka I Alaska. I le aso tonu ale le tausanga na ta se valu o le fitu. Ia mane foi tau o le tama Amerika o sa mamao le Bob Pimon. For mai, whatever you do, don't do it halfway. Le halava se mete whaia, ia ua ne I wha afa a whaina na whaia a ia whaia mai a.
le foi lo manatu ia polo na quote le fa mawina le yaso tatu tala ia to maul fa poponga tai masani fa tai lava ola fa forma tu al si fongo le mo le taimi on est taio le wa sa le vali lava le fa tatu wati to 5 minuti ona tale o le valu tatu tala mai sa mom telefo i le tatu no le valu fi le wo mo foi lava no mate tata no ai ya male tlainga ya pule mangafa tala milo tatu por kana mele atel taia so fu manuia por mangafa ma no le spo ma no folau talo fa tu foi ya o ali mai foi le nei aso a vi le ma no lo spo is lo spo ma lo fa taia a mele wala tem na mala mai io fa sai mo fa sili man so ana na fi o la o Sāmoa mo le la ta vale a lo se mo i lo ofisa i no fa tsoi mai ya ai o mai ne wo tsoi tele nei la ta fika lo le la fesina o va mai a o va mai foi a fe lo ale traffic ma nei tele la wala o le va ai tu e se fo yale ta mali o ta vale lombo oka ya fa tu sa i le city pisile no ya yo kilane ai fiololo ane taia o ia malo te lo foi to titi lo pisilo mala wala i te mati moli la onga mala o fengalo ia lo fitau fela wala na o luma po la wala le ta milo mai tu ale na no o te motolo sa mai le hats le moto we numela lua ia sauro sui mai i le numela tasile i la ina ya nga ile mai Johnson view ya e mai ngula enga la o ya e mai lo mau ngau fao ia sau ya la ia pe la fo a mau ina le pisi feololo le awala ale nga i mai le ya o toi roa ale sau male Heart Valley towards the city e feololo ai o ringa o tala e se tamali o ta vale le se so na o tau le ni loli io sau mali ai la malo ia o te loa e le foi lo va vesi la fia o le tele o te mi matifa manatu ile tunu la to fo mai Wellington o me po ata na ilungo le maunga na uranga coach le ai mai lung e po le ala vale la lafio ta vale tuolo e maua o me po ata na ia i tuala o mai lua ai matua i masa sau o me po ata na e te over lo na mal vals fulu ngari vos fulu te la ia watu le tike le pusa me fa ia fa manatu o te wa mo so tike le vai so pe no va pe tau o vala so wa na fi tutulinga me time ai le ai le fa tai mo fa manatu wana o te lona o vai le lo se ia na fi pe fa tai ia ma te confie fo le tau pe on fa lo official vai tau pe vai fo le soi langi le mo tau sa o le e te va ai lo va pe tau le la au le la au le na tala no fa nafi e se le ta lo sia tarsia ya onga ta mai tine yaso io la so muli fo as for ile ne va yaso io va yaso mo saluna e nai fa na ia la to wa onga io te lo fo ile so mai titi kani ata homework lo so mai il fale ta penanga suenga e fa malo fo ina i matua moni fa tai mal fa malo i matua moni ya le la tato se atu fa fianga le nei ya fo i mai lo ia le fo ta pena tatu telefo o wal fa fo mai tatu no tu si fo lo moto 5 minuti on tane o le valu fa fianga mal Pacific Samoa Bird of the Pacific walolongo ai fa fianga tuai nei le tatu tu no se mail fa fo ta pena mai tatu telefo tu al nei si fo lo mo Samoa,
masani le ai ni usani Sio uluwe ele matua mamao e malula vale savili ile tafao ole ai ua esele ova ale malai pae ei ole kiona Sāmoa oi Sāmoa ea saupa fofonga toa fimani isi o uitulani ua masani le ai ni sami Sāmoa oi Sāmoa ea saupa fofonga toa fimani isi o uitulani ua masani le ai ni sami Fatalo fatu te fōlu na whaopoponga lo tātua te roo e le whaai unga o le nei mai aso. O le isi la sanga le mata i tu wina o ni vaenga ia a fia le siu manga o a fio anga e lata le vaenga na ngoto e le vaa su e le malo ni usila wa ngā lue whaatasi e ne le vaenga le pui nga le malo ni usila ma se tasi o company mai sa mo le ARK e le toso e se ina mai leo container e tolu le pao mātua lea o le ope o pe la velunga le sami, ai pau le vaenga mō mōna o lātou whaatino, o le whaongaina leo ni mai e tau lai container, ina ia awa ni ta whea e se mai le no whanga o loo iai. Ai wa maua ia tantu ina mai e le vaenga su e le malo New Zealand, o loo maua e se vaenga o le suau lea o sala lau solo, i lungo nisi vaenga o le sami i ngata iane o ta fito ala. I le tāpenanga vaenga o le whoontanga te te malo le taupulenga, o lo whaanga solo i pia lava whoontanga le kāpeneta le neiva yaso, na ave ai le tau mawhauria o se tasi leo mata opu sa talanoina, taruai leo noa a fio ia, mai i o ngā sami o lo o wasala la waini vaenga o le suau u le vaana ngoto ni usila, o lo wha wawe lava o na tau fia ni whangotanga po ni whainga whaiva, i ia vaenga o ngā sami, ai wa tā pena e fo de kāpeneta, e sila le isi tū, o le tau fia leo i ale au inatu i fafo, mai wa whangota i o lo lawina mai ma te wina i le wafu i mata autu, e whaonga ina mō tau mafo le whoontanga, mai whaatino fo isu e suenga i o ngā sami no lātou whangongotai, e awan e yaini e whaonga ina, mai niso o ngā sami e lata, e le vahenga i te whito ala. O se tasi leo lu i tau mo le whoontanga le teimile nei le tūla i mai nei whanave lave, o le ono a awhiai o le tau maforia, e le ngata mo a whio anga manuu, o lo lata i e malmamalo le atunu, ai whapena fo i le whoontanga, ua tari malo ai Sāmoa. E 25 miliona tāla le tau a whai, o le ngā luenga o le toi so ina leo malaiwa lele i whawau malo i whaleolo, o se vaenga o le a whaonga ina wha apitoa wa alele la iti, i whainga malanga i Amerika Sāmoa, o Tonga, whiti tu walu ni wemale atu kuki, a to ai ma whainga malanga i upolu masawai.
Whai loe le fionga ta i o le atunu, fia me na o mi mata awha. O le ati na ele nei ua fōfoe a vea mano whanga au tū o le Pasifika i whe malanga i ngai le ea. O le ati na e fo ina whātu peina lo tātou lava mālo, mai i le pulenga malai wa alele, mana pa anga na ngā lulu e whātasi. O tau no i whanua le se lau tōru se fudu o leo leo le mālo New Zealand, le o le a ngā lulu e whātasi ma leo leo le Pasifika whapea fo i leo leo Sāmoa. I le leo ina leo le whontanga te itai o mālo le tau pulenga, le o le a mata ina le vai aso fōu. Le fo i wai Sāmoa le wa al manuao New Zealand, whapea fo i le manuao au se tālia. Ai o lo tālia le wa al manuao le mālo Peritania, le e tolu i wa al pui pui ngai o ngā sami, a o wha ngā solo le whontanga. E silia i le tolu se lau leo leo fesoa soani mai atunu o le Pasifika, ma paanga masani a Sāmoa mai New Zealand ma Australia, o le a fesoa soani i le pui pui ngā le saunga le mū. Wa te tala loa ia ina le teitai o le atunu, le fionga fia me Dr. Naomi Mata Awha, le polo kete silia ma le awha miliona tala le fio ango te fulele, e le toe wha le lea ma le teu te wina, o lona vaita e le tau te ua i tala wha soro pito le atunu o ia tufu ma lele. O le ngā ruenga e au fie ma le te tala loa i na o le lato whale komiti fōu, e ngā ruru e eiti nā matama i tai, o suia mai ai lo lato whale apa, le sa tui lungano le vai, e whaatino ai ngā ruenga le komiti o tina o le awhio anga, ma le leo ino le vaita ele, pe anga i atu nisi e whaamalu wai. Nā whele saunoanga le fionga te tai o le atunu, le tāua o le tui nā to le whaamua moi ati na e whaapenei, e leo leo mo pui pui ai puna o wha le natura, mai i swinga o ngā le tau. O le soifua ati nae, ma le tau napo e aputiputi a tātou wala ngā oa, mo le lumanai o Sāmoa. O le tātou whaiva e soa whātasi. Ai mai se lava i le tātou iai tūlanga ma le ali, o swinga o ngā le tau ua fia i le lalangi. Ai au pito sili o nā whaina ai atu motu la iti e pei o Sāmoa. O ia polo ke te lua o lona tawa whai, e varu se lau iwa se fulvalu wafe, fitu se lau tolu se fulmalitasi tā la, ma le whas fulwono sene. O le polo ke te le nei sa fuafuaina e li ima whaipule o le awhio anga, ona o se whaamanuianga e tū mau mai o lava i le whaavau, e au ona whaawa wina e au ngā tupulanga uma, e na ia maua pēr le sua apai. O tala fauia mai sa mō mō le whai unga le vai aso, whaasoi foia. Talo falavo talafo mai le si ufofongo le lau mua mo le nei tae ao le aso sfuluvalu o ke topa lua fe lua faa. O le asonga fuai a matau foi nā tuai awa noa i le au whaingaluenga uma ale Kiwi Rail e fia malo lo vaea e tu saimali botia le liti o New Zealand na tu ina atu le pūlenga se e-maili le au whaingaluenga o ia fesuia inga ina ia toi whaatulanga i le pisinisi ma whaititi ai tupe whaalu mo le lumanai. Ua whaitau maasina ta luna fola e le Kiwi Rail le whaamuta o ngaluenga i le nau ta inga e whaititi ai tupe whaalu o le aso se fulu o ke topana whaasalalawai i le Kiwi Rail, le whaamuta ai o ngaluenga e silia ma le 50 i le ofisa sili a le Inter-Islander, na whaamaonia le whaamuta umo ngaluenga a ave no foafi a le kamupani i Napier i le masino se tema. O se taimi whaingatalia mo tangata uma ua whaina ngaluenga ina ia whaamalia ina ai mana o ngale malo o lo oiai nei. O Ausitalia ma New Zealand o ni atunu ua tua oi e wala talata le la whainga wō mai tele na tau wā i ta alonga. Ai sa matua i te lele ese ngai o la ua ta mao a inga ini nai tau sanga ua tua nai. Ua silia ma le whaaluo na lipotia le whaale tono le ta mao a inga o New Zealand i to tono le lua tau sanga ma ua whaatuputupula i ai le numero tangata New Zealand e anga i atu e sa ili manuia i Ausitalia.
O le tau o le soifuanga ua le ngā whatia e tangata New Zealand pe ona whaalia Alex Cashmore na malanga ai Australia ma whaamautu e me le pone i le tausanga nei. O le tausanga ua tuana ai na whaamauina le tusama le luas furufitu afe o tangata New Zealand na malanga ese atu mo Australia pe ona whaamauina e le Stats New Zealand. O le whaamutai o le tele o ngā luenga mai i matanga luenga le malo le afianga tele o le anga i o tangata i Australia e sa ili ngā luenga ma sa ili manu ai. O le suitulanga ai o physicians i forma ai, ua whaali ai finangalo forma ai, o ni tupe whao ngā sise, o lo wala au forma ai, tausi mai, pule maala tau whaala putoputonga whaapolo fesai au nanga ale soifua malo loina, wala au ina le malo ina ia tau fia ngā yoinga e whaatonu tonu ai le whaao fiatu o physicians. Po o isi tu ai ngā forma ai e ai o la tau poto whaapitoa i nisi o le tau singa o le soifua maloloina e whaatumuai awa noa o lo o mia moni forma ai ma isi tangata whainga luenga o le soifua maloloina. Ua tusia e le asosia forma ai se tusina sainia ma tu whaatasi ma le asosio tau si soifua ma le whaalaputoputonga o GP ma tu inatu le minista o le soifua maloloina Dr. Shane Ritty. E tau fiailo na au mai au se talosanga aloa ia le kabineta. Whaalia le whaatonu siri o le asosio formai Sarah Dalton e le esenga luenga ma whai ona whaia e se physician e le i whaia se tangata whainga luenga whaale soifua maloloina ua au ina inga luenga tutono loto i whale o le whale mai. O PAs po physicians o lo avea ma tangata whainga luenga ale soifua maloloina i Amerika i mātu talu mai le awhi iwa se lau ono se fulu. Whaapea fo i Beretania talu le luas fulu tau sanga talu ai. O whaafitau li tau soifua maloloina i le tunu o le taimi nei, na afua mai i le lava o le awhainga luenga, ai le o le ai oninga luenga, pe ona tusi e tutono le tusi. E tasi mai le toa whātangata New Zealand na whaia i ai suesuenga na whaonga haina le kamupani a le temu e whaia i whaataunga, pe ona whaalia e suesuenga na whaia e se tasi o whaala putupotonga i New Zealand e tusa lea whainu mera ma le tasi miliono tangata New Zealand. Na maua fo i whaamaumaunga e tusa ma le se fulu whaapasene na whai whaatau i lungo le shen. O le temu ma le shen o kamupani saina. O le shen e whaapitoa la lato au nanga i lava lava, pe taai o le temu e maua i so se itu ainga o loa e au fiai fo i mea fale, mea whaonga mo taavale, mea whainga luenga e alu i le tise, maisi. O le temu, e tele ina whaonga e tangata la latau app, ma e tele a latau whaatou sina, ma e tele ina whaia latau pa whaapea mea lofa mawafua pe ona lipotia ele One News. Na whailo ele so o upu le temu, ina ia whaamama avenga ma fesoso ni tangata e alalea i le whaapa o le tau o loa, a ele o se whaamoe moe e so ona whaalua i tupe a tangata whaatau. O le whautuanga a le tia fund na nafa ma lea suesuenga, a wale whaatau ina mea e te le mo omia ina ilo fale, ma ave ese le app ma le telefoni, ma le tosi nai ia latau whaatou sina. O le aso ua whaatulanga ina e whaiainga luenga o le puipuinga o le ngatai whale o Sāmoa e ave ese ai pusala o loa e tolu na tawhiwhea ese mai le manawa nui e au fiai le lua o lo o peopea i le sami. Na lipotia le One News ua whaamaonia le malo Sāmoa le ngaluenga e whaia e ave ese ai pusala o loa amata mai le aso. Whailoi le taitai o le vaenga o le puipuinga New Zealand e tusa ma le tolu aso e whaangaluea ina ai le ave ese o pusa mai le sami. Mai mawhai ona whaupopo aso fuai tūlanga o le tau ma le tai. Ua pasia ilo na whaitaunga whaalua le pilia se whaipule o le leipa e ave ai masoli tula fono mo whale whaingaluenga le ngaoi o tutongi o tangata whaingaluenga. Sa mawhai ona pasia ina ua langolango ina ele New Zealand First lea tula fono tau whaofi o le taimi nei o tangata ia sa ai tala fuai whale whaingaluenga e oa ngai i le pulinga o mata uputau i ngā luenga peitai o se pilia se sui whaipule na fola sia ina i lalo le whainga maloa le leipa na pāsia lo na whaitaunga whaalua i le pō la solulu o le tamaita i whaipule o le Labour Camilla Village e ana le pili o le Crimes Amendment Bill na ia whaalia e matua mo o mia lawa e tangata whaingaluenga se suinga i le tūla fono. A whai ainga oi e se tangata whaingaluenga se mea tō tino a se whale whaingaluenga o le ngai o inga mua lawa e whai e le whale whaingaluenga o le vili o leo. Ai anga oi e le whale whaingaluenga se tutongi o le tangata whaingaluenga e tele wheuia inga ma whainga tā fōi awala e uia i le tangata whaingaluenga ina ia toi maua mailo na tutongi po o lana tupe pei o na saunoa le tamaita i whaipule.
Na maliu Liam Payne na ile whaili o le One Direction ina ua pa mai le fonga whale tolu o se whale talimalo i Argentina o le tolu sfultasi tausanga o lona soifua lea ua maliu ai. Na ta ua ili poti, ele o mai loa pe na whaasua ava pe na tango fia fo ini fuala au whaasaina. Sai ai le fofuanga e whai aisa na whaafifianga i Argentina i le maasina taluai, peitai, na toe tolola na malanga ta amilo moa na whaafifianga i Amerika i saute, ona o ni whaafita auli i lona soifua maloloina pei ona lipotia. O le poa na whai ai se filifilinga a sui o le vaenga whaupu whai le green, pe ono te tau na wha o ngā loa le tulafono o le waka jumping e whaatea e se ai tālin tana ma le palemene. O le tulafono e mawhai ai e vaenga whaupu whai o na whaatea motu se whai pule e le o toi tutono la latou whaafale tui. Na te te ele greens i le tulafono pe tai na whinauta i tai o le vaenga whaupu whai o le mata upu i le tamaita i whai pule o tana e tatau o na sui ai lea whinaunga. E ui i leo o le mta upu le whaamasinonga ma se apilia tana pe tai na whaawa u lava le whanotanga. I se whaamatalanga mai le isi ta i tai o le greens Chloe Swarbrick mai le unga whono e whaapea na mari lie umasui e toa se lauwalu lima o le whaafale tui na awai le whono ina ia whaao ngā le tula whono e ave ese ai tana mai le palemene. Ua mai atu ina atu se tusi ata i tai o le vaenga whaupu whai a tana ma tusi i le whafonga whitalai e whaailo ai o la tau atunga lunga ma ia whaatula ai ese tana ma le palemene. Tala fōia mai le si uafonga le lau mua mo le nei vaenga o le tae ao. Salumana ielele ua mafuai no ocho yasi mai ai awa fai si umi o tacho vala vala whatever for itu sanga ba fatai tele ile nei lao lao wafa'ava no aina ilata feiloa inga malangona ai ole mafana fana esa olava e fa'ava baudava inga beata so mafuta fa'atasi via ile tama o ile Israel mani Yesu elona fa amalama mato e baba elona fa asino manga e mana tua pula ale mana tua fa ale o na ole ngana lo na ta inga Yesu ole fa le mafutanga ia whaau mafusia i tato i le whela whali ala una talena te tato tutu fatasi lo uwa o le aliliu ai ua o iloa ua o la ipuniu Tala es lo pepe I foa Ale sili ese O lupe salva ese A ua fui fatasi Langona na ole nei pese Wa ato tupe fala Fa afetai ai leli
folau lo me sa masisi ane lo na la oh yeah lei sara elo mani su elo na fa amalama macho e baba ilo na fa sino manga e mana tua pula ale mana tua fa ala o na ole ngana lo na ta inga ya so ole fa le mafutanga ia fa mafusia itacho ile fela fandi ala natalena itacho tutu fatasi to my shehua ia tacho la fanwa le ala fa e fusia Pela tonu mai at oe I le sa lusu fitu e katopa I le lima I le fiafi I Lower Heart Event Center I Wellington sa so leinei mo oe na ia e malolo ai ma maua I le mana o le tua I lo soifua. La so vavenga mga luenga mamana le tua la whaatinoina I ate oe. La e maweina I fo suau o e whaamaniana e le aisonita. Oni MC le nei avanoa tau. Moni si whaamtalanga whaamoli whaafsotai mai o luatas, lima o tasi, lua fitas, soifua. Whaasila si langa tā ua, e tusa malo mātou tu langa e vea ai ma ofisa whaasara lau, mātou te tausisia tu la fono o sau nia e le Broadcasting Standards Authority, a whai e fia whaia sau whaasea, I se mata upu na e whaafonga I ai I le Sāmoa Capital Radio, e re tau na lafo mai lau whaasea tustusia I le tuatusi, limatasi, Mangavin Avenue, Porirua, Wellington, pe ole I meli mai te alu, .moresi@samoacapitalradio.co.nz e le tau na whaia I le tonu le luas furuaso whai ngā ruenga, talu na whaia le whaasala launga. A whai le o whaamalia ina oe I se whai unga o tu inatu, e ma whai o na tu ina saolo whaasea I le te mana whanonga kai pāho po o le Broadcasting Standards Authority, e maua nisi whaamtalanga I le wha ngā solonga e whai ialo ia lau whaasea I le openga ta whailangi bsa.govt.nz whawhitai. E tolu se fulu afe tā la le tino I tupe ua tapena le titi sound mo lana promotion e fiso soani ai I le taunga tā o le soifuanga le nei vai taimi. E tolu whailonga tupe ta I lima se lau tā la cash o le ase ina I asa whareila ta I tasi moni usila ma au se tā lia. Na le whaatau lava o sau top up luas fulu tā la pe siri atu mai whale o lo masani pe lafo foi online le titi sound Pacific o na maua leo lo avano le sei. E te avano foi a lafo sau se leni le my cash a le titi sound Samoa whaonga I le tautua le ClickX Pacific. Lafo nei loa sau top
up luas fulu tala pe sili atu foi pe whaongale ClickX mo tupe lafo i le mai cash alu ainga i Sāmoa mai isi atu nu o le Pasifika. Mo soa whanoa e te manu ai i whailonga tupe e tolu ta i 5 se lau tala cash i aso whareile taitasi. Mo lisi i whaamatalanga whafso ta i le telefoni o le o valu se lau tolu whawha whalua tolu. O valu se lau tolu whawha whalua tolu. Seki ale teach yourself. O le tautua le nei siufonga na mo Wellington lea ua toe a lus fulu tolu minuti o te elevanu le tae ole nei o le aso whareile. Sifulu ma le valu aso le tātou wholaunga le masina o ke topa. Programe foi le ata le tae au le whaasoa tua i maa puli mangafa talamilo. Ia pe o na tātou tatano fo ni aso matango fie puli mangafa. Sa o le lei a e sila yana mansango fia lau la e ilo a loa ma la whaasolo. E leia. E mansango fia le aso i o le ali a o tu fue a ia matala o le a le leia ia. Ia moni. Ma lo lava ia mlu ia fo ia onga nei tamaiti nei aso e tapo ia fo ile tunu. Pivu tatala no nafi whaiva matiu tio nei mātua le tape nanga o tamaiti. Sa o le lei e sere tā ua o sao nei mātua. Moni. A ile aveina le o whanau. Ta pena le lunch. Fai le lava onga, silu le ulu, ia ma fai ele tala fo i lea, alu le nei lea onga, aua lava ne ingalo le kisi, I love you. Fai tamatiti. Ia wa ole ana alu atunga lea, ia no fo le fale, Ia mon. Oi, ete whapena i lo whanau po lo matua le ainga, ete whapena ia. Sa ole le ia, awal fai moni lo whanau lea onga, so le elata te no fo e te ia kisi mo tamati lo ta ala fa. Oi se malo fa ftai, ia, io, pe la wala to ilo me fai a le fale fo. Ia e matua filo i tamiti o le yo le o me tau fai ta. Ia e se vo hermana yo le anga e alu ala si o atale i si o sama le anga pe. I got this hat from mum and dad. Yeah, morning. Malo ai e ele na o fight au na o le tatala no ile I fana wa onga. Na o tawana ile pepa o famtalanga ale TV tasi. Nei ale taiao. Leolo ye se simta uputa wa onga pie onga fo ina na tata fa asoa tuai na fa pe mai famtalanga tu fo ile ye ta yala ale mtanga wenga onga uta o le star star fitu stepped attendance response mole attendance at metia onga o le fainga la le ta yala atu foi mol famana ali maso ti ya onga ta metiti ye wa vili le onga I matua tamale wali maso a se fulu aso o fe au matua a fio mai se fai stata utala male ono le was fulu aso le ta yala le mal por kalame a silia lo se fulu male le maso ye o lo le mta upu ile ofisa wa onga e mafai ai ona ilo ia ma o so e lava e ono mo lia matua Ioi, ole fait ole mela ole ilo ono molia matua. Lena e pe tau faasea pe ele maliela ia ele pule a onga a Rangiora College le kolisi maolunga le ila loi kalaisete e tu e sauti. Fa pe le manatu o pule a onga. E pe o se fa matau o le fa matau e ono molia matua o whanau a tia ia onga suli maso. Ole ale fo ia il fa fita o le tia ia o nta metiti ole ale fo ia wa mantu fa mai e tele ma fo anga ia fo ai le tia ia o nta metiti ai awale tu ia I matua e o tu filangalo le pule a ole simea pe o se tau fa mata pe la threaten my matua for my officer anga e ono molia ia ese ma ia mafuanga o le mana ia fo ile mana ia le manatu le pole aonga ale so langona ia fa matua ia mai tu le fa matua pe o le ia ile fa ia le upula tama le pule o lo ia te o la ule mta fa yoi o le avio tamiti le le I la uleva ia tu faali tu le matua. Ale faila lo tu te fa permita mit. Ia le utile la vas walu na po faila o PlayStation. Tu sa lo tu te dono fai. Dono si akil tamati te po le mo ia la vala na mo ia wala taia o na is excuse po se alfanga le taia. I la uava ai
pe o ule matua o la ule mtafa yo Matafa yo. ila o vai tu le fa matua la so silfia Ya mana ya wa ele ya se matua ele manao avela na tama le aonga le la walu tama titi le aonga le wa failo tiuti ya na lo tama titi o tau atu ya na wo la ya na pies pela ona ima fo anga ya le ma le manatu ole pule aonga le a le fa mai ofisa aonga e ilo e ono molia so it's like a pela tau fa a pela mea le e ono molia is fulima na as pe a over to fulima so che ya aonga ile tau sa iyo Awai, ole tele i o isi mātua e o matamiti tāwhawhau. Ai peto e lua peto e toru aso tu uale aonga i se kuata. Ai mafu mai ono tau ngofi o pase se le teimi na whiwhili lo ia. Wha misile aonga le toru aso na e tatou o tāwhau. Po holiday i Sāmoa, po Australia, po South Island, po Fair Lava iai. Ia tasi nā aso tia i tamiti mafu mai no le whiwhili ngau whai mātua. Mātua. Ia, sa ole lei, ai o te ilo foi. E wai o tu whaataltara noa, ia e ta ua tu mafua anga, o te langona lai au, i o nai pe, nai alanga tataule na, e pe e mafua anga fo ila e pe o lai leo ilo mai e mātua, pasima pena, lewa momoli lea onga, lea lai tu atu ele o a onga, pe la ole vai niu lea, vai niu a lea, o holidays ia, o te manatu ala wa umana whaili wha anoi, but lewa walo avisi o afine o walo avela tama le aonga ia alai latu le alu le aonga pela o si vai niu le o le ar fo le mele e tu o ia matua po e tu o ia tamaiti pe wo le ia le sota inga onga matua le temine le foi fa malo si au tu matua ia mauti no ala ia lau te mau email ia mai le aonga o le fata inga na ola pe o sota inga fa ani ona po e te ia le so le text fo ile la telefone o lo wa fine le wa a se ke tu na tua ile vasenga ala ya ia to so ta ile le onga to suile ma nei ile system bol finga onga ni time wa ma wa malta mai dit pa wa le ia ilo la ma tua le o ia ile so ta inga male a onga a fe wa suile nga phone number bon telefone longo ile onga o le suile numero le suile address ta ule onga o le suile address ia la fo mali tu si sa le address le sa le o tu langa le wa update mama upgrade ia va ia so ta inga ai na ita meti fo ia fa le tonu ia na ia ai mana ia fo ile manatu le polea onga e via fo ma fa manatu ta langa ia ai mana i foi tala tatu le na tau puna po fe i finanga no tatu tunu sa ole ia mi se lava le na fola nei le stars e male la vai le mtanga le nga ia o me le o mala la foi tsamo fai mai le office la o nga ia la ia le foi tsamo fai nai matua a ole kia o le tamititi a o nga ia o tamititi ai pe mana ilo finanga lo tala ina o fa tolu lima lo fa tasi pe afia fa so mai le mtau puna nei po fe ilo finanga lo ile vaenga le ole manatu lo ia o taulo mo ia lang ilo mo ilo pe mo ia mo ia matua ona wa over fully maso e au no mani mafua anga ia mo fa tolu va lima lo fa tasi ai mana foi le fa longo atu i sa mo e uina fa no le tala le amai ile ngata i fale o le tu i saute o polu e ngotolva to ma fau ia moni e tale o mai o le ua faina le alanga tupe na ia inga mana inu uia e maisi o le mata ai le o sa mo le ia le foi la mforinga mai o le o la volta to malo o ma wa mata no va ai ta fiele ai a wona i fa ngai na i determine ia maisi le tu le o polu o no le sua o le o no le va ale ngoto a New Zealand sa ole le e langona le alofa fo langona le alofa ina yo tatu tangata ia ai mai sea ia fio anga ia lo a fia le lato ngata i fale ma le alo wa pe o i le sau e le sama a inga pe na tala no mai se taso samali i si fo i news o le fale tupe le fale tupe ia wale whaangota ina wale whaangota ina le ia okay le maua la le ia
whawhena le ainga. Ai ao fo i au mai le ia, o le mawhaina tau mawhaina le ia, ina ne te ua whaina, soi fo maloloina. Ia ai, o lea lava o tau mawhai ia le nei ve New Zealand ia maala vaenga fo le su e mala o maolo pe na au mai pe ia tatou telefo i le tau mawhai pe ina ia fo ia mawave fo ia le sia whaafita oli. Ai o no fisili ai lau sunga tūfui. E wha matai mau se tupe ana i tangata ia. O mawau ia i le nei vai aso. O te tauna sila mano New Zealand i se taimi o iluma. Tauna monta i tupe ona ia inga mana inu. Uni wafa ina no natou walanga tupe. E mai le sami. Ape o tau Samoa se va moa vo le. Aven pusa moa tanga le sa tu fai na ia inga u mafti. O man tu pe ole the basket of food pe ole ato mea ai le a fa ina ia le ia me tau sami ia e man tu foi. E te tau ana tau sami. O le vai. So, te tau lana mawhau ia e whina ngalo New Zealand. This is one of the needs o le tangata soifua. O le inu, ma le tau mawha, le waha whaina, le me tau mawha, ia tau foi lana na lato se ala ngā tupe. What don't compensate. What don't I say. Au tala ngona e o ai. O ai. O te iloa e le o whaingofia ia New Zealand o natou wā mātunu o le lalolang tunu o Commonwealth le umalanga tu Samoa. O le lata o New Zealand, o le vaa o New Zealand o ngoto Samoa wā whaina ia matai whale o Samoa. Saolele. Ai ana whaetoi fo ina se, na oni nai mawhauwhaunga, le tātou media le Samoa. Wawa aia le pale mea New Zealand ia Luxton. Maua lo sina lao ma sina tuli manu interview ai. Ia oso whaala, oso tolo fisili le. Whaetoi fo. O mawhau fau. Tusitala. O mea toi mo fisili le. O mawhau fau. O mene no mawhau fau iai. Iau te le lope sao lo mawhau na wau. E sao. Na ngoto o le vaale New Zealand Samoa. O fa no ngoto le mau sitseni. Ai wala ngolo ingal national. Le lopo se wala le tau to ya Samoa. Ia o matu I oe langolongo ina o ne tau kawai mele o tupu Samoa. Ia na so wama natu. You know, politics is funny. O porokiki le foi la fa pe ia Chris Luxton is your so Luxton. Ale pale mea ni so tasi. Ia se fai fa le Samoa I taimine nei langa le la malanga le jokam. Ne te wa lo tu kongi ma ai sa pa ne. Ai pio fai tu fo le malanga so le pale mea New Zealand. O mea tu ele sikisengi o mea toi visa o mea toi male alo male ngata I fale le va ale na ngoto. Ana fa pe o ele te malanga e te o mea tafsili. E fua I le ava no maua. Malo fa. O le sipsili na tau tu sa o le pale mea pe agua tu pe tangani fasili ese mai talonga le fa. Tau ngata televisa le fa visa. Mo ile o le vesa mo swing of o le fainga tana maua visa. Te lo le tala na I warm ainga I Samoa. Faingo fie ma le visa o tanga Samoa le Australia le visa I South New Zealand. Sa o le le. O le mena, te le lope se a me fainga ta ile o mai nei tanga ta I le tawa fao. A le si tala mali o le mafa tu lo la fao. E tinana avatu uma me o mia mai official immigration in New Zealand Samoa. E to e tu ia I fisili. E to e su e fisi e fai ai ona le se visa sa o le le te le po o fenga luenga Samoa la ile immigration na New Zealand po me ala na le tu I mali atu ma tu ina I tu ala lo I sunga le I tu stara fasala lau le te sau no tu I fesili ia visa ia pe au tuna ia tato tangata apalai fa pena volana tu I Luxton le la malanga atu I Samoa ina I fesili ia pena sau no pe fa ni fesili fa pena taimo le fono ai si a mo lo leva no o mi atu awan watu wa sao awala tu ko fiki mai at least you tried na a vie fianga le tai auto tu asi fono lo motal pe tato le ina na pe fa so mai ia la vai fo tato pese to lu sul Tolu minuti ana talea, oliva, tau kone le tiu fonga na mua Wellington e, akalame le ata o le tai au.
Fianga ma le pese ale pin ale mo to pese le wanga lo tu foi. Ya, le lei tato pese na o le nei tai au. Ya, manuia tele fia mga luenga to tele nei tato wo ye lunga tato le nda ma le foi le fatalo fatu ia. Ia le la a filo etu ma fo Eric fa tai lava sunga saulo lo fatu. Ya Robert Peterson, ai ono William Atoa. Is ako ya lo fatu ya Parisina le Pepe Swalka tasileasi malutafa ya manuia tele nei yaso ya Eric ma oe fa tai nga we sila. Le sunga fo ya Mati malanga ma alof te atu sili lu Portland ya ukilani male ainga ya pe foi le songa fiso to ile mfua manuia le aso Abdullah fa fuina Tanielu ya fa taita tapo I paongo no fo inga ngalua fila upepe fa taitele vai malu le afa asenati tuua mai la lo motu isaute ya sauva ni la tofa ya fa pe Alex Taitasi po leota fa tu por clame Ellen Solmona malo nga lue fa taito tele la tone ma futa mai fa vinga luenga sunga ya tio tunu fi mai America ya lo telet malo fa longo tu le oia fa talo fa tu le fa fonga le atu fa fe lo me fo ya fa tai lava fa longo tu lo lisina la mai e ele swafa na asenati tu o si tinale mai lo kala estete o le faila unga malo manu malo le tala le o la naia le tio o te lo fo ya o ya la lo e no fa kala estete ai fa longo mai I Wellington o si tai le ai mata mai le tai o le tai mi o fa nga lot si tai mana o la tu lo te va fa lo mtu le e fa matala o mai asinati le lotu na fa ile tai o ma le tai o so te mana ta lo fa big mama lo fa mo o lo ma toina ya le sunga ya Larry Pence ya lo fa tele atu o le punia lava sa vol matu o tau ngal o punia fa tai la ma tu mai o vai pese punia lava o le mata pule fia fa so fo ile tunu pe o le me fo le se tasi o tangata na tu se sela na card fo ile tele tupe e mau le stangata ai walu la tangata le lo tina ya walu la wa tala lana te lo le ya mau ia me poat ya tu le tama titi fa ngar card fe fata e mo dia tu la forno ya ona ole no for fine tono dava la tu li isi tama titi tono le pampensini fa me fata ai le se card ia e te le ale sono tabu nei ultimately for underage wala what's ile pin number me o mo toria ia il tele me vo debit card le nei o tau le mo mia se pin number no o me le ala for tau mena io le wave apple ya pe ya na e po pe wave apple o le sono ta o fo mo ta to I meni o card swinga le wo ye o no vinga wala na mo lia o le la titi o le underage ta mi titi e tele me ma fu ngo moria I mo o le mau ma tauria o tula fono ya New Zealand o mau se me to tino o avea o moria o la lo ngoi e ta tauna o wa le fa fo ile card ali avel bank al ve le fisele leo ya na tu mai le waso ya fa te tinga o mau se la tala i mo la wala ya a walu ma o moria o ngoi pe mo tu salana o mau te ringa o a pena foi la card le ta tau tinana lue e ave le card official leo ina na fata tali official leo pe lo te si ave le card leo a le walu ia foi na skaidi oi ia to e tuli mo le tamai titi tonu fa tau le card wa la ilo a lu ia e mau ia me poeta fa malu watu fu le ma le te fa pe o le card lo matua le ave la tamai alu card lista ngata nang ina le ilo pe ngalo se me mau lo el fa fine le sortu la fono o tele ala sortu la fono ma waisia ngai o inga tasi wala fi tu lo la se le sona mo tato la le hoi vai nga o le sona ma walo fa fo loa au te fa nga ina lo walo au te fa nga ina si au tama e fai ma aveta avale mo mori atu lo mele te mana au is a vehicle au mana o fa nga alwa o no la fai mal tino talo fai ma ul fata mala le ukat ul fata mala kasinga ul fata mala le ukat al termine pa ulo le ukat se me te la tu na la tu tanga te pampensini tu val suta la il pampensini la ku masing
Tinti. Ai o. Ele mo mispin number. Ia. Au me vo yo pay way. Pay eli Mickey ia. Ja, valsfu. Eli Mickey le amounts. So. Ja, valsfu. Makaukia. Jo, I have tai wai a toi mele na ali lo card wa venon so tai le penke lok poloka card. Ploka io e tangata le pe o ele ole lo lau ka ale wo mo wa o lo ta lo e so lo ta vale. Ai mo umala transactions. Ya markiam ma pokia ya na. O asola ne wa ole to sa na me. Ito sa. Ya tasinale so na ta u mana foi famina tu ta tu. O le so le o nisi waso wi fa manatu i nisi vai ngol lang. Ya, sa no. E pe o le ke usiano le vai pe fa manatu i le so le o langa o le tamale o luka fo mai o luka le tu sia luka. Oi le evangelia luka. Mo tu sia ngalueng. E manatu e fo no ia le na ia tau tua ele. So I fuanga fa le ke usiano le tau te telefone tu singa. Tu stare tono evangelia le Yesu Kiriso. Ja, le na. Fo mai o le tu spaia. O nei la le fa manatu ai ia le. Le o langa o luka. Okay mana Yesu. Malo ar sa ili a tu foi. O tele o te mia tatu vai ia o visiri o ina mau e luka tele o tala. O ste mia mau mai apeteu. Am to dia tatu ni evangelia fa. Matai o mare ko ka yoane. E pe o le so ifuanga o Yesu. Ese mo mau wala wuri ia to fa. Ese mo mau la sino la ia. O fela na ia luka na ia ia mau de seu so pe ia na tau ia pe telu na lu ia tu si ia. Ma na ia vo yo le langa luka ia. Tau e toi ina faitala le pe te. Na, yo fa fitilo pe te. Le ia so tuturi lo atuala. Le fa pe se tata no nga fa a wale o ta oni la lo fa fonga pa i lo fainga loenga ale atua. Le fo mai le o luka, fo mai. Le physician. Okay. Ja, ele o se fo mai vo ele theology pose. O fo mai le fo mai ja. Mana ia, malo. Pe atu melu sa morta la se atu pa la ni o fo mai vo ele fo mai ma o. Ja, o le tu nga fo mai nei luka. Mana ia tele. Talusia le tele ni fo mai pe o luka nei vai tau. Tele. Oh, tele ni porua. Tele ni Wellington. Malo. O le la mai tatu tele fo ia. E pe ale na tala no ia na fia. Se la fit tolu is fo ia no le le la. Sa o le tu pe lima sfuru miliona i tono fata. Le na au mai i tatu ne se for tu ia Cristiano. Sorry, Savelina. Savelina. Talo fa Savelina o mai o ne tael. Ole wo pe wa va ia tu. O ka ni tangata vaea. Le a mata mai ai matanga luenga le malo. Alu atu ai company. Wa halu fa solo atu le whainga le national. Ili nei vai tau. Talo whainga i tangata pia. Pea na tata no foi il tele o teimi il swing o whainga malo. So fatasi. Ava pea o meia malili e whai ia patine e wha. E tolu. E tau whai ala wha mali. Le wil tawa lau lunga leina. Ja, maar lo so fu talo fa. Ja, fa talo to fa lo tu fu. Leo. Ja. Maar so fu manier. Leo le va la umele lo mo tu. So ja, so fu ja. Talo. O te lo le de to ina le umele lo mo tu so te talo fa tama. Ja, maar so fu mo. Lagi mau o malanga da tuma tu le. Le sa usa ilis tau no fuanga i lunga nei. Ia le o memo mo le tau whaunga me fo i o whaasalanga o tamiti e le o le aunga. Ia mena mo whaisi po o mta upuna le i tu hone le actor le tau whaide ni nga show. E sai ai tele tangata te ia. Mani. Ne pia de fitawile fufu nga fa pena. Wai o abel tula fono. E ai longa o se mede telefone le abato o tamama tina abato matamati tula fono ale na abato le au. Ya voi pele fitawile le fufu nga le o nga to mo fa ya le va nga na fa pia me o le ta lo so oye. A fa ya le me ho le New Zealand Fest. O
la vai tau fai le New Zealand Face Fata unuku mea na koro misi ele national. Ki han fai atu o ielea, o lea wau mai ana pōre whasala unga fōdele o lea la ofale return si tangata le railway. Oh, mana ia. Te le o tangata i e mana o e baisi. O mātou lalo nei le whata, e le uma le tala le railway fōle i anu toi mana ia. Oh, so. Mana ofa mai le leipa ia. Le la to tau fai mai hori me ale malo. Po fe me la o tanga te su ni na. Yeah. O me na. Ya o fa ngo te o luka le e fa mana ni tu fu. Ya so fu ngo luka e fe ya tala mai la wat pon pona. Tala mai la a ve. Po ye. Man tu fo yo luka e se i do telefone o luka le e tau e whaatusa foi le o le pobi, sei tu lau. Moni. O la e whapea o le pobi e lua na puta. O le mafuanga foi le o tusi nei mātaio, māreko, maione. E le ai se fio, e ma se fio i fōlo ta uele, i tusi ia. E o le mafau la luka le nofo whapea o le, sei tu lau o le manuel pobi foi me lua puta. E se ar puta foi le ave ele a tau oto na to ya me le fa badu le a quando foi ya so ya bo tu tam ti la pulu le o fa me le foi ya ma vai la povi e la pulu o la ma fo o i la ma fo luk le e tu si le o ngal wenga o tu si luka mo le la na ma fo i fa pe o de do le o luka wai ese uma pe o mata i hole le liona o ma kol tangata o luka o povi o ione o le aito o i na le na mawai o na o mawai le fiu i fole ang pa ia e pe o le tala na ia te tau manatuai luka la ta o marfadi nga i mea o la fa na por fadi nga fa ia e la tu te foi le no fali o le tua ia ele o le o fala ngo tu o ia o malo lo me le foi la o so si de pan o malo lo ele tu pe o sitala na le manu ia foi fam na tu luka ia te le o nga luka le na o mai mota tu so ni vo tato so fo me lo fale nga fa te mo ta o tu ya lo te netu fa ta lo fatsama Ma na ia tele fa soa le tama matua le ya le o atu o tasini to ina tasini to u tai o le sinoti sauti o le faila un o tale le la fifa longo tua ai sau no to ina le ia au le foi na ngalo fa faila un o tale le ma na ia fa soa mai I po ia va ia la ia le la fa so mala foi la I po ia luka piolena fa ma itse mai ia tamale o luka ale o tsa mai leo ia povi lua putsa esa wa no fa povi va tsulai lamu mai ale mo tsol povi ale lai umana ai le povi ia to le stemi ia to au mai to fa malulu mana ia na le fa dinga fa o bono fu le no le vanu na ili ona o povi e o le tangata ia ma le aeto na fa tu se foi evangelia na la urina to fa o tu sina mana ia a fa pela o sunga o feo me ola le te fia va tua foi te fia ai aeto povi liona te lo e fu fam sinonga le la tu no la fa long me la tali o pe le tangata fia le mawolu mana ela aeto Jangan tengah terfiel le mawol. O tala. O pulma. Ia o le afon dale. Ele o mawai ile lisia ila lisia ia o la atu pela o. La tu le mal lau me tu le mo. Ia mana ia la lau me e alon le mu. Ia. Sole. Mana ia la lau me alon fai mali ai wana o le spitz. Ia o le fa forma to atu fon le mo la vai fa fianga. Ia o tapena mai tatu to fo nei ta to atu fon le mo fa ta ola ngana mai a video. Fa minute le va si fon le mo.
so ota iai Samoa so ose a ina le mea no fale atua ia Samoa mauna sangata mana tua pa peru fa a ese ai o ngangana e ese ai la Samoa isi atunu ngana moa so mama ngana fa ale anganu o ngana amatai o le tofa mama o tau ngana sa moa noa o e inu mama o fa atau ane Samoa o la ngana Fata fa ano o au tu fa a kerisi ano fa a mai le atua o le manuia mo ita ua wa ite nei le malama ua babala mai ata Sāmoa I le lolo finai o tana ata o awana I whanua o ai o tūpunanga Sāmoa la mai I a tātou mātala Launa na Sāmoa I a wha a kerisi anoina Saunoa I le alofa aele o le ita o upu o le ola o upu faala e au Laungangana Samoa ia avea ma ana batau Faatau anei Samoa o laungangana Fatalo fato te le fōlu na whaopoponga le tātua te reo e le whaai unga o le nei mai aso. O le isi la sanga le mata I tu wina o ni vaenga ia a fia le siu manga o a fio anga e lata I le vaenga na ngoto e le vaa su e le malo ni usila o ngā lue whaatasi e ne le vaenga o le pui ngā le malo ni usila ma se tasi o company mai sa mo le ARK e le toso e se ina mai leo container e tolu I le pao mātua Lea o le opeo pe la velunga sami, ai pau le vaenga mō mōna o lātou whaatino, o le whaongaina leo ni mai e tau lai container, e na ia awa ni ta whea e se maile no whanga o lo o iai. Ai wa maua ia tantu ina mai e le vaenga su e le malo New Zealand, o lo maua e se vaenga o le sua u lea ua sala lau solo, I lungo nisi vaenga o le sami I ngata iane o ta fito ala. I le tāpenanga vaenga o le whontanga te te o malo tau pulenga, o lo whaanga solo I pia lava whontanga le kāpeneta le neva yaso, na ave ai le tau mawhauria o se tasi leo mata opu sa talanoina. Taruai o leo noa a fio ia, mai I le o ngā sami o lo o wasala la waini vaenga o le suau u le vaana ngoto New Zealand, o lo wha wawe lava o na tau fia ni whangotanga po ni whainga whaiva, ia vaenga o ngā sami. Ai wa tā pena e fo de kāpeneta, e sila le isi tū, o le tau fia leo I a le awinatu I whafo, mai wa a whangota I o lo lawina mai ma te wina I le wafu I mata autu, e whaonga ina mō tau mafo le whontanga, mai whaatino fo isu e suengai o ngā sami no lātou whangongotai, e awan e yaini e whaonga ina, mai niso o ngā sami e lata, e le vaenga I te whitu ala. O se tasi leo lu I tau mo le whontanga le te mile nei le tūlai mai o nei whanawilave,
O le ono a afia ai o le tau maforia e le ngata mo afio anga manu o lo lata i e malmamalo le atunu ai whape na fo i le fontanga ua tali malo ai Sāmoa. E 25 miliona tāla le tau au whai o le ngā luenga o le toi soso ina leo le malaiwa lele i whawau malo i whaleolo o se vaenga o le a whao ngā ina wha apitoa i wa lele la iti i whainga malanga i Amerika Sāmoa o Tonga Fiti tu valu ni wemale atu kuki ato ai mawhainga malanga i upolu masawai. Whai loe le fionga tai o le atu nuu fia mena omi mata awha o le ati naile nei ua fōfue a vea mano whanga au tū o le Pasifika i whe malanga i ngai le ea. O le ati nae fo ina whātu peina lo tātou lava malo mai i le pulenga malai wa lele mana pa angananga lulu e whātasi. O tau no i whanua le se lau tōru se fudu o leo leo al malo New Zealand le o le a ngā lulu e whātasi ma leo leo al Pasifika whapea fo i leo leo Sāmoa. I le leo ina leo le fontanga te itai o malo le tau pulenga le o le a amata ina le vai aso fou. Le fo i wai Sāmoa le va al manuao New Zealand whapea fo i le manuao au se tālia. Ai o lo tālia le va al manuao le malo Peritania lea e tolu i va o le pui pui ngai o ngā sami a o wha ngā solo le fontanga. E silia i le tolu se lau leo leo fesoa soani mai atunu o le Pasifika ma pa anga masani a Samoa mai New Zealand ma Australia o le a fesoa soani i le pui pui ngā le saunga le mu. Wa te tala loa ia ina le taitai o le atunu le fionga fia me Dr. Naomi Mata Afa le polo kete silia ma le afa miliona tala le fio ango te fulele e le toe wha le lea ma le teu te wina o lona vaita e le tau ta ue tala whaso le pito le atunu o ia tufu ma lele. O le ngā luenga e au fie ma le te tala lo e ina o le lato whale komiti fou e ngā lulu e eiti nā matama i tai o suia mai ai lo lato whale apa le sa tui lungano le vai e whaatino ai ngā ruenga le komiti o tina o le awhio anga, ma le leo ino le waita ele, pe anga i atu nisi e whaamalu wai. Nā whele sau noanga le fionga te tai o le atunu, le tāua o le tui nātua le whaamua moi ati na e whaapenei, e leo leo mo pui pui ai puna o wha le nātura, mai i sui ngā le tau. O le soifua ati nae, ma le tau napo, e aputiputi e tātou wala ngā oa mo le lumanai o Sāmoa. O le tātou whaiva e soa whātasi. Ai mai se lava i le tātou iai tūlanga ma ale ali. O swinga o ngaunga le tau ua fia i le lalangi. Ai au pito sili o nā whaina ai atu motu la iti e pei o Sāmoa. O ia polo ke te lua o lona tawa whai. E varu se lau iwa se fulvalu wafe, fitu se lau tolu se fulmalitasi tā la, ma le fās fuluono sene. O le polo keti le nei sa fuafuaina e li ima whaipule o le awhio anga, ona o se whaamanuianga e tū mau mai o lava i le whaavau, e au ona whaawa wina e ngā tupulanga uma, e na ia maua pēle sua apai. O tāna fauia mai sa mōmo le whai unga le vai aso, whaasoi foia. Talo falavo talafo mai le si ufofongo le lau mua mo le nei tae ao le aso sfuluvalu o ke topa lua afe lua faa. O le asonga fuai a matau foi nā tuaia wanoa i le au whaingaluenga uma ale Kiwi Rail e fia malo lo vaea e tu saimali botia le litio New Zealand na tu ina atu le pūlenga se e-maili le au whaingaluenga o ia fesuia inga ina ia toi whaatulanga i le pisinisi ma whaititi ai tupe whaalu mo le lumanai. Ua whaitau maasina ta luna fola e le Kiwi Rail le whaamuta o ngaluenga i le nau ta inga e whaititi ai tupe whaalu o le aso se fulu o ke topana whaasalalau ai e le
le Kiwi Rail, le whaamuta ai o ngā luenga e silia ma le 50 i le ofisa sili a le Inter-Islander, na whaamaonia le whaamuta o mo ngā luenga a ave no foafi a le kamupani i Napier i le masino se tema. O se taimi whaingatalia mo tangata uma ua whaina ngā luenga ina ia whaamalia ina aimana o ngā le mālo o lo oia nei. O Ausitalia ma New Zealand o ni atunu o tua oi e wālatalata le la whainga wō mai tele na tau wā i ta alonga. Ai sa matua i te lele ese ngai o la ua ta mao a inga i ni nai tau sanga ua tua nai. O asilia ma le whaalua na lipotia le whaale tono le ta mao a inga o New Zealand i to tono le lua tau sanga ma ua whaatuputupula i ai le numero tangata New Zealand e anga i ato e sa ili manuia i Ausitalia. O le tau o le soifuanga ua le ngā whatia e tangata New Zealand pe ona whaalia Alex Cashmore na malanga ai Australia ma whaamautu i me le pone i le tausanga nei. O le tausanga ua tua nai na whaamauina le tusama le luas furufitu afe o tangata New Zealand na malanga ese atu mo Australia pe ona whaamauina i le Stats New Zealand. O le whaamutai o le tele o ngā luenga mai i matanga luenga le malo le aafianga tele o le anga i o tangata i Australia e sa ili ngā luenga ma sa ili manu ai. O le suitulanga ai o physicians i formai, ua whaali ai finangalo formai o ni tupe whao ngā sise, o lo wala au formai, tausi mai, pule maala tau whaala putoputonga whaapolo fesai au nanga ale soifua malo loina, wala au ina le malo ina ia tau fia ngā yoinga e whaatonu tonu ai le whaao fiatu o physicians. Po o isi tu ai ngā formai e ai o latou poto whaapitoa i nisi o le tausinga o le soifua maloloina e whaatumuai wanoa o lo mo o mia moni formai ma isi tangata whainga luenga o le soifua maloloina. Ua tusia e le asosia formai se tusina sainia ma tu whaatasi ma le asosio tausi soifua ma le whaalaputoputonga o GP ma tu inatu le minista o le soifua maloloina Dr. Shane Ritty. E tau fiailo na au mai au se talosanga aloa ia le kapeneta. Whaalia le whaatonu siri o le asosio formai Sarah Dalton e le asenga luenga ma whaiona whaia e se physician e le i whaia se tangata whainga luenga whaale soifua maloloina ua au ina inga luenga tutono loto i whale o le whale mai. O PAs po physicians o lo avea ma tangata whainga luenga ale soifua maloloina i Amerika i mātu talu mai le awhi iwa se lau ono se fulu. Whaapea fo i Beretania talu le luas fulu tau sanga talu ai. O whaafitau li tau soifua maloloina i le tunu o le taimi nei, na afua mai i le lava o le awhainga luenga, ai le o le ai oninga luenga, pe ona tusia e tutono o le tusi. E tasi mai le toa whātangata New Zealand na whaia i ai suesuenga na whaonga haina le kamupani a le temu e whaia i whaataunga pe ona whaalia i suesuenga na whaia se tasi o whaala putuputonga i New Zealand e tusa lea whainu umera ma le tasi miliono tangata New Zealand na maua fo i whaamaumaunga e tusa ma le se fulu whaapasene na whai whaatau i lungo le Shen. O le temu ma le Shen o kamupani saina. O le Shen e whaapitoa la lato au nanga i lava pe taai o le temu e maua iso se itu ainga o e au fiai fo i mea fale, mea whaonga mo ta avale, mea whainga luenga e alu i le tise, maisi. O le temu, e tele ina whaonga e tangata la latou app, ma e tele a latou whaatou sina, ma e tele ina whaia latou pa whaapea mea lofa mawafua pe ona lipotia i le One News. Na whailoa le so o upo le temu, ina ia whaamama avenga ma fesoso ani tangata e alalea i le whaapa o le tau o loa, ai le o se whaamoe e so ona whaalua i tupea tangata whaatau. O le whautuanga a le tia fund na nafa ma lea suesuenga, awa le whaatau ina mea e te le mo omia ina i lo fale, ma ave ese le app ma le telefoni ma le tosi nai i a latou whaatou sina. O le aso ua whaatulanga ina e whaiainga luenga o le puipuinga o le ngatai whale o Sāmoa e ave ese ai pusala o loa e tolu na tawhewhea ese mai le manawa nui e au fiai le lua o lo opeopea i le sami. Na lipotia le One News ua whaamaonia le malo Sāmoa le ngaluenga e whaia e ave ese ai pusala o loa amata mai le aso. Whailoi le taitai o le vaenga o le puipuinga New Zealand e tusa ma le tolu aso e whaangaluea ina ai le ave ese o pusa mai le sami. Mai mawhaiona whaupopo aso fuai tūlanga o le tau ma le tai.
Ua pasia ilo na whaitaunga whaalua le pilia se whaipule o le Labour e ave ai masoli tu la fono mo whale whaingaluenga le ngā oi o tutongi o tangata whaingaluenga. Sa mawhaiona pasia ina ua langolangoina e le New Zealand First le atu la fono tau whaofi o le taimi nei o tangata ia sa ai tala fuai whale whaingaluenga e oa nga ai i le pūlinga o mata uputau i ngā luenga peitai o se pilia se sui whaipule na fola sia i nei lalo le whainga māloa le Labour na pāsia lo na whaitaunga whaalua i le pō la solulu o le tamaita i whaipule o le Labour Camilla Village e ana le pili o le Crimes Amendment Bill na ia whaalia e matua mo o mia lawa e tangata whaingaluenga se suinga i le tū la fono. A whai ainga oi e se tangata whaingaluenga se mea tō tino a se whale whaingaluenga o le ngai o inga mua lawa e whai e le whale whaingaluenga o le vili o leo. Ai anga oi e le whale whaingaluenga se tutongi o le tangata whaingaluenga e tele whewia inga ma whainga tā fōi awala e uia e le tangata whaingaluenga ina ia toi maua mailo na tutongi po o lana tupe pei o na saunoa le tamaita i whaipule. Na maliu Liam Payne na ile whaili o le One Direction ina ua pa mai le whonga whale tolu o se whale tali malo i Argentina o le tolu sfultasi tausanga o lona soifua lea ua maliu ai. Na ta ua ili poti e le o mai loa pe na whaasua ava pe na tango fia fo ini fuala au whaasaina. Sa ia ile fofuanga e whai aisa na whaafiafianga i Argentina i le maasina taluai peitai na toe tolola na malanga ta amilo moa na whaafiafianga i Amerika i saute ona oni whaafitauli i lona soifua maloloina pei ona lipotia. O le pō na whai ai se filifilinga a sui o le vainga whaupu whai le Green, pe ono te tau ona wha o ngā loa le tulafono o le waka jumping e whaatea e se ai Darlene tana ma le palemene. O le tulafono e mawhai ai e vainga whaupu whai ona whaatea motu se whai pule e le o toi tutono la latou whaafale tui. Na te te ele Greens i le tulafono peitai na whinauta i tai o le vainga whaupu whai o le mata upu i le tamaita i whai pule o tana e te tau ona sui ai lea whinaunga. E ui i leo o le mta upu le whaamasinonga ma se apilia tana peitai na whaau au lava le whanotanga. I se whaamatalanga mai le isi ta i tai o le Greens, Chloe Swarbrick mai le unga whono e whaapea na mari li e umasui e toa se lauwalu lima o le whaafale tui na awai le whono ina ia whaau ngā le tula whono e ave e se ai tana mai le palemene. Ua mai atu ina atu se tusi ata i tai o le vainga whaupu whai a tana ma tusi i le whafonga whitalai e whaailo ai o la tau atunga lunga ma ia whaatula ai ese tana ma le palemene. Tala fōia mai le si uafonga le lau mua mo le nei vaenga o le tae ao. O le sifunu dua le iswa uafonga o tātu telefou, mano whaftai. Pule mga whasi u wafe atu ai si vaenga lea e atalofa mai a ta ua. Mana ia afe iai, whangita fo ile whaafunganga ma ta po inga na tunu ua fue. Ia lele, ia whaafelo ia tum wha mano atu sunga Cornelio nun mano, ia naipe mano bile se u mano ftele atu, sunga ia anga funga, ia manuia tele ne yaso whaftai, ia sunga ket, manuia tuli loa ngango, manuia ne yaso lupe, Malinowanski ia lofotele atu ia whaftai lava sunga whaafale le fuasemi manuel tai au tina matua po sini lo matua ia tau sanga whanga io tua tau mata lofotele atu ia manuel nei tai au whaftai lava le mafuta mai nisi o tātou paanga na le runga tātou leina Malo whaftai o pisi fo le whafonganga le atunu whaftai ale mafuta mai ia wa ele foi ase nga o le tano no fatu nei mata pisa o atu mata pisi ai le sisi o whafonga mai ai momori whaftai le atunu le talia tautua afu no sa nei o le ntai whanongongo tu nei wa le levana e foi me foi malanga le tausa le o msale vai tai lo si fio anga o tufulele tufu malele ia tu le paisa se le tunu ese mai tangata o le fio anga ufa malu o le vai le wa foi a tatu malanga tu Sāmoa e pasi toa le ama tau tilo ia wa vai foi lunga o ata o kale mana i o le vai ai e nei o inga i nai tufulele ai tatili ta ele ia le vai o lota whaalua ta o ia ia so ia ai le i teu mana i le angale a te loa pe la ile au tufulele lai whaafonga mai ia mane foi ai ese se fio mai tufulele ia vala o mai pe ile vai
Wa ta tu ni la wala pe o lalo ifo le wala tele la e alu ile ana le vai ta tele lo wana le pasi ai lu vengo le si taimi ta tele i Sāmoa tau na fero i tu fulele mata le vai wa fa pe la ia le maa la ile lau mei ia ta tele lo nga tau na ye tanga tau le fi nga afia tu malo no ne le fa matala ye le vai ngol vai ma le vai ngol ngu tau vuna tongi sele ya fa la tele valu sela wa fe tu penalu fa le ngol vai ma me uma tau na mo sele ni wow io mo la mata mo la mata au tourisi ya mis foi ala sunga le lai malanga Sāmoa ma wala lo wa no na te so tsoi fa malu le vai ya lena ma le lato fal komiti fo ya ma fal komiti lenta o ma le telefo kon mana ia o pe ho se fale mataanga mana ia te o puna o fa natura puna o mana ia te fuala o mano uma tau no i Sāmoa e ui atu le mlai vale le fono le la faine e ui uma tua i tu fulele e ui ai to tono tu fulele lau te va ai uma le vai ia se le misi le vai ai ola lo ta wai fu ia lena ai o te lo foi po ni se plena le fio anga o tu fulele fa tsalo fa tsai ai la to fa fonga mai a fio mai le fio anga nei te lo foi se la to plan le lo pe o lo le aso le wa tu malanga le lo pe fa tu la lua ina te fa tafo le vai fa tu foi ia matsalo mai ia ma se ala pe malanga tu tupu ma le tupu te me tau no tupu mana tu aya po ni fufuanga fa pena mana ia tele nei proketi ia isere mana ia tala ia me Sāmoa ma tango fiel te wina le tino ai fa te patato inisio ata o te wina le Sāmoa ale la tato se tu fa fianga o le swinga por kala mile aso ne ole por kala mile o tala le unungo le vai aso e masani on fa fonga le afoliva fa malulu atu ole ale fa ta wina por kala mile ono nisi o mafuanga le malfia ale la fa wo to le mata tu se fulu vai le foi a for se fulu ya ole por kalame ole se singa nga se la tolo mama ya fulu matasi le la se mai ai ya por manga fa tu le tu na fa fi ngol taya tas fulu tel fo fa tasi mai tasi la o ale wo se ya tu por kalame ne le la lo langio so ne le tasi la o pero sunga le titina o le tele la vai ngol por kalame ne ole lo langi aso nei fa te le fionga la wano o le atele no ai te le fono nei il Commonwealth nisi tau sanga ua mawai fa solo mai le i te mine ia mana i fu tato fa longo i tala mai le fionga la wano ia fu i tala pe ala wo tai Sāmoa ia mana ia te tava is fo ia se wo te fia halo ai Sāmoa ai o le tala mon ai o le fa tatianga al por kala mer tato li te o mo le vai so fo pe aulia ia o le tele o tato fatalanoaga o le a maua luga le Facebook ma le YouTube ia manisi o talanoaga e lusao luga o le tatou ala leo ma lipoti ia o le faatatiaga na o le polokalame o le vaia sofou i le taimi le a matelefono avai atu i Sāmoa laua o tele ana i leoleo isi nuu lau taunu ia au pe ora mai telefou tolu se lau lea fai o leo mai Pasifika tolu se lau leo e vatu i nei New Zealand o tam fai New Zealand tau payback la tau vaale na moto tatou vaa o i tatou vaale tatou leo o tfale ang Sāmoa ia sa ole le ia ioi o va ai so ia na nafi i New Zealand o penga sota inga i manuau sole o pe Veo te watu o sui mei mara tatou wafu. Pe, po le wafu e la Sāmoa, po se wafu o Britania, le te teo tiu, ile taula mai o manuao. Io e tolu manuao. Manuao New Zealand, manuao Australia, ma le manuao a Britania, le i taula. Le leoa la tatou ngata i fale te milifono. Io le tufue. E fai ala tatala, whawhitai, i le atua wa taola mai le nei vai taimi wa tava ai i le tūlanga le statu o tunu because this is history o ni wha te tele manua e moi o tatu malanga ia tunu mamau tatu wa ai pa Sāmoa ia Sāmoa ia le matango fie le taula mai o waa ia lua ai le taulanga oi malika ko waki
the town clock. Ka le au le leo le what's Teu teu ino le ua. Te ilo fo ilo aloa lea e la e le ta. Ka le au le leo le what's so. Ia au wala fo sau mo mala va le ia pia. Sau mala va le ano pia. O le si fo itu. Ona ia fio anga ia e ia na le o ia ile fainga malanga. Wa alu fa solo ato ese le tali malo Sāmoa le pule ono i savai. Oka. Tau tia. Ia le motu fai mem fai. Ia pia lo motu. E mana ia fo te ungo sia mato no. E uia e na le o atu ele o ailo ese mato malo fa alolongia. Ia lai te ua welcome to solo au le. Ia isa. O le mea taunu fai. Ia wai e le ngate le. O le taimini nei Sāmoa mai ia Januari ia te se matu lisi lo tātou tunu. Sa o le. Ile pi o aso i se hase vai stangat pai taimini. Tau sanga to te vai tangata malangatu. Sa o le. Alo so ile tua le mata, tua ia le pata le su mai ia le lau fan le o le toa. Alo so ina le fi anga le ti avea. Oka le mana ia. Fa fitai fa malo le atu no. Tali pule langa mele le ia o ile pule tonu no wa. Sa o le. So le ia fu le. Te lo le ia no ia le pule mautu mal pule. La mausali le ia la to fu ino mene ia le pasi mai le au malo si fatino. Io sa o ia le lalo le leina sa se ia o ai nai fanau. Le ai ma se ono fo pe to so mai le wit paelo la o mai le pakete one o le ai lunga e tau le foa ia ma le to le poto o tu se e se foa. O le tala man le ia le te falongo. O le fe vai i o fainga malo fiti. Le manu ia i Sāmoa. O le fa fita u le tupu i fiti. Ia o le opportunity po le avanona le mo Sāmoa. Okay. Pe ona tala foi le fione di pule inicio por clamo mai. O le fa mo le sits le na fai Sāmoa i malo tawatia le lalo langi le United Nations le na fai Sāmoa lo sufa. O fiti na to tel malo. Ai o sor ku terminale mautu fiti le mautonu. Manuia Sāmoa. Maua Sāmoa. Ua pe o fiti o le taula inga le o le Pasifika e pe centralized fiti pe o ina o ngato tonu o le Pasifika. Taduaila. O nei le mautu fiti le nei tei. Nea lai manuia ia Sāmoa i fono ne. E watu api na alu tatu ta isa iai o le fionga tu le epa. Tila epa. Ia avele tau fonga malo Sāmoa. Sits le foi toi malo fo i. Ia lai manuia ia Sāmoa. Mana ia na ia vanoa ia. Maua lo le vanoa una ai. Ia ai sa wai wape o fiti tila nta malai va alele. Well, thank you, Fiti. Pisa Fiti, ia manuia i tātou. Pula vinaka. Ia, ma o whawhiwhianga le tai au, mai penino te whau. Ia, o whawhiwhianga tuai nei whiwhie, lau mātua toi whātalo whātu, manuia tele, o le whawhonga mai, por kalame le ata le tai au i lunga le siwhonga le lamua. I volo mai o mano le vovea, e fia whalo. Sona saulea e ti e nei lau pasika ai o sue hena ai lau kaiva e la te asoa o la taula lilo la mama sue tu pela o tauli o le ala foi le mana mea hela o la sui pua Tuai moana tatu matala Ea Whai mai a sau Petuai moana Petuai manu Sau mia lau pele Sau masina i puai malu Sei nua ne amoi Pita mao le nu Bolo mai o mano le vale ai Te pia whalava Silva soleo Ia eti e nei lau pasika ai o sue hena ai
lau paima Ela te asoa oi ola te ula hiloia Lau mama sua tu pela o taule Ole alo whai le mana Mea hela o Pasu i puae Tua i moana Tua i moana Tua i moana Tua i moana Tatu mata Ea ea Mai mai e sau E tua i moana E tua i manu Sau i ala o pele Sau masina i kuwai malu Se ilua le ai I ta maulenu Le tonu mai at oe i le sa lusu fitu e topa i le lima i le fiafi i loa Heart Event Center i Wellington. Sa so leinei mo oe na ia e malolo ai ma maua i le mana o le tua i lo soifua. La so vavenga mga luenga ma mana le tua le whaatinoina i ate oe. La e mawaina i fo i suau o e whaamanian i le aisonita. O ni MC le nei avanoa tau. Mo nisi whaamtalanga whaamolmoli whaafsotai mai o lua tas, lima o tasi, lua fitas soifua. Malo faftai o loe mafuta mel porkalama le atal tai au lungo si fongo le lo mua le tai au le so foreile. Ya, ma le tofu le tatu aso malo lo e umale ve aso le au na tua. Ya, le so malo lo na le leipa weekend po le fa manatu i fo ya. Le so le pa u le so luas fulvalu. Luas fulvalu. Masina nei. O le so ala le asonfua. Asonfua. Oi, mana ia. No mingala au le so lu ful lima nes foi le vaso le. Fai tau atu ale aso foreile sto na ia sa asonfua. Mana ia te le aso. Fua ye fua nga ainga. Ainga i oi. Te le wena ina aso malolo. O te tele tonu lava na o lava i te le lo fa sa o mai au pe aselo te tonu. Te mafau nei matua tausi. O le mea le mana o ina tau. Fi loa i fiel whanau ma le ainga i poto whaatasi. Tala noa mai wa. Waria. Ele o toi tele san tau mafa. Ele o toi fi e lua. E pi a watu le ainga e vam ta fao pe. Ma welo fi fa sa o mai au. Pule mahafa. Nai sa ole le al sa noanga. Nai tua asina ia. O lo ina yansu fa apea wa mahalolo. Mai whana o matutua i ngā luenga. O mai grandkids. Ia. A puspus whaatasi. Ia. Isi pe laua siasi mai a ansi ino ainga whapena. Ia pe e tala noa whaina ia lato wa taimina ilo ma tomto ina o fie ta alonga lo tomino. Ia sa ole le ia. Tomino wa pe fia e whaila to wheresipi ia whapa o mai whakakangi mai ma ole povi ma le asini. Ia e mawai fo ia le pepelo le stoi ina lai komingo ia. E pe e ma futa ai mai e ala i fo ilo la tau mafau. Wai fai tau. No mero le ono malfa ia oso fa alava. Na. Ele le so komingo. Au e fio lolo fo le talo. Ia o tau na mas tomini o tato ofisa tato ia staimi ole. Te fo le o tau tato fa masani le i whaila utala. Ia wa o me ho ia o mafutanga au lotu. Ia le la o e whaita alonga la utara vou. Ia ele au kuka. Ia fo il au tomino. Nai tamam sina matua. Ia pela matovaenga le la ve au kuka au nga sisi. Ia pe ata ang kavo le pe tas fe alo fai. Ia ko fa me ese mana kuka me mai I ka longa to ina mo lo matua. Lo male e ta fa au no le. Ia au mai lo ba. Malo se fua. Talo fa. Malo se fua tu foi, ma te foi ia causar al caeo. O pule mangafa. Talo fa. Pule mangafa ia ka lo fa de nga le ka lo suafa. O le que fice silia ko ia pule mangafa tu foi fa mo mole. Ia. La ngo le ka nga mo lo puke. Ke ku lo foi ia la sunga ma pule mangafa. O que no la po escola o ele ko a skenge singa o pule mangafa. Ma ne la me lo telefone vile to foi lo tala fa le no fa le ai ngai tua. Le talo se fulu na vidi me no le foi lo tala fa ai nga. Tala no le tua. Le ko o mara sare. Oi, io tamau kilani. Ia. Alo fatu ma o mal fal tua mala sa.
Ia ole le. Ai vini mai se fulu. Kasi mo maua ia faskai lava tu hui mangu Ia, so. alo te atu. Mana sa mala ina. Au kilani le fa no mai tama le mai ole namo. Ia faskai lava tu foi mo le lave ina o ola nei. Ai fa pesi o tu ngane le o se ma o sa o le tio. Ia tu tala fa anu se o me te o tuli a o le fa so a mata. No pena na ta una na mautua ma ia fa level tatu ai ngale fa vesa. Fai tonu ale po wiki. Ia ora vai mai o ia sa i namo a le pitonu. Ia le wedi statu malau, ia talo fa malo se fua. Malo se fu manuia, so tu fu fa per voi le fione a pule mangaf. Afta, fi so lai. Ia, so fu manuia. Ia, malo, ia. Enga due mal fare neias. Ia, fa wa foi ngal wa. Fa o foi ngai vai so vai foi ma tango fi fa so le ni ta. Afta. Afta lo fo le tua, ma o foi le so fu manuia. Ia o lo sunga foi le ni ta fa o winai nga luenga ma le tau tua foi wa se tanto tu no ma tango fi fa so ai se me fa fetai ai le ni ta ringa malo ma fa nga o mai pe ona tu puisamo o au mai ai tangata tai to tasi ma tangata uma i se tu langa o te tele e ngalu lue fa tasi for a common purpose. Ia ele maita wa tu foi Sāmoa ia se ase atu pe o tele o temi wa alu tele le mafo fa wi fa inga fa polokiki ma tu langa o mai fevesia ingo ele la rolangi le temi ai se me fa fetai ai le temi ia wa au mai tangata uma o afio anga o age group ese o fa la potonga ese e fa tino se me le lei mo le mata ngo fio no malal fang ia mangaru lo e fata sina ia uniform ia tape nanga uma anu te sere se no fata malai la uia mai tau ai se me o te fafete ia le tanto le tio ma le tu fo ia le se fonga le la mo o le maua mai le ia mato update ia sa mo i forwarding of ia tanto no ma fio wa mai le lua fa sore ni tai fo i de ta o matua tusi o te matai fai ai o te matai sa tau o te matai papa i puleia o te matai fale asi a o le wingo la ufa matalanga i le nei tai o so tanga ni e re i mawhaina maua mai i le tupulanga le lunga tu i o matua aina o maua mai i lo grandmother o fa ilangi la le tuli ngasi matua ai te roa si fia o le mele e se ase atu puta totunu e maua le teimi mafuta i matato matua tau si le teimi le nei ai se ase a i eise si e fesiri ai e toi wha amatala mai tupu anga o teimi la ma wha amatala mai so tanga i teimi la i teimi nei e ei a inga o mafuta i ei e re ai ma se so lato e malama i a inga o lato matua e re malama i so tanga o idea o ide ma salina so e asi mai ai se a lai no idea a inga ai o mena sa o fesiria wa pe o le tero lo temi sa fa no fo o e fe a o lo matua baru le tua ia o tu o mai le lotu ia wa ave puro lotu tu lo o porto ia sa tala lona i ona la e ima vaenga mufa pena ia matala tala noa fa soa o le fainga o le fa ausi o le fainga o mea uma i ngasi senga fa Sāmoa o le fainga o le samilolo o le fainga o le taufolo niu ia o le sootanga mai si a inga o le toina o mea sa tutupu le afe iwa se lau fa lua fa solo mai le teimi le na o ina e mawele le maanga o le tosia la ma le tamau a inga i so uwai vainga i nei teimi o te malama mai sootanga o matou a inga o mea e re mafua mai ona o aina mafua mai ole to fale le no fo mata to mutu tosi le se a mo se avanoa e fa soa ia tato ona pe walu tato ma fo fa te konolosi o ai inga te tasita te watu ia no fo na sito inai I dona pa o si se tulo ia po no fo is home ia ale e pisi tato ia so foi so but at the end of the day pona so no foi por manga fa ni ta o le tato ia lata I au tafo tato matua tau si a fatalo fatala noa ma fa so I vanga o mai pena I ona ole o ma le tamau ai nga le lato te si de fia e se a matala mai wanga na o tato o fatala noa
ia mafesiri e fo o la te ita fo ina ia toi a so atu ai matango fia fa so e ni tai au malo fa o mai le sa noanga pe le tele o tau si matua le la we inu fa mulianga ia so la fa tai la watu fu o le nei mo tau si matua le fa ngo fia a o nei de te mi e ti manda i fo ia na ia tato matua ia e ele te fo le alo lua o ele sa we fuller ma fo fa pe ya e woni o tato ilo ele pa u fu ala tato u fu lo ye de tau singo ma tu mai de si fa manu ya ga siriat nei lo fa manu ya ngare ma fa lo lava ye manu te le ina fu fu ngare nei ta ya o male por kalam ya nga te lo fa so ma tango fi fa te fo ya le fiore por mangafa ya fa so ma tango fi fa pe fo lo so tu fu ni ta fa manu ye le tu manu fo le weekend ja wir foi fa te tele fa so mai ja so foi so lai ma nei o ini stato vala ue mai fa foto ta po pe po lua fa so mena to fa foto au kilani la lon moto i saute o la lo ma mastone mai sinu ya ta po me peta to po lua malo o kalma na ia fa so le ale a fianga sola e vala au mai o kilani vala au mai i la i mastone i master la ina furthest o toi fa fango mai e se ta hoa sa o le leile fina ngalo o le fianga sola le la i matua wai e le taimi o le ale fina ngalo pa i o le atua ia wa atu ma mo atu ai ma nei mau o le ngangana o whangongo e moni o le whangongo e le Sāmoa o tala Sāmoa me whapena o tue whangwhanga mai a le taimi fo ina tai Sāmoa i se utama le na olo atu ma mau ai le ngā loenga le e se po au ngā loenga pa pete no for le officer PhD o au tikeri leo lo te ofete leo nga e pe o le ngā loenga le it's so fulfilling o lo no for fale tau silo ta mama lo tina o matutua o ka ia na o matua le ia e sau fai mo oile o le se matua to tau si o tau si ai oi ia mana ia se le mana ia te se le fa mo ia sa o le ele tatu po Mary salo fatu fa luli puriata ti vesa ene ia sunga ia te wati mai yava o mafuta mai America Samoa alo fatele atu ia fa pe ia utufua mafua right alo fatele atu proclame sunga sulusi le sa ia luia le tai au foleni fa savalu malo anga funga fa tai ia wala na longo atu la so malo lo lea mo ainga ia fua le to weekend le na packets io va to packets ia fo fia fa pe le to ino malo to i polidua o to no fo le vin fua yo mai sto wa singa tu te filo i vulia ministro peri mo mai tu tata nom to weva io fa fo le weekend na ia fa fo le te malanga mai Hastings ia la te fo ala au aina ia mai le apu le pea ale avoka e vatu ne ia tu fo le te le mo packets io e mana te fo sia a so malolo le anga tu iai o ki topa ia o malole o ki topa io ai fatalo fa tu te no November la e foli mai o le masina le o November o masina e ta o isi kale si o le masina pa ia o no le mafua o no le mafua mana ia lo si o no e ta o isi e kale na isi wa e pa ia o masina a pe o masina le o fainga taulanga o le me kama pisi la le le ngata i nei New Zealand o Sam ai mai se Samoa o foi le tino foi nei ela foi ai te tango foi de taulanga lo te mama lo tina la Samoa ia te ai fai tupe me fai ia tala ai tupe no foi de to ina mo lo mo tu ma telefone ti tira sa ve po ta io so atu me reference fai atoi foi pe a tato e moni o le atua na te fai ar kalena o le soifua o tangata le pule tato o le metotino na le atua o le kalena o tato ola o tato waia o tato no fata e se kako poko e fai tato kalena pe la lena sau no ai le holiday ia ar kalena tato ia e o tia November o lea malea le o paketi moni ia fo ia fo fala o fatu tala le ulu le mafuta mai Alaska o fatu por kalam fatai le nu le on au to ia ale pongsa ilo Alaska ilo ala Alaska ai se ai te mil tau sanga
to ia a se fulu valu I tūla e malama. E pena le wha I reo no I tūla e pongsa. Ia, e pe ia lai afa pe leo tātou lulu vaveo la malama wha pia pio niu. Oi, o lai wha se e ronga aisa. Wingana le tau. E le pa lene e la tino la. Pio tātou niu sila. E alu la inu ia e whaini fono I se taimi. Lau vai menu na lau e moi. Ona la ese le time so le time le masa ni tatu ti no va pena wila Alaska. Tai tanga te lo fa tele Sāmoa I. Ya fa lo fa tu fa fonga anga mai Alaska tai mama le me ai fa fonga mai au fan. Au fans a fa tai. Ai ole na ta woni anauri umale fa tu tala le na fola mai ni ana tatu telefo. E ile ta mai ta I fa pule le green o fa wo le fa si le va mo fa lo male green. Ale la ua I nei le fofuanga le pati le green. O le ala tau whaonga ina le tūla fono le le ta o le waka jumping. Waka cha. Ia e whaasaina e sau mai le vaana e alu I tutonu. Ai o so I leisi va. Ngalo so o le puna mai leisi va, puna I tono leisi va. Sau mai puna mai leisi va wha ufai, sau leisi va wha ufai. Ai o le talaanga o le tūla fono lea. Na te e maa losi e le green. Ile manao ale woto I wa faanga ona wa fiu e faisi au la e sel tama tai fai pule le o talintana mai le green party ya ile mfa le la wala to faanga ina ya la ile power to la fono ale la wa mo ilo mai le ngo le ile la suia ya oi wa mawa se tanga tai suia le mpia o wa ya le tanga tai suia ya se usa ide grene ulu mane ya le news ale ya le tanga tai ole e tala vo wale li o tangata tala voa o lana suafa o Benjamin Doyle D-O-Y-L-E Benjamin o ia na le laso I tūlanga I te maitai o Benjamina Benjamina tamo le tuspa ia sa le o le list MP nei ngoe le ngoe le a foi Palmio Israel Benjamina ui o mai se o mata o tia Israel se mata o le tau astanga te mai ma na fo yo le it's ole ala le party po le va ale na fia puna ia le mai ta ele darling tana tuto tasi independent okay Usian me vole le tongi le mo a motu sia fa fo se ine le tongi e fing tanto se ngalu e se lo mer parti e tuto tas wa motu lana pa fala ole wa lu ese mal pale mene o kapots no winga ole alu se wale u fa le palo le se la lima il fa tu la fono le o suyana le o le green na fai lato fono I o e whaongalo tu la fono ia la ni lo po a fefa ia malu se lo mal parliament wala ma wano na tongi wala ta uai o le MP so okay ia talo fai ia e ni si o fe ni fe mai ia o masino november o masino fai ngalong Nasa yo if so ta ya sa ole le si vala auna si ko meni na finga long la wa PCL development bank le time na fa tolu fa talo fa tu le mafuta mai perf le wala ta lima le vao ya la ki mai lan le tio fa long la ta o fa fi fianga o ve pese alle rosa pa fa mai seki ya Sāmoa sfuro minuto le tona talo sfuro tu tu nei tu fon le mo Wellington Samoa, wasili hoile nei basa.
Ai fa fianga so vi filo nei time yo le tai au tanto por kana le ata o le tai au ma lo la va le tawata I tanto tino. Ai buli mangafa. Ma nei foi lo fai tau to si tala stasio tato woye sunga fatu tale ulu. Fatau le no le Alaska le bili tule ia. Ia. Fa pe mai wala talata foi ma to le tau malulu. O ka semana yo le nei tu le langi le nofo. Tele le Sāmoa o loanga I mai. Na o se tunu usili atu lo na file mu tele atu yani usila ma Australia. Ona lau fanua. Ae na o le lua se lau tolus fuli mahafe le au fai o tangata. E nofo ai. E le to tele lan tangata. E sa o tele ele o Alaska. I le to tele. Ai, e mamoli fo le whawhitai le sunga ia fatu tala lei ulu. Talo whawhatu. E mamoli le whawhitai fo I se tātou paanga le Capital Radio. I langa updates le ia wa e lele o I loa atu e tātou. A le wala na I loa lana whaasoa mai. Wa ina le te leo le lau ele malau whanua. E win tangata e te fialu I Alaska. O te fialu te tawhao. E nā tawhao, le tawhao le tawhao to ele va peo la alu e tu I le Capital Radio. Ai, fatu ave ne te mai mo mai. Ina lafo mai le messenger tatu li te o lau telefoni. Fai na vili atu fel tatu whasoa. Mana ia. Si loa e mātou le nei tua lau langi pēa mai le nā lu Alaska. Oa mai ngā luenga. Sa o le le. Tau o soifuanga. Oa alo na tamau. O le le. Ia. Ni me uma tau te fia I loa. Tatu fai te tala atu ai. Tatu fai te tala I Alaska la tō. E mana ia fai fatu marka komedia mai o I Alaska ea. Wa aile mana ia tele. O le ano fa mai ia fina to tasi le mafuta mai le pāia le pata. Oi, sorry, mato pitunu, mtamtangi. Talo fa fina. Tamtangi. Ai o le ia lulol tapo kalame. O no le vatu for the time. Ana le fifa iloa tu pe o le fai ngole vaso nei. Le la ta alo le au le mate maatonga. Ma le au le kangaroos Australia lakpiliki. Lakpiliki, ia. Ona nei le fia filte o le fitu. O le utele o mautur ka lena le I po le taimi New Zealand po le taimi Australia. Ai mana ia le siaki ane le Sky TV mo tatou New Zealand nei po le taimi sa o le fitu. Au le fitu Sāmoa. Teine. Ta alo tai au ma le au tonga. Teine a tonga. E whaia le ta alonga Australia o le taimi o le fitu PM taimi New Zealand. O le foi lawa o le taimi o le ta alonga le mate maana nei. O le te o le iwa. Taimi New Zealand. O Fele TV e te mai mo ai ta longa. O le Sky. O le Sky o le ngora ta TV fo na le. O e tarfa. Ai siaki pe wa ia taimi te au so mai ai. O pe wa le so. Ai man tu foi nai link foi nai ai e so Fred. Ai fai ai o le mau. Te ia lo so mai Facebook. Via for me tu foi o le link le. Ja, inderdaad. Le ma ia manuia le alo atu ta longa. Ja, na nei po na nei ia ta longa ale kangaroos ia ma le malusi le mate maa. Ta longa la le e faia I Australia Queensland. Ta longa le fetu Sāmoa e faia I suva fiti. Faia suva fiti au na le tai au la ile fia fili lima. O le taimina le mai lima le fifi. Asiaki pe la Sky fa mo le o misi a o ta longa. Ta longa mana ia. Teine Sāmoa ma teine tonga faia ta longa I suva. Oka. O la sau peti. Sāmoa o tonga? Malo Sāmoa. Malo Sāmoa. Ja, al mate ma Australia o I malo. Mate ma tonga. No, ja. Ja. Na. La rotu le Australia. Ja, o Australia e o tonga. Ana ia. Ana ia. Ole fai unha foi le fia tala no atua I le swinga o le nei le langi o tele na teknolosi me Ole tala le mai nei le ua mafau le tele o university. O suenga foi fai unha le tausanga la atua I fo I le peni ma le pepa. Ona wale se fa atua nga tele I le whaonga ina o lunga o penga so ta inga ma computers. Online. Ona tele o le mele o le kopi. Zero copies. Ia. Sa o le le. Ia. Te feo me e lua te fia swinga le metu ai po le vanga fo. O tātou na sa wale peni ma le api, ma le pepa. O te au I le pepa ma le peni. Au le pepa ma le peni wa o lunga fo I mene online. E tu sape fa mai o le websites le te alu mo fo le poto fa ona pone. E mau ai ala copy. Na o misina patsa ia o so sia me ia ko kiliki o so le screen ai pe e ma nei ale peni ma le pepa la te I lo le au me la tusi. Ma fa IT ai le fa fitauli le o le copy o la e upa la ngina ta o ta ma pe vai lo
lo fai le ta o puna Really cheat. ia e pe fai na o te au le peni mal o fela le a matai le fofuanga le O le wei fa mo o le uva vai la to. O pe o le na fie o tau teknolosi la fa fa ngofie me uma ya pale. Ia o tua pata tua ki teknolosi o kopi. Awa ia nei fo mai i la tau i lectures i universite le Victoria le foi na o emeritato di tio. La tau mori mau. O me tau ina na wale fa le tuptele le fa ngai ne tau me tio le mero le AI. Yeah. Ia po le chat GPT. Fa ila to assignments po assessments. Ia e lo le ia. E foi tal no le sta mai tai lo ia le fa ia on le universite Victoria ma masa. O me foi na le mo. Ia longo te pe tato fa na wa onga ua. Nga pelo ma fa ma fina ina ia. Ia, sa o le lei. O le AI fo ia. La foi lo fa sa mo le AI le no fa longo mai le sia so a tu fo. O le fa sa mo le ua. O le fa sa mo ye Savelina ma ana o le poto fa folinga. Le na tonu a poto fa folinga. Ia atu o sisi tu o le ele se poto mo o le poto copy. So o le o ina e sa lo ma fa fa. You own it. That's yours. Ai fa fena owninga. O lo tu anga su lau pepa va ai fa skaki to fo ile basics in menta to o mai wa sorry atu fo people vai tai mine le online o tu vai to ya so ya e mela le pe fa nga o meta meti me o me o telefoni e fa nga me no mera o so ya luoni tasi o luoni lo fa e te alua ya all times table e te me fo na o mai atatango nei fa tele tusi e va ve o so nei wa un tata maiti o fa fainga o fia ya go on the app io e ta ilo ya ala ta isra na va ai o ya fia o ya peni mal pepa tusi le mana ya e o tu langa na la yai pa marsia foi nei fana wai e mafaiana matua mtautia makal ta meti university e maua il nga luenga na sa fenga luenga mai ui tua le lo a foi ling fala ngolango le poto fa folinga ya o ngai mafaiana me o sa o le wa na o me tua sa urtali o me tua ya copy and paste ya o mai lo ile hands on le fenga luenga le o practical ia o le mfailana apala o kielo inga na o le tonu lo ina mana lo points ia ona ole tatem ia te tonu le o mai si ui por kalamen atole tayo ale la fa wo pe o le tasi le la to se mai puli manga fa tau le tunu tau fulu na fa fianga o tayo oi oi ale fulu ia fa tasi mai ale to ina le tasi fianga la wana o tasi por kalamen ole la no langi aso nei ia na mata wa vio tule mtasi tau tule fiafi ya fa tasi me foli so ya cherry fo fuana nei aso ai pule manga fa ile pese le wo luma taimin nei ole ale pese le la tau lunga ta to por kalam pese mana ia me le pese maua me uma ai le to maua matua oi mana ia te pese na tu si le sunga ya sili wele o si halo fo fa fi ngai na fi ngo va yala oi le la na pese nei malo mana ia seki mana ia ta pese fa e ta lunga ai fo ile le fo i vai ni o ta por kalame atu foi le ai o afala se fulu o por kalame o le asisinga sa unir to ina mano lo pensione Reverend Alta Risati sonete malo ai o le fale tu to ina le so fa ya Fereni ia sa faila na tala mali ile sia so ile ngalo ia te ia fa tau por kalame le di le lo tina mai ile sia li ina a fatu ale so na inga mai le to mau to lua ile to mau matua te mau to lua ile to mau matua o le mau na le ia le la u fa ilangi el fo longa ne matua ia o le mau sto lua sta o talo fai ia fa fo mai alu pe la mauna to mau ia lo to lua ai le to mau matua ai te le fu ia no fa manu yanga ia wa mai fo le to lua fa la vela lo to fu le spaghetti malo Bese nei mai asili wele te uru mo kala me atal taya e matango fie malele le mafana fana le mafutanga i totonu o ainga nai fana umama tua o ilato ia o polo fesa mavaya o ngamua mua ya o ina le fana ile ala moni etata mole ola
maua mea uma e tele toe maua ni matua I lo langa atoa Whawhetai le atua Foa I mai o nei matua O matati ai le lau maua O langa lulu e ma le whau tua Le whanau ia whauta uta ata Mai ia lofa ma le whaatua tua Tama e te le whaafiti So se mana o ngā o si o watali Tinga lava le tau ngata Malele lava o le whaasoa O tele ma e whaasaua Ona o le moni o loa lofa Ina ia le o la whaalolo Lau whanau iaso o iluma E maua mea uma e tele toe maua ni matua I loa langa atoa Whawhetai le atua Foa I mai o nei matua O matati ai le lau maua O langa lulu e ma le whau tua Le whanau ia whauta uta ata Mai ia lofa ma le whaatua tua E iwa masina E tau ave ai a uilo manawa Se ia o whanau mai E te tausia u masapasapai A o mai masai saitia Wana o oile fumai e mo'omia Tina tau vale a lautama O e bito sili lavana e mafatia E maua mea uma e te leto E maua ni matua I lo langa atoa Whawhetai le atua Foa I mai o nei matua O matati ai le lau maua O langa lulu e ma le whau tua Le whanau ia whauta uta ata Mai ia lofa ma le whaatua tua E maua mea uma e te leto E maua ni matua I lo langa atoa Whawhetai le atua Foa I mai o nei matua O matati ai le lau maua O langa lulu e ma le whau tua Le whanau ia whauta uta ata Mai ia lofa ma le whaatua tua O le tautua le si ufonga o le laumua o lo iai fo I le langolango a le New Zealand On Air.
tu peu mapulu lole saule fale ua mole wale ai lava marase tato a o telefo i gato uata fiu i fata fai solo ai uma ia tingi po lusi ai o hauna po laole ua falolo a o telefo i gato tau fase e amato se ilanga ole tu i mafapulo
ole tupu sili uena oia la balogata wali waila na wale manumalo talo maifo iya Yesu oia ole tupu sili uena oia la balogata wali waila na wale manumalo talo maifo iya Yesu oia ole tupu sili uena oia la balogata wali waila na wale manumalo Si ufufonga ole la mua.
Talofa, Sunny from Miti. Make sure to tune in to Samoa Capital Radio Wellington. Tau ave o e wao lo upa asino manga
Coco Sāmoa, Shelly. Apa ukole Coco Sāmoa, tang mai Coco lango masongo po. Ka ile apa sa ele lapa lapa, Coco ua pula fai o kamafa. Adela ua uli ako, ako elole pa ukongi ile kango. Ia malu alu male usu, sangi no e palu se ipu. Wa me alele, sangi palu ya ko ole kama. Wa me alele, aku ia ilo masinga suka. Coco Sāmoa, Coco mo Sāmoa. Se kapiengu, ni Coco Sāmoa, mala upu. Coco Sāmoa. Apa ukole Coco Sāmoa, e tau mai Coco lango masongo po. Ka ile apa sa ele lapa lapa, Coco ua pule fai o kama. Adela ua uli ako, elole pa ukongi ile kamo. Ia malu alu male ususu, sangi no e palu se ipu. Wa me alele, sangi palu ya koko ole kama. Wa me alele, ai kuia ilo masinga suka. Coco Sāmoa, Coco mo Sāmoa. Se kapiengu, ili Coco Sāmoa. Mala upu, Coco Sāmoa. Apa ukole Coco Sāmoa, e tau mai Coco lango masongo po. Ka ile apa sa ele lapa lapa, Coco ua pule fai o kamafa. Adela ua uli ako, elole pa ukongi ile kamo. Ia malu alu male ususu, sangi doe sali se ipu. Wa me alele, sangi palu ya Coco ole kama. Wa me alele, e kuia ila masinga suka. Coco Sāmoa, Coco mo Sāmoa. Se kapiengu, Coco Sāmoa. Umala upu, Coco Sāmoa. Wa me alele, sangi palu ya Coco ole kama. Wa me alele, ai kuia ila masinga suka. Coco Sāmoa, Coco mo Sāmoa. Se kapiengu, Coco Sāmoa. Umala upu, Coco Sāmoa. Fofonga ole la mua. Tilo iai, e ewa e se e tisoloa. Aina e alua tulea e se ainga. O lomo fai se lotu ai fai e se tasaminga. Wa e mole manaba na o si toia ina. Le lale ua mate lai. Ina, foi mesa falinga, masa filipilinga. E moni e alaba. Talanoa, Beteleloa, Manatola, Tawalanga, no, oh,
e te fia o au wa e whama walunga le poto wa e mawa le ai maso wha au tau ta ua a mea oi ma filio le whai te au o whai ma whai a o ngā wami o ngā le tantau ma pule le au moe ma lofia ka upoe ai ino sia ai lava o ai mai sa whalinga ma sa pili-pilinga e moni e a lava ita e te tawa noa e te leiloa mana tola tawa langa no oa Top
Pesenga whalenganga malai whawhiwhiang fo tai ao, pesena me leo telvo le whakasa tula ele u tele whaatali se iau matua no uawa le I matua. O le teminei leo afa le se fulu le tautua le si ufonga le leo mua, ia alo mai loa lau whaafunganga ma lau mai mo mai, por kalame le se singa ma le tua I la tō lo whengai ma mai o le tino ma lu I tau le nei so I fuanga, ta pina ina le sunga le tō ina malo lo pensione, Reverend Elder Risati Sonete, iau si mai loa le whaafunga. Velo yatu male whanau le tele, ilu manu lau whafonga le futai fau. Mai maunga te tele se iau I maunga iti. Opa ia whaletara le lei, o tō sā whale anganu, o malu fwoi whane malo. A malo so I fwa maua malo tō langi matafi. Whatalo fwoi no malu o tātou tamamtina mātutua, o tātou mtua tausi, no malu fwoi o whatau tolia. Fata vangasi ngasi o le tino, ma fau mai la tō uma o ngotia I whano noanga ma le loi whonga malingi, wha malo le on sa. Ma fitai le whato toa ma le tariki ngā I teimi o mawhitianga, tātou tāwi maupea I le umaya o le whato toa, ma le wha moe moe le whasosoani mai o le ali, e lango malui nai o tātou mawhitianga uma. A si whonga le vane le moe Wellingtone, ma lana polkalame masani. O le asi singa I ngase I tae ao o asfrei le taitasi wai le sfulu tōru sfulu I le sfulu malitasi. Ai alumaya la tanto tapua I le tua. Le li e o aise le matau ma vivi atu I lo swafa. Au au na o e pa ia, au e o mainu malava malata wifo I o luma. Au faa lia au faa msinonga tonu I o luma. Sio tātou te tālo. Le li elo mātou utua, o le walofa mai a te mātou I le alofa I whanga vau. O mātou vivi mwhane ne I lo suafa mamalu, o wasi siri ese lava lau fio, o lo alofa ma lo whamaoni I le whanau tangata mai mātou uma, o tū mau lava I le liu. Whaftai mor so I fua manuia, so mātou ola, o au lia saunga le muai fo I le nei aso, Aftai mo au whamanuanga ese tele, o lo mātou tiwa I le nei ola ia sofai so. O me tausi ai mātou le tino ia staitasi, te nane le mana vaola, le o kisene o mātou mana vaina. Aftai mo au me alofa o le mawhau. O e whaanga vaina I lau whanau, tā leni matomai, mo le whatino ina o nanga uma, e tautua ina I le manuia o lau whanau le lalolangi. Aftai mo au na fo mai mo la to valawina mo le tong fitinga o ngasi ese aftai mo lo mana fa malolo ma wala wenga luai mo lo manto wala malolo ina il tino le ma fa o sili le nganga aftai mo lo fa mai seina o mato fa no noanga ya le manna lo nganga pa ia mo lo fatu no e fa malu si au I tu aso tof te fonga, ina ia mātou manu malo ai. Aftai molo wa mana ia I mātou,
ma le whao ngā ina o le soi fua mo mātou o lai wāna wina ese o le tangata malana e ngalue ai e au auna i a te o e ala isi usua tangata mātou te ai oi mo lau wha maanga longa i o mātou o la nganga sala fo i maile sala mo wha maoni mātou te tali ai lau wha maanga longa e ala i lo walo pele o Yesu Keriso ma le tau langa tongi ola o saunia lo mātou whawhitai lea e sili o no lo mātou whao le tanga o mai a tā pena e ala le soi fuapa i o Yesu Keriso lo walo lo mātou wali ma lo mātou whaola ia tu mauila o fiole vi inga o le whane tanga ia te oile whamanu e whavavau lava Amen tātou pese i le vi inga o le atua wina tu spaia mai le tu sio kenese no mta bono sul valu e te wina mal fai pus fulu e os ful maliva va fo mai o fiong pa iene ele tu ono tu ole Jacopo
o Persepa ai alu I Karana. O le tasi mea o moe ai, a wā o ngoto le la. O ia ave foi ni maa, mai lea mea o whai mōna lunga. O ta oto ai lea mea. O whaila na miti whau te fo. O le ape whai o whātuina I le. O olo na iu le langi. Whau te foi. O angelo le atua wā hae. Mai foi foi. Whau te foi. O tu wai le li. I ona lunga. O fitalai mai. O a o le li le atua Abrahamo. Lautama. Ma le atua Isako. O le whanua te tau toai. O te avatua I te oe. Ma au whanau. E ve fo I lau whanau e peo le fuefu le. E whasara la win solo. Fo I oe I sifo. Ma susai. Ma le tui matu ma le tui tonga. O e fo I mau whanau. E manu iai ai nga umo le lalolangi. Whau te fo I o te iai a te oe. O te tausi fo I a te oe. I mea uma e te alu iai. O te toe whafo I sia mai oe. I le nu nei. Au au te le tu una oe. Se I au whaia le mea. O au whaia tua I a te oe. O nā lai leo I a kopo na moe. O ia whapea. E moni lava. E iai le li I le mea nei. Ai au te le I loa. O fefe o ia u whapea. O le mea matau tia lava le nei. E le se mea ese le nei. A o le whale lava o le atua. O le whai tuto lava le nei o le langi. Wa manuia le atua. Whaita wina o le anawhionga pa ia. Tu mau ino na swafa le vi inga e whaavau. Amen. E moni lava iai le atua le mea nei. Ai o te le I loa. O Iakopo o lo sola ese me lo na inga. O na usa ile no uso o e sau fisioti. Te luailo na tau wha ole ia teia. Na I wha awan le tofi o le uru matua. O manuia e te tauna maua e sau. O le whau tuanga alo na tina. Ina ialu I pata na rama. I le ainga o Aperamo. E sa ili ese na wā. Ina ia wha sau ina Iakopo. Mai le loto di ngā alo na uso. O le ana wha sola I lo Iakopo. Mau I atu I karana. No o I le pō. O na moe ai le o I le vautu ufua I nā. Sa whai ai le na miti le ape whai. O whatu ina I le vāo le langi. Ma le lo langi. Na I lo ai angelu. O lo ae mai foi foi. Na I lo ai foi ma le atua. Ma wha longo I lo na fitalai mai. O a o le li I le atua a pra amolo tama. O te iate oe. O te tausi fo iate oe. I mea uma e te alu iai. O te le tu ua oe. E moni lava. E iai le tua I le mea nei. Ai o te le I loa. O le utua manatu. O le tua e le maalofia. O le whailo inga le tua ma le tangata I no fuanga vale noa. Ma le tu fua. Sa mao lava ma se manatu e a kopo. E mawhai una wha whailo ai o ia le tua e le vau tu fua. Wana tu ua le nu moni. Sa manatu o ia. E le sopu tua oi ia I le tua. I lau ele ele talingo le ngoa. Ai le ngata I lea. O lo sola malana a monga o a mionga. Wha ole ilo na loto. O le te tau wai o nanga vaa o ia. I se whailo inga ma le tua. E tusa malana manatu. Peita. O le whampe na le fina ngalo le tua. E moni lava ia I le tua I le mea nei. Ai o te le I loa. O nisi nei o I tuta ua ma le au ngā. Mai le nei tala. E whai o nā vea mwha malu si au mo tātou. E winga I le tua so I fua. Ma lana whea umia inga ma le tangata I le narolangi. Mumua. O le a wai mai o le tua. Ma ona wha alinga. I tu waso wha inga tā. Ma le pongi sao le o langa. O loo ma mawhai fui lo loto I a kopo. Mea o lo tupu I lo na o langa. I ona mātua. O lo na uso. O na ola na miofa o le ole. O lo sola pa sulu ai le fefe. Ma le popole. Ma le matau tele. E tua mani ale ito e sau.
pe o ina tuli loa mai o ia ile ala. O mawhitianga umaia, o lo ona tau a veina i tu wasto whaingata, ma le pongi sālo na o langa. A le mena whate ia ia kopo, o le wha linga o le atua ia teia le miti, ma tana whatalenga ia teia. Wa umaia ilo na loto le wha maoninga, o le atua o lo awa i mai. E wila vai na sa ia le iloa, e mawhai o na awa i mai le atua whatasi maia. Na wha pena foi le wha te ia, ele wha te ia o taulo, i le ala i tam seko. A o ia malanga ai, mo lana tau mwhainga. Ina ia tau fia le sala lau le tala le lei ia Yesu Keristo. O i tu waso pōngi sāna ma le whainga tā. O le o langa le nā whaitau le lea, tala vau, i uteia. Ai le i tau fia ai, wha linga o le li toi tū ia teia, i le ala. Whai mai a kopo, e moni lava. E iai le atua le menei, ai au le i loa. E te le lava i tu waso wa pe nao lo tō so, fuamalo ola. Te ao ina pōngi sā le ala, ma lofi tu wina i tātou i pōpō ngā leo langa. I le ngata o no tātou vai vainga, ma tō i lalo i le angasala. O le te apolo mana mai lei. O lo puti ai na tātou vai i le atua i le tele waso. A o le a fia, ma le a whaina o tātou tino, o mawhau ma loto i me te tupu. O ngasi ma mai o le tino, whato toli ai tātou. O whanoanoanga, o whalawelave whafosei, ma le vāo mea tele, whapongi sai nai o tātou loto o mahanganga. I mana tua pēle nei mea moni, o lo mafuta ina oe e le atua, tusalava, pe e te le i loa ina. O le isi tuta aua, ma le au ngāle nei tala. O le avea o pe teli, le vāo tō fua, ma le whanua la fua, e whai mano fuanga, e i loa ai le atua. Sa manatu lava Iakopo, na o Jerusalem mai le maunga o Siona, e mwhai o nei loa ai le atua, peitai. O lea, ua li liwina masuia le ingoa lusa le whanua i le ingoa fōu o peteli. Rono winga o le whale o le atua. Na whai ane a Iakopo, o le whai toa lava nei o le langi. Ioe e whailonga ina i le atua ni no fuanga, pōni tangata fōi. E a wala mai ai o na whaalinga, mana tua fōi. Le whaali o le atua ia mose le vāo, i le maunga ho repa, a o leo mā moe i e tero. Na matua whate ia mose i le whaalinga o le atua, e ala i le au tala na mū, a mū tala li, ai le whao matia. Ma le si ufufonga o le atua, na whitalai mai ai. Mo loto wala wina e ave ese le nu, mai ai kupito, mo lo lato pasalo toina, ioe. E iai pe i le atua le pule, e ia te ia le saolo tonga, i lana whaitalia pa ia ma le alofa, na te filifili ai no fuanga ese, ma tangata ese, e whai maa wala o lona whaali mai, mo le ngalua e ina, ma le whaatino ina, o lona fina ngalo, mo le manuia o lona whanau i le lalangi. O le tasi tūtau o le neitala, o le tautinonga ia kopo, na whaia i le tua, o na o whaalinga uia vaia, o tango i le maa, na ia lunga ai, o whaatuina ai ma whailonga, o le lingi ifo i o na lunga le suau, o le nei maa, o whaatuina ma whailonga, e whai lea ma whale o le atua, o le loto o tau masua i le whaafitai, ma le wha malo i le atua, o na lona mana ia o ia le tangata mawhatia, o lo sola ese mai le ainga moni, ma lona fia tau i masui lona o langa whao le ole, ai meise lana tau singa lofa, ma lana puipunga, na ia whaatuina le maa e whamanatu, whaapa ia i nai le whanua, mō tāpua inga i le atua. Koe whaafo i lava Iakopo i le atua i peteli, muli ane, mana whaatuina ai le whatawhai tāulanga i a Jehova, e tusa maletali e le atua i a i teimi o na mawhitianga, a meise le awai o le atua, i le ala whaingatana i au iai, ai meise o na vai vainga o le olanga i le vā meise tangata. O e whaingo aile mea o eli peteli, o lona winga, o le atua o peteli. Nea malu leo whaafonga, a one i whaaranga lo ina le vi inga, a one i ngalo le whaafitai e au na whaafoi le atua. Tusa mao na whaalinga i o tātou loto maolanga. Ai meise na awai mai, i itu waso oma, ma taimi whaingata e luti ai tātou, i popo ngā le tino, maftianga o le loto ma le mafau. O le memoni lava,
o mautinoa e iai le tua i le mea nei o le vao, o le sami, o le vani monimo, o le ainga, o fale mai, o fale vai ngā luenga, o fale aonga, o fale pui pui, so se mea lava iai le tangata, e ma fai foi, mau ai faa linga o le tua, e so se tangata whantua tua, i so se tua i ngā nofuanga. E le tau fia le tua lo na fia ifo, i le vau tu fua, ma le vale vale noa le lalolangi ang sala, e ala ilo na alo pele o Yesu Keriso, tongi ola i tātou ma le lalolangi ang sala. O ia sauni ai lo tātou whao tanga, ato toi na ai lona maliu, o lona toi tu, ma lona fia e le langi, e te tala le manuia, o e whātua tua. Wa una mai foilo na nganga pa ia, o le fesoasoani sili na folofola ina mai Yesu, o loo mafutaina nei tātou. Moni lava, e iai le atua le mea nei, ai au te le i loa. Amen. Sio tātou te talo. Aftaita māmo lo alofa tau muli muli, wha maoni i ante i mātou, te le tu la fua ina i mātou, ai maise i tu aso tā lingolingoa, mari pong sa le olanga. Whaftai mo o whaalinga, o lo au i mai pēr, e te wha malosi ma wha malamalama, lo mātou whātua tua vai mai, ma le ola tau tewa whaleanga. Mātou te talo mo i lanto uma o pōponga tia, whatafa ngasi o le tino ma le mawhau whau, whale mai po a inga, o e mātou tua se i oi nai whanau. Na ia lango maluina o lanto tau tonga tinga uma, e ala i lo mana la viai, mo lo alofa wha malo lo. So swani na ia lanto mo lo tele, ma le ono sa i tau avi ai tinga, ma mawhutianga o ngasi, wa manuia foi ngā luenga le lei, au na fo mai, wala tua i lo mana wha malo lo. Te talo mo mato te mamatina mato tua uma, i so se no whanga o tau si ai la tōm te tonu a inga, na i tūma wai lo manuia ma lo file mu, o la tau tino o loto o mawhau whau manganga. E tau tō lui na i la tau, e mai se le whenga iai, ma whainga tā masani o so i fua matua, ma ona whawhi tauli. Wha manuia fo i la tau, o tau sia tangata mātutua, na i whaia ma le alofa ma le whamaoni. Mātou mantua ma le lofa, nisi o ngotia i whanoanoanga i le nei vai tau, ono mawhitanga te ai ala ni maliu ma le oti, na i suluia o lato loto i le o mawhitia i whanoanoanga, i le malamalama o le toi tūma malu o Yesu Keriso, e whana i nā i lato, tafi se hai pongi sao whanoanoanga. Talo mo to tele, o sai se tiel to ese o no whasilanga, ina ia Sāmoa.
le viinga le nao le tua mai le whakasā ke te mane porirua, o le teimi leo ua toi 3 minute na tā leo le se furu ma le tasi. Whamaluru atu le tunu ui le motusia o le tātou porukalame le imaia. E on of sota inga o telefoni o lo whaongaina. E le na toi sota i atu e nā le tangi o telefoni musalo le o maua mai le to ina. Mole atu le whaftai tele lava lau sunga le to ina malolo pensione. Reverend Elder Sati Sonete tu Simon porukalame le tai au. Yang le leile tua mwhamuni atu mau perso i fuwa le lei ma le malonsi. Wa foi le tautua ina o le tua ala le porukalame nei tātou tino. Ia mani wia foi le tua ma la ingali. 2 minuti o lo toia na tāle o le se fulu ma le tasi o le pese po le viinga mai le viinga o le tua mai le whakasa le utalvou le whakasa tula ele a mai alea. Ia o nau se atu le isi tulea ia le la tautua atu le tofa ia pule mangafa tala milo i le tātou tuno se pa i le sifuru ma le duon whaafonga le tātou telefou. Smel whaafonga le viinga o le tua. Why
Samoa ua whai mau usei Lau ta aloa mali e o Malau sa ili malo Uai no ai Samoa i o mao O si o tātunu E lelo ai le paapanua A lau ta alo Uai no ai ta ua Alo i whaanga tama Ai le ngalo i lo uanganga le tāpua ina O lo o tuku mai le muli papanga Ua pātili mamata o toa tuisi toia ina A ole tina wa tutulu mai ua le pisa Ia muli uli lo tino Ai mala mala ma o mata tama Samoa Se ia tape toto wala Samoa tula i mai E molia le papetai Au lau ta'alo Se wamali e mata i vai Lau ta'alo pa'atau sala E le tau mate e se isi A e malolo le tamali Alo ia o whaiva Tauina ia e malo o te tapuai Pe ole feiva ole fe e po Avane ia i le tanga vai Olo o ta whaavae ai Pe o la paulo o ai se whaasanga tauai Ua pātili mamata o toa turisi toia ina A ole tina wa tutulu mai ua le pisa Ia pōni uli lo tino Ai mala mala ma o mata tama Samoa Se ia tape toto wala Ua pātili mamata o toa tulisi toia ina A ole tina wa Vai ua le pisa Ia pōli uli lo tino Ai mala mala ma o mata tama Samoa Se ia tape toto wala Tama Samoa Se ia tape toto wala Let me hear you whisper, let me hear you sigh, let me put my arms around you, let me draw you nigh to my lowly ma, ta my dear poua, tawina e iloa, olo ua lo falena. Tele a ole sami, tele fo ila au ole vau, tele manu felele ila langi, tele tama afakasi, ai sili ai oela upele, ole lanu Samoa, mate mai ala tua, pe e te loa le ingoa.
ua fitu minute o te ai nei le tulais for matasi mai le tautua whaawau la wala leo le si ufonga lama nei le lau mua lo va peona tautua atu mo e Sāmoa i le nei asfareile asas fumalvalu o kitopa lua o lua wha le ua o mai ai lau wholaunga ia e toi whaafeiloa i ma whaatalo whaatu i le whaafonganga tāpua ia si o tātou o tunuu i le ngata le lau mua nei ia a o fafo tu fo ia Wellington e so staffa o Aotearoa ia malekelo pe o lo whaapea ona whaafonga mai talofa la tātou mafuta atu pea i se taimura nei awa uli ia ona suia fo i lea o tātou ape foi ia su mai tamu mtautia ia o tu fue matasi e whaawau le tautua ia whaapefo i le fionga ia lawano ia leua o mai le waalele taunu mai ai Lolangi nei yona po Malefeta wa yo malo Ai amuri a Sāmoa Taulo tolo na olanga Lolangi nei yona po Malefeta wa yo malo Ai amui a Sāmoa Taulo tolo na olanga Whaafetai te leile atua Lona alofa tunoa Na te letu la foa ina I tato ia souma te leile atua Ilona alofa tunoa Na te letu la foa ina I tato ia souma O te pese atu mawhaainoa Nei loto whanoa noa Ia manu a tau o mai Tato tele masani ai O te pese atu mawhai noa Nei loto whanoa noa Ia manu a tau o mai Tato tele masani ai Whaafetai te lele atua Ilona alofa tunoa Na tele tu la foa ina I tato ia souma Whaafetai te lele atua Fatunoa Nantele tu la foa ina Mitato ya souma Matango fia tele fatunga nei pese motua isa o le lei lava ai fia whaaleo fo i le whaafetai ma le whaamalo a le tātou prokalame ia e mese lava le tautua le si ufonga le laumua i le pa ia le au whaingalo nga tatofia le atua i so o se pālenga whaafetai la o tau lo o tau whaitatalo whaafetai talo sianga i le aso ma le aso a wā whaiva alo whirima o tama whanau o Sāmoa i o loo whiangai ma so se ngā luenga ma so se tiute moni atu whaafetai ai moni ai le pese o le vi inga i o le atua e whaamatie a wā o ia o le a fuanga o lo soifua ia ma se malo si whai ono o ia i le tautua a le tātua ala leone
O hamai oe tama, o hamai oe tina. Ia whaaftai lawa I lo whaafonga mai, mana tolo o malu ali I pēr whaafonganga lea tino. Mo I la tolo I tono office ma whale whai ngā luenga, ma lore ngā lulue. Ia toi omi maria, so le toi titia I tula, ia na I alu fo I lea, ia McDonald whai lau lunch, I oe. O le aso whaile ne I masani lawa I Samoan, whaapea o le aso pu'u, aso pu'u. E masani e la le sunga ia tufue, wa alu le office I las whaile. Ia so ia I Samoa, te alu ai las whaile ia, wa so ia whaito ninga vo I nei, alua mawhiwhia zoelo ofu mafti. Mana wale tasi o nei alu ale ewa, nai ta oi la so pupu, alai mau hau la tututori. Pa mala matu la au I la tofia ngai mga luenga, le au ave taxi, le au ave pasika, le au ave pasi, la to lo itono Uber, Io la to tono la to wata vale na masau solo ane mai mal pensini ale le falle fai male lo vai e fa fome pe tato musica Ua sifuma lima minute ua te ai nei le tuna sifuma tasi le wak mana tua na ia tātou tina o le whaataua i o tina whaiva alo filimo tina o le tele i o tina te mini o le sui ala tau ula ko ula pits fo ina e wha moi mo le tusinga ingoa mo le tau sala mo le whainga tau langa ia po ula ula fo i te vai le weekend ia manuia lava o whaiva alo filima lau tiu wha amatala oa wha talo wha lau sui na e sui na e pa o mai lau la au sui te tono al whale wha talo wha tso le au kuka le au kuka a wale me tau sa me tsa mama sina a ese lola sa e wina o lau telefoni ma lau apia fōlinga ai la atu le muli o kuka o le wato I titi lava tahale taimi o le tau mutanga o le oli wha fonga mai a tato musika Fitana le pesi mai o afa na o Yesu le lave ai o netinga amu ia se oileli o ngalue so o se taimi sa tautua ma le faa maoni Titi ai afa a pefea e ita ta telefia matelaina na o e lo umatai le sulu fainga ta utino mai no uali ufa mai Yesu
Sāmoa na wanga nuu ia matua mau ma afisi lo fasfasa ina o sa vali ma le tātou taimi ua luas fulutolo minute ua te ai nei li tūlais fumatasi ia o e whaafonga mai pēr i a tātou musika su i whiwhiloi e ta ito o loa i na ai lau susunga ma lau fionga ma lau tau whā ia o e teine o e tama o e tau sala au e whea ngai ai ma o tiute whainga tā ma le tau matana i e le neas wharai lea ai wa o manatua le pese le Sāmoa tautuana a tātou wanga nuu. Ile e ave ale le taulai i a tātou talinga malo i le alo atua i eifo isi taimi i o la autu whaafonga i ai i le lauli leo ina ma le wha mataltala ina atu i le tātou proklame i le fionga i ala wano. Na o sina tamai pa i lai titia i ai. O le taimi nei maanga ia tu le vai aso. Oka se matie. Ma le mati e o le whaafanua o Sāmoa i lunga o le kelopi. Iwa fo i 5 ono atunu o ia le o mai le tātou fono. O mai ei mausa fono e to o tele, mai lea atunu o malea atunu o mai ma lato lanu o lato stairi, lako tairi, o le ngangana o lato fōlinga. Oka se whelanu lanu ai. Ai man so whaila, o atunu o ia o mai ei usu fono ia. Ele aia masesi ele o kiliki langa inkangeki i lunga o Sāmoa. So Sāmoa will be on the map 24/7. Ile nei lava whamane lava i aso a tala a ave o lau whanua, o le aruatu, o ata mana neia, o te unga, o tala o le whanotanga, oka. Ia o la tatala nā le na whiawhai atu a. O sala lau Sāmoa, little tiny Sāmoa, and it's on the map. E mo ia te le ana ia i lunga o le whanua. Ai o te whai atu le taimi ale nei le o mai ma whituleni. Ai aua, leo le a whio mai e ma le ai ngā tupu. Pe toru e tupu ia, pe a. Ia le mai estete o King Charles, ia malana masiofo o Camilla. Ia vai, oka. Ai le taru e manuau. Manuau te tele, ia. Ioi, nanu whapena atu, ai talo sia ia uli masao.
tali ngā malo le alo tua isi o tātou atunu. Talofa lava Sāmoa. Ua ola male o ia so uma tau mai tua tau mai luma. Pai nei o se whaata tau mana tua ngofa i nai whanau. Ko lato sa ona tonga i e whaangoto i whoi le pongonga. Awhai e whasiringi a le mafua aga. Le tali masani e le mali e ai se tangata. Mai o le suau ua taungata. Ua whai le na mato o manga le matanga. Le malo a se ia lofa le tau o loa ia whaato atoa. Ua ola male o ia sauma tau mai tua tau mai luma. Mai nei o se whaata tau mana tua lofa i nai whanau. No lato sa o la toga e whaangatoi whare komonga. Le malo e se ia lofa le tau o loa ia whaato atoa. Ua ola male o ia sauma tau mai tua tau mai luma. Mai nei o se whaata tau mana tua lofa i nai whanau.
Io e o tu ai ngā pēsa nei whaavai loto. Lo vai e ale loto le isi wape o lana lupe wa lele ai le toi fo i mai. O le whatuanga le Capital Radio. O te popole e toi fo i mai ala o lupe. Manto foi ole weekend. A whai o le lele nā nei. Ia e toi lele mai le vavea o le stonai. Ia ona lua lele whaatasi ei lea. O lupe o le tala le leiwa o le asale lotu. E ana whautuanga. Wa i stay me e watu pese. Una vai ai ala le lotu o le sima popole. Aua. E toi fo i mai ala o lupe wailoa. Ai o le teimi o toi luas futolo minute. O na tale o le tiula e sifulma le luaro e whaafonga mai pēr le tautua whaauau le sifonga le lau mua. I lunga lau le tio i langa frequency o le tasi o ono tasi ma le tasi whamo i oe. Nā o lo pa o mai lau le tio ia po lunga fo i o le app ale le tio. Lunga le Facebook. Ia po lunga le api o le fōlinga nai o lo o popo i lo fatu ai le whaiasofi au ia malo ai o le a fōi e whapea atu le tuolalo o i o le whaamanatu a wei te alu ese malau le tio a wei te pēr le tio ki pēr a wai uma o le matua tutu o por kalame ia la ia i le auli nei e te whaafafonga i ai o musika ese ia ai mai se peila wa o le a e Sāmoa a walo atu le atu nuu i taringa malo le joga ea so ki lau le tio ai wa ai le mea tau sami le tau ina malalo matua a whai wa tau pē lau telefoni palaka a whai wa tau lau wifi top up Musika mo oile nea a holy
Ele na melaina le whaafonga maua man whaafonganga Sāpua ia le atunu upele ia o tu talo sianga ia so uma e whapea ona a matalia ele tautua le si fonga laumua e whapea la se tala tatou po kalamele nia taimi ona talo ai o le tere o pa anga le le tio o lo whaafonga mai talo whai paua le mātou tala whaafetai whaafitai tele de tale ino le aunanga ai ole ona whapea ilea ole a whaasolo le tātou whaatalofa talofa whaataamilo le a whaataamilo le whaamalo atu lau sunga leo lo e whaafonga mai talu ai o le whaia waai alu lau tupe i le tatou nginga o le wifi ina ia ola lau Facebook tutongi le tupe ina on lau power ina ia ola lau TV ai mai se ai o lo taimi taunga tā na o lo o wha amau mawina e te wha afufonga mai ai o le se taimi fo ina we gain it ona o le nai te wha afufonga mai ma e tāpua i mai so a whai e lusi lo taimi le ele o lusi o lo o wha afufonga le atua wha taitele o lea a mata wha tālo wha tātou a mata mai le motu i mātu ai mana i fo ila ia se fai pe i tau telefoni a latu whaatalo wha pi mane fo lova lau mai pe ha mai le talo le tau le nā pizzo ia la a mata mai le montu i mātou whaatalo whaatu le mamalo le aturu ma le whaafong angai Wangarei. Hello Wangarei, how are you? Tātou o mai le ai o Wholaunga, the city of Cyrus au Kilani le ai vaunga tā leo o Kilani leo i le tama leo tōku soa ma le vaenga uma lea e whaavevesi mai i le tātou porkalani whaafitai whaafongfonga mai tālo whau Kilani o mai le ai o Wholaunga le ne taimi ua leo i nei o ia ai ua tasoi fua mai ia o atu whaataamino le whaatalofa a le laumua i Wellington mo le ai lea o loo a fio ai ai ngā tupo Maori wai kato the tainui naruahia Henry Tone o mai o tau whaamalo lava le whaafongfonga mai ua longo mai le tala ua toe soifua Yesu ia le la o atu whaatalofa ua longo mai le tala o loo fua apu o manga o moli o fuala au aina ina le pizza nuu le o Hawke's Bay le ei Napier Hastings le ven whawhelo i atu whaamalo lava whaafitai le whaafongfonga mai tatou o ane ina i Taranaki pe o Taranaki ele ei le au la kapi ele e mani maro tau tape ia whaatalofa Taranaki talofa New Plymouth malo soifua manuia malo le pale i le whaafonganga le atunuu mai o tātou ai ma pitanuu ia ua whapea o na whaamalo atu ia i le tātou tautua tātou wanga atu se whaamulimuli ma le laumua tātou wanga atu i inai i le moto i saute tālofa Blenheim tasile pitanuu e tau i fuala au aina tālofa Nelson o atu roi le ai o fungala au matala tālofa Clay Estate le olo o tele lava pa anga olo iai o mai le tau ina
O a mea tatu funga la au, ua whiola lelei a tatu Garden City. Ia, whatalo whatu ia rangi ora, tasile pitunu au lelei o le motu I sauti. Lena ta ua ile a onga malpule a onga, lena maa nei a lana lan te te I tatu whatanoanga, lena avatinu I tai au, talo wha rangi ora. Me ia tu ina I Ashburton. Leo ia le falfasimanu, leo ia I mo meo pusa maa moi te tele vo ina ato tanga ila ia whafonga lau mua. Wa ole whatau sau mai lalo I sauti. Ole matua tino le leo tangata ia lala ina I Ashburton. O te iloa o maa moi lolo ia la fo mai nei Wellington. O maa moi au ngasea lai lalo. Malo. Whamala atu whaasalo whai Timaru. Ia aile o Timaru, tasile a aia le no whaile au milionea ma au whai whaatoanga. Whamalo la mal whaafongfong mai, na ia pa anga na ina Timaru, o ha mai auto. Male frost mal malulu. Ia, me ia tutato ina Dunedin I tane tini. Leo lo wala au mai le tamale sunga ya leo. Ole a aile o tanitini, Dunedin. E fo ia le university la o japo. Ole a aile ole ai ole me ole tamao a inga ole a fo ole fe ko le fe so le e fe to lofi mai fe I lunga le mata fa a le le fo ia fa fe o tamai a le io na fa io so ele tatu fa talo fa le tafa wa te roa fa fe lo ia su in Chicago the bluff ia ole a aile ole tele io flounder ka putsa la popo au le leo flounder mo wai in Chicago to ai mo le tama le oyster le fai sua fa ma lo la ma le tlu fa fitai le fa fonga mai ia ona tali o mai nei le lau mua fa talo fa tu inai Macedone Masterton le wala au mai lava le sunga ia sola tai lava le mafutsa mai ia tanu mai nei pitunu au le o le lau mua talofa la taile io solela o le tali o utalo sanga o semitima seitula Sanea kuatea Sāmoa o lau tautua Sale lolo ngai o koi muli whanua O lawe tau lupu Ia ufuafuanga Ua savare man tato taimi o leo tos futol minuto na tahala ni tu rais fumale lua Pese a ole ngai ui fole nale mingo yatu mingo yane Ia awale ngalo mingo ya ngai le o ngā umu Vela leile koka na mo tamama tina ai tautua na la fuala au te ua ngalo na whaahino ia batu e man wha malo I tausi matua malawa so se ainga
Puale ne o le alofa sole e sole taumata. A le whaingata ia na whaatino a. E wha mai ono sa i le alofa. A o le sifo i a te ni sole. Fi ono sa ia na o le lili vau o teeth. Ai malo lava Sāmoa whaaftai. E le o whaangaloina o tatu iei lunga le upu leo le alofa a. Le upu leo le alofa ala o wha alofa. E leo whaangaloina lava lo mātou a lofa asu i le ala le tātou whaamalo mo le whaatalofa whaataamilo i le kelopi a tātou atunu umamao i e whafo atu au te aroa o lea e whaatalofa atu i stete e fio au se tālia a le mamalo le atunu o lo whaafonga mai i so se stete o Australia ma so se city so se ai whaamalo ma whaaftai atu whaafonga mai e mana i lo wala o mai tau mai po a mena i whai o a mai le tau i ina ai mana tua pe o tau i le tau tua a le si ufonga o le laumua anga atu le tatu whaatalofa i na le malo tele le tele la to tupe mala to tala le malo le America the US of A fatalo fatu i le state o Alaska le ia tatu pa anga ia taimi uma maso uma fatalo fatu lo suma fatu ia manuia lawa o fuanga o le nei weekend whaaftai whaafonga mai ia male to community fo ia Sāmoa o lo ia ina i Alaska California mai Utah pe o lea ta watu ia nai ai cities la ia ona o lea sa wa ia tatu alofa anga ma fata alofa ia ma fa malo ats fo I mole nei aso manuia lava le ngatu I le weekend Fai le whangaloina o tau ngalo atu statu tofi Sāmoa le olo whafonga mai le toa tele I am so sorry whatalo whaatu le mamalo le atunu olo whaafonga mai Sāmoa malo lava le teo a ai whaafetai lava le taha pena le lei ia o wafo ia sina ono ta inga ina ia uli masao fono tanga o le aalo atu ia isi o tatu atunu no fire there one easy over to ola upoya ita ole alofa elefa angaloina ola upoya ita ole alofa elefa
musu musu mai ma e tano mai fusi atuita Tino e wamaniti e ua o taha bili bili o la upui a ita o le alofa e le whaangaloina o la upui a ita o le alofa e le Le tautua whaua o le si whonga le la mua ina ua sawalawali mai le tātou taimi ua tau 5 minute ona tālo le si whumalilua a tāsi whumalilua ona toi whaafonga lea o le atunuu i le toi awina atu o tātou talafou mai Sāmoa ia whaapea fo i tala i le vai whanua nei ai whaafonga mai pe a tātou musika ia manatua i fo le nei taimi o le tele o nisi o tātou e kalesia pe o le sfareile whenga iei ma lātou anapongi o i lunga o kalena whale kalesia ia e tārs fululua tatala ia manuia lava le tatala ina o anapongi o le nei aso i so o se maota i so o se lawa ma vatu ai fo i ma le whaafetai a le tātou por kalame e langona lava ma mawhana whana le loto o wa o lo whaapena ona e nofu tatalo ma nofu talo sia ia waze au onanga ma se whaatau waa o au tama whanau. Siva mai le reiki, siva mai le reiki, siva mai le reiki, siva mai e tama, siva mai mahata, siva mai e tene, mai au tama ese ese, siva mai mapati, paana tinati, siva i o ma o, pati mai mapo. Siva mai no pese, siva mai no pese, siva mai no pese. Siva mai no reiki, siva mai no reiki, siva mai no reiki. Siva mai no pese, siva mai no pese. Siva mai no reiki, siva mai no reiki, siva mai no reiki. Siva, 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 siva pamanaya. Siva, siva solo, siva lunga malalo. Siva mai mapati, paana tinati. Siva i koma o, pati mai mapo. Siva mai no pese, siva mai no pese, siva mai no pese. Siva mai no reiki, siva mai no reiki, siva mai no reiki. Futo atasi
Toi whaatalo whaato le whaapopongo tala fau mai le sifofongo le laumua mo le neivaenga o le awauli. O le fuafuanga le minista lango mua o nga David Sāmoa e fuafua e whaasala mātua o le tamaititi pe a asilia ma le sefulu aso lea onga ua whaitio ina e Bruce Kearney le pulea onga lea onga mawalunga rangiora whaailoa e Kearney e le aisea onga e whaasala i mātua i le tele o aso lea onga a la tau whanau e tele lawa mafua anga e lea o onga i tamaiti na whaalawi loe Sāmoa se polkalame o le a fuafua e whaonga ia onga e a mata feso o taia i mātua pe a o atu i le 5 aso lea onga ma fesilingia le mafua anga o le lea onga o le tamaititi. A se fulu aso lea onga o na talo leo le fono mātua ma lea onga e whaasalaina mātua pe a o atu i le se fulu 5 aso lea onga ma o le a longo ina fo i le matanga luenga wa onga peitai ua whaailoa ea onga ua mai ona ia isi tu a inga whaatulanga nga whaapea o lo o muli ta ia ea onga pe a umi o na lea onga se tamaititi na moli mau Kearney e to tele mātua e nau ia o ngā lato whanau. Peitai e whaingatao na mawani awala e awatuai ia onga. O le whaasalanga o mātua e leo se tūlanga le leilea pe a whai o loo iaini tūlanga mawhatia i mātua whaapea whanau. Ma ole a whaamalosia i fo i ona lea i se nau tai e awatuai tamaiti ia onga pe ona saunoa Kearney. O le asonga fuai a matau foi nā tuai awa noa i le au whaingaluenga uma ale Kiwi Rail e fia malo lo vaea e tusai mali potia le liti o New Zealand na tui nā tu le pūlenga se emaili le au whaingaluenga o ia fesuia inga ina ia toi whaatulanga i le pisinisi ma whaititi ai tupe whaalu mo le lumanai. Ua whaitau maasina tā luna fola e le Kiwi Rail le whaamuta o ngaluenga i le nau ta inga e whaititi ai tupe whaalu o le aso se fulu o ke topana whaasalalau ai le Kiwi Rail, le whaamuta o ngaluenga e silia ma le 50 i le ofisa sili a le Inter-Islander. Na whaamaonia le whaamuta o mo ngaluenga a ave no foafi a le kamupani i Napier i le masino se tema. O se taimi whaingatalia mo tangata uma ua whaina ngaluenga ina ia whaamalia ina aimana o ngā le mālo o lo oia i nei. O Ausitalia ma New Zealand o ni atunu ua tua oi e wālatalata le la whainga wō mai tele na tau wā i ta alonga. Ai sa matua i te lele ese ngai o la ua ta mau a inga ini nai tau sanga ua tua nai. O asilia ma le whaaluo na lipotia le whaale tono le ta mau a inga o New Zealand i to tono le lua tau sanga ma ua whaatuputupula i ai le numero tangata New Zealand e anga i atu e sa ili manuia i Ausitalia. O le tau o le soifuanga ua le ngā whatia e tangata New Zealand pe ona whaalia e Alex Cashmore na malanganga ai Australia ma whaamautu i mele pone i le tausanga nei. O le tausanga ua tua nai na whaamauina le tusama le luas furufitu afe o tangata New Zealand na malanga ese atu mo Australia pe ona whaamauina i le Stats New Zealand. O le whaamutai o le tele o ngā luenga mai i matanga luenga le malo le aafianga tele o le anga i o tangata i Australia e sa ili ngā luenga ma sa ili manu ai. O le suitulanga ai o physicians i fōmai, ua whaalia i whinangalo fōmai o ni tupe whao ngā sise. O lo wala au fōmai, tausi mai, pule maa latou whaala putaputonga whaapolo whesai au nanga ale soifua malo loina. Wala au ina le malo ina ia tau fia ngā yoinga e whaatonu ai le whao fiatu o physicians. Po o isi tu ai ngā fōmai e ai o latou poto whaapitoa i nisi o le tausinga o le soifua maloloina e whaatumuai awa noa o lo o mia moni fōmai ma isi tangata whaingaluenga o le soifua maloloina. Ua tūsia e le asosia fōmai se tūsina sainia ma tu whaatasi ma le asosio tausi soifua ma le whaalaputuputonga o GP ma tu inatu i le minista o le soifua maloloina Dr. Shane Retty. E tau fiailo na au mai au se talosanga aloa ia le kapineta. Whaalia le whaatonu siri o le asosio fōmai Sarah Dalton e le aise ngaluenga ma whaiona whaia e se physician e le i whaia se tangata whaingaluenga whaale soifua maloloina ua au ina ngaluenga tutono loto i whale o le whale mai. O PAs po physicians o lo avea ma tangata whaingaluenga ale soifua maloloina i Amerika i mātu talu mai le awhi iwa se lau ono se fulu. Whaapea fo i Beretania talu le luas fulu tau sanga talu ai. O whaafitau li tau soifua maloloina i le tunu o le taimi nei, na afua mai i le lava o le au whaingaluenga, ai le o le ai o ni ngaluenga, pe ona tusi e tutonu o le tusi.
E tasi mai le toa whātanga ta New Zealand na whaia i aisu e suenga na whaonga haina le kamupani a le temu e whaia i whaataunga pei ona whaalia e suenga na whaia e se tasi o whaala potopotonga i New Zealand e tusa lea whainu mera ma le tasi miliono tangata New Zealand na maua fo i whaamaumaunga e tusa ma le se fulu whaapasene na whai whaatau i lungo le Shen. O le temu ma le Shen o kamupani saina. O le Shen e whaapitoa la lato au nanga i lava pei tae o le temu e maua iso o se itu ainga o loa e awhia i fo i mea fale, mea whaonga mo ta avale, mea whainga luenga e alu i le tise, maisi. O le temu, e tele ina whaonga e tangata la latau app, ma e tele a latau whaatou sina, ma e tele ina whaia latau pa o, whaapea mea lofa mawafua pe ona lipotia ele One News. Na whailoa ele so o upua le temu, ina ia whaamama avenga ma fesosoa ni tangata e alalea i le whaapa o le tau o loa, a ele o se whaamoe e so ona whaalua i tupea tangata whaatau. O le whautuanga a le tia fund na nafa ma lea suenga, a wale whaatau ina mea e te le mo omia ina ilo fale, ma ave ese le app ma le telefoni, ma le tosi na ai ia lato whaatou sina. O le aso ua whaatulanga ina e whaiainga luenga o le puipuinga o le ngatai whale o Sāmoa e ave ese ai pusala o loa e tolu na tawhewhea ese mai le manawa nui e au fia i le lua o lo opeopea i le sami. Na lipotia le One News ua whaamaonia le malo Sāmoa le ngaluenga e whaia e ave ese ai pusala o loa amata mai le aso. Whailoa le taitai o le vaenga o le puipuinga New Zealand e tusa ma le tolu aso e whaangaluea ina ai le ave ese o pusa mai le sami. Mai mawhai ona whaupopo aso fuai tūlanga o le tau ma le tai. Ua pāsia ilo na whaitaunga whaalua le pilia se whaipule o le leipa e ave ai masoli tula fono mo whale whaingaluenga le ngaoi o tutongi o tangata whaingaluenga. Sa mawhai ona pāsia ina ua langolango ina ele New Zealand First lea tula fono tau whaaofi o le taimi nei o tangata iasa ai tala fuai whale whaingaluenga e oa nga ai i le pūlinga o mata uputau i ngā luenga peitai o se pilia se sui whaipule na folasia ina i lalo le whainga māloa le leipa na pāsia lo na whaitaunga whaalua i le pō la solulu o le tamaitai whaipule o le Labour Camilla Village e ana le pili o le Crimes Amendment Bill na ia whaalia e matua mo o mia lawa e tangata whaingaluenga se suinga i le tūla fono. A whai ainga oi e se tangata whaingaluenga se mea tō tino a se whale whaingaluenga o le ngai o inga mua lawa e whai e le whale whaingaluenga o le vili o leo. Ai anga oi e le whale whaingaluenga se tutongi o le tangata whaingaluenga e tele whewia inga ma whainga tā fōi awala e uia i le tangata whaingaluenga ina ia toi maua mailo na tutongi po ona na tupe pei ona saunoa le tamaitai whaipule. Na maliu Liam Payne na ile whaile o le One Direction ina ua pau mai le whonga whale tolu o se whale tali malo i Argentina o le tolu sfultasi tausanga o lona soifua lea ua maliu ai. Na ta ua ili poti e le o mai loa pe na whaasua awa pe na tango fia fo ini fuala au whaasaina. Sa ia ile fofuanga e whaiaisa na whaafiafianga i Argentina i le maasina taluai pe tai na toe tolola na malanga ta amilo moa na whaafiafianga i Amerika i saute ona oni whaafitauli i lona soifua maloloina pei ona lipotia. O le pō na whaiai se filifilinga a sui o le vaenga whaupu whaia le green, pe ono tatau ona whaonga loa le tulafono o le waka jumping e whaatea e se ai Darlene tana ma le paremene. O le tulafono e mawhaiai e vaenga whaupu whai ona whaatea motu se whaipule e le o toi tutono la latou whaafale tui. Na te te ele greens i le tulafono peitai na whinauta i tai o le vaenga whaupu whai o le mata upu i le tamaitai whaipule o tana e tatau ona sui ai lea whinaunga. E ui i leo o le mta upu le whaamasinonga ma se apilia tana peitai na whaau au lava le whanotanga. I se whaamatalanga mai le isi tai o le greens Chloe Swarbrick mai le unga whono e whaapea na marilie umasui e toa se lauwalu lima o le whaafale tui na awai le whono ina ia whaau ngā le tula whono e ave ese ai tana mai le palemene. Ua mai atu ina atu se tusi a tai o le vaenga whaupu whai a tana ma tusi i le whafonga whetalai e whaailo ai o la tau atunga lunga ma ia whaatula ai ese tana ma le palemene. Tala fōia mai le si ufofonga le laumua mo le nei vaenga o le aso. Whatalo whato te ra fōiluna whaopoponga le tātua te rau
i le whaai unga o le nei mai aso. O le isi la sanga le mata i tu wina ni vaenga ia a fia di siu manga o a fio anga e lata i le vaenga na ngoto e le vaa su e le malo New Zealand wa ngā lue whaatasi e ne le vaenga le pui nga le malo New Zealand ma se tasio company mai sa mo le ARK i le toso e seina mai leo container e tolu i le pao mātu lea o le opeo pe la velunga le sami ai pau le vaenga mo mona o lato whaatino o le whaongaina leo ni mai e tau lai container ina ia awa nik ta whea e se mai le no whanga o lo iai. Ai wa maua ia tantu ina mai e le vaenga su e le malo New Zealand o lo maua e se vaenga o le suau le wa sala lau solo i lungo nisi vaenga o le sami i ngata iane o ta fito ala. I le tāpenanga vaenga o le whontanga te te malo le taupulenga o lo whaanga solo i pia lava whontanga le kāpeneta le neiva yaso na ave ai le tau mawhauria o se tasi leo mata opu sa talanoina. Taruai leo noa a fio ia mai i le o ngā sami o lo o wasala la waini vaenga o le suau u le vaana ngoto New Zealand o lo faa wawe lava o na tau fia ni whangotanga po ni whainga whaiva i ia vaenga o ngā sami. Ai wa tā pena i fo de kāpeneta i sila i leisi tū o le tau fia leo i ale au inatu i fafo mai va whangota i o lo lauina mai ma te wina i le wafu i mata autu e whaonga ina mō tau mafo le whontanga mai whaatino fo isu e suengai o ngā sami no lato whangongotai i awan e iaini e whaonga ina mai niso o ngā sami e lata i le vaenga i te whito ala. O se tasi leo lu i tau mo le whontanga le temile nei le tūlai mai o nei whanawilave o le ono a afiai o le tau maforia e le ngata mo a fio anga manu o lo lata i e malmamalo le atunu ai whape nā fo i le whontanga ua tali malo ai Sāmoa. E 25 miliona tāla le tau au whai o le ngā luenga o le toe soso ina leo le malaiwa lele i whawau malo i whaleolo o se vaenga o le a whaonga ina whaapitoa i wa lele la iti i whainga malanga i Amerika Sāmoa o Tonga Fiti tu valu ni wemale atu koki ato ai mawhainga malanga i upolu masawai. Whai loe le fionga tai o le atu nuu, fia mena omi mata awha. O le ati naile nei ua fuafue a vea mano whanga au tuol Pasifika i fe malanga i ngai le ea. O le ati nae fo ina whatu peina lo tātou lava malo, mai i le pulenga malai wa lele, mana pa anga nanga lulu e whatasi. O tau nui whanua le se lau tolu se fudu o leo le malo New Zealand, le ole a ngā lulu e whatasi ma leo le Pasifika whapea fo i leo Sāmoa. I le leo ina leo le whontanga te itai o malo le tau pulenga, le ole a amata ina le vai aso fou. Le fo i wai Sāmoa le va al manuao New Zealand, whapea fo i le manuao au se tālia. Ai o lo tālia le va al manuao le malo Peritania, lea e tolu i va al pui ngai o ngā sami, au wha ngā solo le whontanga. E silia i le tolu se lau leo fesoa soani mai atunu o le Pasifika, ma pa anga masani a Samoa mai New Zealand ma Australia, o le a fesoa soani i le pui ngau le saunga le mu. Wa te tala loa ia ina le taitai o le atunu, le fionga fia me Dr. Naomi Mata Afa, le polo ke te silia ma le afa miliona tala le fio ango te fulele, e le toe wha le lea ma le teu wina, o lona vaita e le tauta ua i tala whaso le pito le atunu o ia tufu ma lele. O le ngā ruenga e au fie ma le te tala lo i na o le lato whale komiti fou, e ngā lulu e eiti nā matama i tai, o suia mai ai lo lato whale apa, le sa tui lungano le vai, e whaatino ai ngā ruenga le komiti o tina o le afio anga, ma le leo ino le vaita ele, pe anga i atu nisi e wha malu wai. Nā whele sau noanga le fionga te tai o le atunu, le tāua o le tui nātua le wha mua i ati na e wha penei, e leo mo pui ai puna o wha le natura, mai i sui ngau le tau. O le soifua ati nae, ma le tau napo e aputiputi e tātou wala ngā oa, mo le lumanai o Sāmoa. O le tātou whaiva e soa whatasi. Ai mai se lava i le tātou iai tūlanga ma le ali.
o swinga o ngaunga tau ua fia i le lalangi. Ai au pito sili o nā whaina ia tumotu laiti e pei o Sāmoa. O ia polo ke te lua o lona tawa whai, e varu se lau iwa se fulvalu wafe, fitu se lau tolu se fulmalitasi tā la, ma le fās fuluono sene. O le polo ke te le nei sa fuafuaina e li ima whaipule o le afio anga, ona o se whaamanuianga e tu mau mai o lava i le whaavau, e au ona whaawa wina e au ngā tupulanga uma, e na ia maua pēr le sua vai. O tāna fauia mai Sāmoa mo le whai unga le vai aso, whaasoi foia. O na ua whaafonga le mano tātou o tunu o le tui whaasalawina o tātou talafou. Ia pe ona tautua mai ai le sunga ia tā sesa mai Sāmoa. Ia whapefo i le tausala ia ana whaasolo. Ia tātou tala i vai whanua. Ia e manatua i fo le nei vaenga le tautua. Le fionga i le li pule, fionga ia awha masanga. Ia whapesi ona awaa. Le sunga ia Māori. Ia mana sunga fo ia tā sesa. Ia mo le lātou whaiwano whilima, ia e ala le longo puia li o le atunuu. Tātou i nei, ia o whenga iai ma whonotanga. So lātou i ra oi, au mai le tala fia ma tala i ofo ai tātou. Ia mari poti mai fhoi au alo ai whonotanga. Mo le antolo whaanga, e lo whionga a whamasanga, ia whapesi au au waa. Ia manuia lava, ia fuafuanga o le alo atu iai. Ai sesi te ua ngā sengase, ia tau sami lai titi. Ia ewa lai titi, maua pēla o tau malosi mai le lii, ia wafo i le whaataunuina o tau whaiva. E ua pole mai o lo manuia lava, le fionga ia lawana, le sunga ia tūfoe, sunga ia tasi, ia whapetau salo le tio i ne i Wellington. Whapena ona awina atu pea tātou musika si tufunoi mo ni fwoi vai on tautua. Staimu le uri tātasi ia ona suia fwoi leo le tātou au waa, tātou whamawai. Ia, mo le nei fwoi asa wharai. Malo ulo to whaangalo. Mama panu Fa'atasina ya'u Anusalene alofa Safano ai lo uola O te iru ai lene iku Pe afai hiwa ele langona Naisa afi-afinga Isia ufanau Ia puna pea le oli-oli E o le fa ababau Tu salamba po ame uma Ua Usala tuai matai ai tonu mea uma ile sila fanga le matai o te fa malo malo ulo to fa anga
fa'atasina ia'u alusalende alofa saufano ai lo uolai o te inu ai lenei pe afai hiwa ele langona E talo fai, wa momo tolo tole pese a o le nei e sasa le alofa, ia le wa umale alofa sa so lo male inu le ipo o ona. Mana ia tere whatunga, e au ngā fwoi le whatostoso lo mai. Ma tātou mawhau whaunoloto iai, i le loto whaamangalo. A whai o whaamangalo nei, whaamangalo le vai aso, whaamangalo le siatu vai aso, tolu a masina o whaamangalo. A whai tau o whaamangalo nau, e whape e what's a few. Mai pese inu le ipo o ona. E whamai fwoi le stala. Whaamangalo whaafitu sifuru mare fitu. Ai fua atu la iai. E halu alu lau whai tau i angata mare sifuru lua. A le whamai fitu. Fitu sifuru fitu whaamangalo. Le walu lau whai tau, alu alu a, o le ato se lua sifuru, la motupu. Ia ua e ua pepe, ua e fiu. Ia wa ai te a mali atu. E se fai mana i o le whamtau sisili a. A whafitu na whamangalo. Tu o mea tu e malesi fitu. Fitu. Ai, whawhamari musika lea. Ai, o le taimi i longa tātou wati, o lua sifutono mini o te eile sifu male lua. Au tātou iai sina lau lea ma le vai liu, ma le vai niu lea, o le alofa lo te whaamangalo, tuulo iai ma le popole. Ioi. Tu iai le upu lea popole atu ngalu. I le aia sesi o tātou i le o iai le nana atura o whaatangata o le popole kama wori. Lea lawa umale whai umale vai aso. Le wa vai aso ato e ngalue e whaingaluenga ia. Ngaluenga le whale o fisa, fia lava e ngalue ai whangota, whai whatoanga, sui ula, moe, wai ala na moe le si o le popole. Lea la o mai le whai umale vai aso. Ai ea, o i se meo e popole ai. E se meo e atu ngalu ai. Worry when the time comes. Au le popole, le tele ana mafu ai o tātou popole, nga vai o fo ia te o te popole fo. A fai mai se le popole talpelo. Ai pe o le mafu anga o tātou popole. E te popole i le aso ata e au. O le taimi e leile i o mai. A o le nei lava ua e oi mai mafatia i lo popole a o leile i o mai. Popole tai au, so o toi lesi aso. Ia, ona e popole lea. Tupu mai e lo mai taita. Tupu mai e o fōlinga le fia. Ia, e watu lea ulo.
tongi atu lea tai whau. So ona whaisi lo matua a ote. Ia pe ote fo le toia ina. Talua ia le mea leo le popole. Wa fo le wai le popole. Ile mea le la atu putai au. A le le yo mai tai au. Malesi o yaso, malesi vai yaso. Ia oso lo mai taita. Ia pe oso so te ele uti ngalo ulu. Ia elu e moe. Ia pe whalii. Waaila ia afianga o le popole. Ale fai misama ilaina lea. Worry when the time comes. No inga, tuli matai o se ha. Ai no sina tu lalo tu atu yo tafa o nai se unga pe nga. Tuli matai le mele tu purtai mele nei. O tai au. E sau a tai au ia mamanatu fo, malangona fo. Yes. Concentrate on the present and the future will take its course. Wai fole no fo fa alue. Pe fata sa inga no fo fa alue no fo le rocking chair. Lue iluma ai no fai nei. Lue iluma, lue itua. Le to fa tu sa ele me le worry le atu ngalo mal popole. Lu fa alue iluma, fa alue itua, back and forth. E to fo I mai ale no fo fa alue lea. So fo I mai ato tu ale mele tas. Io. So, awale popole, au tato ti popole mo e fai ngofia na fai le atala. Ai tupu ele mai o ta ua mahalo I lunga ta suka mo o inisi tulanga fa pena. Ai e sawa ta au ia malona taimi. Let tomorrow fix itself. Wai whafonga la ele pesele na mo la tau umalo no popole e au fia ele sunga ya tasi au warto I mana tuaina. Don't worry, be happy. You know, in Samoa, English is not our first language, but like the rock, we are try very hard. So, let me say, check this out. You walked into the room
smile upon my face, smile upon my face. Do you still remember? I said, please don't leave too soon, 'cause I really wanna know your name. I'll never forget that day. Now we have come a long way, and time goes by so fast. Time goes by so fast. You taught me to love again and put trust back in my heart. 'Cause you ain't my sweetie pie or the apple of my eye. You were that amazing, humble girl that's running around my mind. Whatever I do, you know, no matter near or far. Wherever you go, I go, my darling. Wherever you are, I are. Wherever you are, I are. It ain't so hard to be so lost in the love you found. Lost in the love you found. 'Cause the beauty that I can see goes deep within yourself. Deep within yourself. You bring out the best in me. Put my feet down on the ground. Feet down on the ground. Both of them. And all the love you share with me, my baby, I'm gonna mix it with the sound. You know, mix it like a salad or chop suey. 'Cause you ain't my sweetie pie or the apple of my eye. You are that amazing, humble girl that's running around my mind. Whatever I do, you know, no matter near or far. Wherever you go, I go, my darling. Wherever you are, I are. Wherever you are, I are. Tulo, excuse me. Ngakale fight ya beselia, ilea ya masis. Wa fika le vivesis. Fui fo ingalo le fetawi mai veape. Fiwe fa pipi ya ngango ko ka ape. O oi pa kuai ka ole pitch in English. Ngeila sa mutai ka ole broken English. Gelele ese esenga, leo se meleanga. Pe ya like fusu ese umapanga. Sau maseli ura ai oka mayanga. Nei mo so loinga le romantic kola ukama. Uma yai kongi sauti nai sai mingi. Kipir kele fongi kule angry big singi. Seki ale baby lale pe tamboy. O oile sa mala ai fa o mai palu. Ke ku mai ku kongu ai fetawi makwa oi. Oh my god friends, how wangi ekwen. You ain't my sweetie pie or the apple of my eye. You were that amazing humble girl that's running around my mind. Whatever I do, you know, no matter near or far. Wherever you go, I go, my darling. Wherever you are, I are. Wherever you are, I are. You said that I was gifted. All I had to do was use it. If I don't, that I was gonna lose it. There wasn't one doubt in you. Out of the blues, I don't know how, but you just knew it. You said to me, baby, you're gonna make sweet music. You ain't my sweetie pie or the apple of my eye. You are that amazing humble girl that's running around my mind. Whatever I do, you know, no matter near or far. Wherever you go, I go, my darling. Wherever you are, I are. Yeah. Wherever you are, I are. Who knows? Maybe there was a. E se ale mahali o pese walmana ia ae. Ona I pese ai e foi na le relax ai e te nofo le ai mai relax ia pe fo le songa ia tu foi. La relax le mai o manongi mai koko Sāmoa o tato musika o le nei fo ias for really. Wherever you are, you are. Oh, le wherever you are, I are. Wherever you go, I is. Seki, I angry, mai le pensini oka. Mi wele e se mana ia se tata o tunu o le samunda. E se le o le ngangana. O ai le ngangana. Mi fo le fetoi.
piona saunoa se tau whaasoa le tai au. Lata I lo tua lata ia ta mama tina ia utafa. E whaasoa mai le o ngangana lai ai. E wala I musika. E amai ane musika po se tama I upo lai titi. Ai tango nei whaawasenga oka le oa. Yeah. Wherever you are, I are. Wherever you go, I is. I angry man pensini I tule ya pa ai la. Le la woman tua. Ona le ata tui lungo le broken English. Yeah. Iwe vai vanga le oli. O mana tua la ia so ai ia. Aso ia ta o tulanga lua. O fo I tulanga lua I lalo primary school, primary school. Aso ia e mansuala le o te lo le a whanga mai le e sila fia le a la utala le tau whai atu. E la le tama e la le priota fo I lea. Whaftai whanau nei aso na ono no fo lungo no foa ia makapeta. A mato yaso le whasafu whai. A le eise whala ia ite no fo ai lungo maa ia pete no fo I le lau papa I whale haonga. Fas eila periota fo ile taimile la papea taimile la ole English io taimile English matua tam faya English ya o ina tono fala onga matua la tamiti la iti e masani ala le ole periota ya it's nap time or taimile fala no fo matamiti ile pitino ole ai pitino o ya tua ila le amatulanga lua le no fo umai la fala tamiti Saulo mal faya onga. Saulo mal faya onga failo le. La onga foi le. E fa alia tu le pensina. What's this? Yeah, fa mai ia tameti. That's a joke. Yeah. Umana fa alia tu pelepeni This is a pen. Tala le faya onga. Yeah, fa mai tameti. Fasu faya onga repeat after me. Mai tameti. That is a pen. Yeah. Ia tango tama loa tu watu le api fa penale fa solo. Lela na ia fasila au so ia tama no tameti to repeat mai la onga le English. Tango lo tama le faya onga le tu le fasila au. What's this? Yeah, for me tameti. That is a stick. Yeah, le tu faya onga what's this? I tell him my tameti. Ai fasila au le ole stick. Fatu faya onga. To tasi ala o faya to se. E nas to tasi ala o faya to. What's this? Fasila au le. Ai fa mai al tori na to me light. That is a stick. Ya tu lo mer faya onga. Sole. Le ai, nice se matua tu le fa longo tele tang tama le fa o tu longo le fasila au mai. This is a tree. Ia o le fasila au this is a tree not a stick. O le taimi ua toe fia. So it's full minuti ia ona talo le tu lai tasi ia a sui foi up foi tatu famavai. Ja, pa moment dat zo musika e vai vanga o nei fo ia o uli le asfarele. Talo fai o le vai atu lunga o le tato masini, tato computer, ia wha malulu atu Sāmoa, ono o lele I masani le o tamtama I lima, I omi minga o kako inkangeki, ma teknolosi e international, I lunga o tato computer le, te vai atu le o to tele o lo fatalo fa mai, ia wha aftai lava, I nai Australia I sini, ia wha aftai na mafuta mai, ia I nai Alaska, tu titi ale le wa o ngal va ai o le alu le atu I lunga ia leo sau fatalo fatu ia sina leo. Thank you. Ia leo alu atu risia tatu pesele fa solo ia o ma fau faunga.
ia so uma le fieva aia oi le mana me I taimi uma lo ufatu ape yo ma faunga mo onga mo oilo uau ia soma ole sami o maunga mavao o te tawa sa ai o whainga tamatinga o mea uma o te inu ia Sawi oilo wau si tau maya o na o ita Ta oto mai wau tafa musu mai ilo taringa Si tau maya pitelo famoni Dia ta ita Awane I engalo ida le ta penga Ole sami o maunga mavao O te tawa sa ai Whainga tamatinga o mea uma o te inu ia Ole sami o maunga mavao o te tawa sa ai O whainga tamatinga o mea uma o te inu ia Ole sami o maunga mavao o te tawa sa ai O whainga tamatinga Ina o tō sa walwai mai tātou taimi o tō sifur mani fitu minute o na tāleo le tūlai tasi le tūtua wha awau. A le si uwhawhonga o le laumoa I lunga na la leo tasi o ono tasi mani tasi whamo. A wani ngalo a lunga fo I o le tātou app, lunga le YouTube, ia malunga o le apio fōlinga le alo save usuro mai e o tō. A wani ngalo ia tufa. Tufa atu awhai o nei tufa atu roi pokoko malau sanuisi tufa atu kako inkangeki lea ina ia whapea o na iwe na e whafonga ia la tu o fie whafonga mai e whaftai lo mafuta mai e tā atu pese lea e whapea mai le si o paanga ia pia se wala au mai na iau kilani mai iau kilani whaftai mafuta mai e whapea mai oi o le taimi au le keke pua amane I pumai malulu ai mai maua pe ana au mai nei lau ke poa fa salo fatu I le whaafong anga mai puke kohe au kilani ioi tarfais matopita nu ulea o le siti le puke kohe le to tele ai si whapea mai pese siti a maoli le ai o kale international o le ai leo puke kohe o le au le lei matanga o fie mana ia fale au le lei o tangata au le le ala tau fale o loa ai tau ngo fie foi so mo ina tau lai no foi na au kilani sifi mai na pokino ma pokohe fatalo vati ama e nga oi talo fatu I le fiol komitu mau ma tapo I ma e nga tu yono ya fatai ma futa mai all the way from Christchurch
Ai le fasa o matu nei ale pese le fa toso loloa. Le ta o ile a musu mai I lo talinga. O te leilo I la upule le o tufui. Po le ale me o sa wisiki mai nei pese fa toso loloa I taimi o lo kiuki. Taimi fa solo I ma faufonga. Ale sua tufue tau mafala na ipokoko. Ioe. Ma fa longo. Ai o te manatua I la le musu le na tau. E la le lo matua le nga si lo matua o grandmama, grandpa le ni o grandparents fa mole o te ina mala lo matua palangi ioe o matatua la si vaenga o le fialo fani la tu e fo taimi e fo ina le fai fo mi faina ya la issues na la mission a mea le lo matua fa no fa ikel ko inga o si toe ina la e ona mana o fapiso fo ina le o le na fa longo I don't talinga ya o lo le siaso fai uma falai puti ya le no fo longa I lo la fale ya ma fai taula no spepa ya fa la ina la tulo ai la lo matua po la fo se mental lo matua o fai wa o le fi toe ina le la utong fa lo matua ko fi nice to stoi in the night la no for to ina ma to ina le lan fa longo ale na itsa ma to ina tai le upo ala musu awa isi tai me te musu atu ale ye la to le fa longo ya la tsulo silo ma tu ale fa yat darling I love you ele ya nga yo ma to ina to atu le silo ma tu le talinga ai o le talinga le fa longo to ina darling I love you telo no fa tolo al fa tolo ma tu li liu mai al ko inga I hate you ia o pi o anga na o le o le ioe ma le tu mele o le fia nice ia ioe o le taimi ua tu fasu o tu sfruttolo mino tu tala le tu laitas e mana ia fo ia le musu ai fo ia le si musu e fa ale on le Salova atu le sunga ia mafo Eric ia fa lava le mafutsa mai ia lo fatu ia ave fo ni tu lai mole te lo fa anga le tatu tu al proclame le si fonga le la mua mole atu ia tatu pa anga uma ona isele vave le halu lunga sau la lo tatu computer ai tu ai la tu telo la tu uma lo maua male tau tua mole atu lo fa anga le tatu proclame fa sai te le lava ai le fa anga lo ina na ia tatu tu sina ai tono maotsa tono lawa fa fong anga me tono maotsa ngase tono fale mai o tangata matutua mole ya lo fa anga fa aftaina ma futsa mai lo fangia le atua lango maluina o to mafutianga tinga
Ua toiva minute i ona tale o le tula e tasi ia mai le tautua lava nei whaua wala leo le si ufonga o le lau mua. Ia Sāmoa ai wo o mai fo le taimi e tu mailo a ao tu atu lo lima ta whaatou wha. Ia ua mai e fo e se tautua whaatau waa. Ia ale a whawhine, ale tua whawhine, ale uso i le nei fo i vaenga o le aso ai momoli atu le whaaftai te le lava. Mole atu whaaftai le lava Sāmoa, o le afo i se i lo whaatau waa si au unanga, o le tauta mali i au singa ngana fo i o le tusai ma lau whaafonganga, a whai se uta, tonu peatai i lo fina ngalo, o oi le matua whaitama, i mangalo i so vai vainga. Manuia lava singa o le anga atu le whai unga le vai aso, ia male sāpati, e one i ngalo, ki mai pela o le itio awa te alu ese, wha au le tautua, a le sunga ia atu fue, and the man tasi, ia male au waa i le nei lava aso, ai mole taim nei, mai ate au nei, soifua, ma ia manuia. Oh
Escúchame mi amor, tú sabes lo que quiero. Me dices que no entiendo, sé que estás mintiendo. Te pido por favor, me tratas como un tonto. Decide de una vez, me estás volviendo loco. Que sí, que no, que nunca te decides. Yo sé que tú me quieres y no me lo dices. Que sí, que no, que nunca te decides. Tú sabes lo que quiero, ya no me lo dices. Que sí, que no, que nunca te decides. Tú sabes que lo quiero y no se lo dicen. Que sí, que no, que nunca te decides. Tú sabes lo que quiero, ya no se lo dicen. Escúchame mi amor, te pido una alegría. Te ruego todo el día, te ruego todo el día. Te pido por favor, me entiendes como un tonto. Ricardo Tierto loco, Ricardo Tierto loco. Que sí, que no, que nunca te decides. Yo sé que tú me quieres y no me lo dices. Que sí, que no, que nunca te decides. Tú sabes lo que quiero, ya no me lo dices. Que sí, que no, que nunca te decides. Tú sabes que lo quieres y no se lo dicen. Que sí, que no, que nunca te decides. Tú sabes lo que quieres, ya no se lo dicen. Que sí, que no, que nunca te decides. Yo sé que tú me quieres y no me lo dices. Que sí, que no, que nunca te decides. Tú sabes lo que quiero, ya no me lo dices. Que sí, que no, que nunca te decides. Tú sabes que lo quieres y no se lo dices. Que sí, que no, que nunca te decides. O oi o la uho moni ele ngalu oi le nganga Tafia fata sipea ma o e ile ni o langa E mana tu ai o e iu falling ata ata No mata fia fia Ami o tau sa afia Fale mai a sunga o so manatu Pete lo famonia te au E fai ngo fio na fa apupu Pe a fai ua e musu So ia o e lautia Le lupele na o fili filia Emonia le upu tusia Pupula le ngata ai fasia Se me a fai ngata Olo ni lava fia fia E ui na liua Pei ole vai o sina Fale mai a sunga o so manatu Pete lo famonia te au E fai ngo fio na fa apupu Pe a fai ua e musu Tofa soi fua la upele loa Momo ua ua le tolau E motu sia tanu le tu ina nau Fifa atasi e fa apavau Fale mai a sunga o so manatu Pete lo famonia te au E fai ngo fio na fa apupu Pe a fai ua e musu
soifua la upeleloa Momo oma umale taulau E motu sia tanu letu inanau Fia faatasi e faavavau O le whawhongo i pēle tau tuare se whango la mua le ua 1 minute te enei le tūlai tasi ia nei minute lava i ono tau whawhongo le tātou proklame o le lalolangi aso nei e le utapena mai le whio ngala wano ati lawa ia mai aro le tātou proklame le tūlai lua i ono tātou tue mafuta fo i lea ia se i paila fo i le tūlai 5 i le whiawhia nane iau mai atu e fo i ma le tau maftanga ia ma le sunga ia whaale ua wangalola e te auri sua whamatai o le tamaita ia tala milo ia sautu mafuta mai le tau na leila puli mangafa ia na sunga ia puli mangafa tala milo ia sautu mafuta mai le tau ni la ma le sunga le lia wao ia tufu e fiso ia pe on mai atu lana tau tuo le yaso fitu minuta te ene le tulatasi ia pe o ni naise koni lava ia ona amataringa le tatu puklame o le lalolangi o aso nei Ia, mai fifi lava i le nei hoi vaenga o le aso mātou te toi whaatalofa ma whaafeilo i atu i le pa i maurunga o le au whaafonga ma lo tātou tunu i le nei hoi vaenga o le tautua ma le au aunanga a le si ufonga o le lomua mai le tātou ofisa whaasara lau au tū i nei i Porirua i Wellington. Whaamalo lava le langi mo ma le soi fua lau le lei au te fifi fo i e whaatala whaatu le sunga i a tāsi tui tulawa ia le o lo so soni mai awa le tu inatu le nei vaenga o le tātou polukalame. Ma lo le soifua e lo sunga tasi ma lo ho i le tauantai. Ia, whaatalo whaatu po i malenganga whaalolo i lau whionga la wano i le vaenga o le uri e mesi le tātou polukalame masani ia o le lanolangi o se nei. Ma lo soifua manuia, ma lo langi ma. Whaaftai fo i mo le so soni mai i le nei ngā ruenga e pei o no masania i Australia di tasi. Ai i le ngā whaaloalo mātou te whiawhia e toi whaatalo whantuai ma whaafeiloai i le mamaru uma o le au whaafonga. Tālo sia o lo o manuia e ma so longa le lei fuanga uma
sa whenga iai maloutou malu, i le nei fo i vai aso ua lama lama whaiu. E le ngata i le tonu o Aotearoa i New Zealand, ai whapena ai fo i maso se i tūlangi o le kilope, o lo o atu iai i le malosi o le tātou au nanga le nei, e awala i lunga o viso ta inga tele vavave. Malo lava le langi ma le soi fua lau le lei. Ai atonu o le o toe pose lilo i lau tāpua inga malau whaafonga ana Sāmoa, o lea ua toe o ni nā iaso, o na whaataunu ina lea o le whaamoe moe i le taringa māloa Sāmoa, i le whono tanga tele a tai o mālo o le taupulenga a Peretania. Le Commonwealth Heads of Government Meeting, po le jargon, e pei ona lau si lo fia ai. O lea ua tele i na whaafonga ma sila le tātua tunu i whafo mai o Sāmoa. I le lasi o li poti ma whaasalalonga ua au ili mai ai. Ia le ano anoa ai o Sauniu Ninga ma tāpenanga o le nei whaamoe tāua. Ua le ngata i le malo ma ona i tūtino e fia, ma i le whono whaatonu ma le whainga malo, i le fionga i le tamaita i pāle mia malana kāpeneta. Ai te nane o le whono au whaitu la whono po o le pāle mene, o sui filifilia o lo tātu o tino, ai whapea fōi ma le vasenga o le whamsnonga, ai te nane o matanga ruenga, ma whaala potonga e fia a le malo, ai mai se ai kaumpani ma whaala potonga tu ma oti, ma le mamalu maurunga i le pulenga a li i ma foi pule, ma le malosi o fioanga mai tu malo uma o Sāmoa. A tonu o se vainga e sili o na whaangai e tiai i tātou o tangata ia ua lala i whafo i New Zealand nei whapea maisi atunu o le laulangi. I le maita watu i li poti ua au maia, i le nganga o le lotanu o tātou tangata i Samoa. I le opongi ai whaatasi e nuu ma fioanga uma, i le pule ma malu a li i ma hoi pule, ai maise o whalitua matausi, maisi vaenga SS o tau ma whainga mo le wha ma maina ma le wha matango fiaina o lau whanua, ma loto i whale o fioanga teitasi, ai maise o ta whaala a toa mataringaru ma matawhanga o nuu, o se whainga matango fialawa e pei ona mai moa ma sila atu iai, ona o le whelanunanu wai o le teu wina o a fioanga teitasi. E tele fioanga o matua alo lava e fausia ia ni pā mautu i tu wala uma e lua o le tele. Ai onisi fo e fioanga o matua fausia le leiai ia a wala samali lungo autu e anga i maota malawa. Mai ua teu wina whaamata ngō fia ai e fioanga teitasi i lanu mafua o malo o le taupulenga a Peretania. O le foi ua uma ona whaai lo mai e le whainga malo o lo tu nei le foi i Samoa, ia le au ililinga o polo kalame i maota manofuanga o le a whaau ngā mo taua o fianga SS o le nei wha te singa tele, ai maise o maota po o whale tari malo o le ano nofo ma wha mautu ai usu ngā whono ma tai o malo uma ia ua wha moe e malangane i Samoa mo le nei whono tanga tele. I le tūtau i le puipuinga e pei ona mai ta watu, tu langa o le saunga le mua usu ngā whono, ai maise lo tātou tunu i le taimi a toa o le nei whono tanga, o loo ngā rurue ai whaatasi le matanga lue ngā leo a Samoa, whaatasi ma le viso swani atu o le malo o New Zealand, whapea le malo Australia, ai maise ai pele tānia, maisi pa anga a Samoa i le Pasifika, e iai le malo le United States o Amerika ma le malo o Falani. O le vai aso nei le ana taunu ua tuai i a pia, ia le manua o le malo New Zealand o le Canterbury, e fesoswani i ngā ruenga i le leo ina leo na ngā tei whale o le tunu i le taimi atoa o le whono. Ai Samoa o atu i Samoa, ia le manua o mai Peletania, o le waa e whae ngoina o le HMS Tama.
o le nei manua o Peletania e ngalue tu mau i le vasa Pasifika mai o loa afia nei i le leo ina leo na ngata i fale i saute o le motu o polu talu mai lama ia le whala lave lea na tu i ai le au i ngata i fale o te fito ala i le atu sawhanta le waa sue o le malo o New Zealand o le HMNZ Manawa Nui i le asohono o ke topa ia mai uai ina mu mangoto ai i le moana i le tae au na so o ai. O loo whapena foi ona iai i a manua o le malo Australia ma le malo Amerika ai whapea foi le malo Whalani i o ngā Sami o le Pasifika e tau la latatu i Sāmoa mō ngā luenga i le puipuinga o le saonga le mu o le whono tanga le nei. Ona o le mea moni lama ua whainga tāne i aso ma le tūlanga ma tautia ua o iai le malosi ma le ata mai wha te konolosi ia ua lama ti ai i le saonga le mu o tangata ai maise o le nofo fi le mu o malo mātunu o le lano langi. E pei ona tātou mōli mawina lata mai nei i o se whainga o mea tau whaatonu tonu alu mamao ale malo Iran whaapea le atunu o Yemen e whaasanga ne i le malo Israelu i le whaitau fia awhi o maila le vā mamao ea ai peia o le emo le mata le vave o na oane ma whaina i tangata manu e awhi ai le ai o Tel Aviv ma isi vaenga i te tonu o Israelu. O luna winga, po ai se malo, ia po se tangata fo i ele o fia i le malo Sāmoa maona tangata. E whaingo fia ai le aima se whainga tā i te konolosi ua iai i nei ona po, ona o lātou whana ina mai se mea tau whaatonu tonu waru mamao i le taimi o le whono tanga le nei i a pia. O lo lata mai nei sa fa ia se fa te inga o se mea tau fou fa tonu tonu walu mamao ale malo tele o saina lea na fana mai ona lau ele ai palasi mai i le Sami le masa Pasifika o se mamao e sili atu mo le fitu afe kilomita. Ai o le amatali ai la le fon tanga a tai nei o malo ma tunu o le whalapop tonga o malo le tau pulenga ia pia i le vaiaso o luma nai nei. O le taununga lea o fuafuanga ma tāpenanga sa whenga iai ma le whainga māloa le fast i le tamaitai pāle mia le fionga ia fia me na awi ma tā awha ma lana kāpeneta. Ai maise ai o lo tātou o tunu a toa e le ngata i upolu ai o le motu tele i sa la whai. I le teu ina lea ma le whaamatanga fia ina atili o tātou waifanua. A wā le sila a le fia awhi o mālo mai whāfo, ia ua amata nei o na taun uatu ia pia, mō le nei wha moe tāhua. O le talawhātai i mātū si sifo o le motu o upolu, ai maise le 30 kilomita mai le malaiwa alele i whaleolo a ngā iane ia pia, ua iloa ngō fia ai se suinga tele i le māta ngō fie o ia tāpe nanga uma. Ai maise ona o le vaenga mua leo le tātou o tunu u e sila ma mai moa i ai usu ngā whono uma a o malanga atu mai le malaiwa alele e a ngai i o lātou apitanga i whale tari mālo o le a whaamautu i ai i le tāulanga i a pia maona nuu tua oi. Pei tai o lo whape nalama foi i a tāpenanga a isi a fio anga uma o Sāmoa. Awa, ele ngatai i le tonu o pia ma le anga iatu i le malaiwa alele i whaleolo i a vaenga o lo tātu o tunuu o le aho o iai i a usu ngā whono ma le fia awhi o isi tangata mai whafo e au fia ai ma le au tūstala ma le au whaasalalau o le a iai i Sāmoa mō le nei whono tanga. E tofu ale nuu ma le atu nuu ua whai mō lātou i le nei tali ngā mālo a Sāmoa. O lanu fo i o fua a atu nuu SS nei ua whape nao na teu i nai i a fio anga te itasi ma ave ai o se māta anga māta ngō fietele i le nei vai taimi
a o sauni ma tā penai mō le nei whono. Ia ai o le ase I wawai foi le nei vaenga o le tātou polo kalame a toi te liu mai. Ia ona se atu lea e talanoina pe o le atonua le winga o le whaalapo tonga le nei e pe ona whaingoa nai o le whono a tai o malo le taupulenga. Ia pe o le Commonwealth Heads of Government Meeting le jargon I lona tau whaapu puu. Ai o le aso nao ngā mō Sāmoa ma tunuu o lo o fiai. Ai pe ai sea fo I ua whaia mai ai le nei whaatasinga tele I Sāmoa I le nei tausanga. A to ai mai isi vaenga taua e le tau ona tātou manino iai e tusa o le nei whaala potu putonga. Ia ai usi pēr le whaafonga. O le aso ngā fua o mua le aso luas fultasi o Oketopa e o atu I le aso to na ai luas fulumaleono o Oketopa. O aso ia ua whaatulanga ina mō le whono tanga le nei I Samoa. E 5 le a whae o tai po o whaahulu lunga o malo SS o le laulangi o le a awai I le nei whono tanga tele. O atu nuu umanei o sui awai o le whaalapo tonga o malo o le taupulenga a Peretania. Ai o le ingoa o le whono tanga lava ia, o le whono a tai o malo o le taupulenga, ia po o lona Peretania, o le Commonwealth Heads of Government Meeting, po o le jargon I lona whaapu. O le porkalame alo ia la ua whaailoa mai le malo Sāmoa mō le jargon e a amata ia tau o fianga ma whon tanga SS I le aso ngofua o le aso lufutasi leo o Oketopa ia ona whaaso solo ai lea se ia o atu I le asto na ai luas fulmaleono e whaamae a le le iai lea whono tanga. Mai pei ona whaafonga mai maru o le tātou tino o le ua iai nei ia pia ia le lipule o le tātou wala leo le nei le si ufonga o le laumua le fionga le matua o usoli ia avamsanga te alu moresi ai wha pe aile li ofisa ia mari whasa malu mo le whaafoi na mai o le au nanga le tātou wala leo e awala lea ini ripoti tu sao mai lea fon tanga a ofa ngā solo ai ia walawa le sila fia o le tātou tunu whaafonga I New Zealand nei, ai mai se foi o isia tunu o le lalolangi. Ai mo le sila fia I le neitaimi o nisi o mea o le atupu I le nāwai aso a o whenga I Samoa ma lea whono tanga tele. O le aso ngafua lua fultasi ma le aso luas fulua o Oketopa, o aso ia ua whaatulanga ina mō le tau o fianga e whaapitoa lava I mata opu tau I tūpu langa tala vau o malo le tau pulenga. O le Commonwealth Youth Forum. O le a whaanga solo ia whontanga I le mao tau tūpu langa o le e whakasā I mui nuu. O le taimi langa fo I lea I le aso ngau fua luas fultasi whapea le aso luas fulua o Oketopa. O le awhanga solo ai ma le tau o fianga e whaapitoa I mata upu tau I tina mata maa I tae o le Commonwealth Women's Forum, e whaia lea I le potu whono o le mauta tele o le malo le tui atua du puata ma se efi po o le Tate Convention Centre I Songi. E le ngata I lea, o le taimi lama fo I lea, I le aso ngafua o mua ma le aso lua fultasi ma le luas fulua o Oketopa, whapenao na whaanga solo I fo I ma le vaenga o le nei lava fontanga, e whaapitoa lea mo tangata uma o le tau pulenga,
whaingoina whapeletania o le Commonwealth People's Forum, mai whaanga solo lewa enga o le fontanga i le whaletari malo o le Tānoa Hotel. O le aso luas fulu lua o ke topa, a ngai atu i le aso tofi luas fulu wha o ke topa. O le awhanga solo ai i le whaletari malo o le Sheraton Aggies Hotel i Waisingano, ia le tau o fianga i whaapitoa mō mea tau pisi nisi, whaingoina o le Commonwealth Business Forum. Le aso whareile, o le aso luas fulu lima lea o ke topa, e whaatoa whaiai ia le sau ninga tele, e ta talaina ai alo ia le whontanga le nei, a tai o malo o le tau pulenga, i no na nofuanga au tū, mō whaatasinga te tele, i le malaita alo i tuana i mato. O le mai ai o le sauninga le nei, o na whape leo na whaanga solo i le tau o fianga, a tai o malo le tau pulenga, i te tonu o le mau te whono o le pāle mene i tia whau. O le asato nai luas fuluono leo o kitopa, o le whailo inga whaapitoa lea e nā o tai lava o malo. Ia, pe o le Leaders Retreat, e whaiala lea whaatasinga whaapitoa i le whaletari malo o le Sheraton Resort i Muri Whanua. O le asforei le foi luas fulu lima o kitopa, male asto na ai luas fuluono, e whaanga solo ai i le whaletari malo le tau Messina Island Resort i Vaiala Momotaa, ia le tau o fianga Mean Star le vai whafo o malo o le tau pulenga. Ia mai pei o na ta ua mua, o le ama whai o na tātou maua ni tala, manili po te tusa o tau olumanga o vaenga SS o le nei fontanga a o whaanga solo ai i Sāmoa, mai le fionga a whamsanga te alu moresi, ai mai se o sui whaasara lau o le tātou wala leo le nei, si ufonga o le lau mua. Ai, wai ele manatu i le nei Paul Kalame, ia e leifo il tātou talitara noa i le whaalapo tonga le nei a malo le tau pulenga, mai lona amatanga, se ia o mai ai i nei o na pō, a toa maana mata whaioi, ma ngā luenga whai mō na sui awai, ai mai se o le lalo langi a toa. O le Commonwealth, po le whaalapo tonga o malo o le tau pulenga a Peletania, o se mafutanga ua tu whaatasia i aini a tunu utu ma oti e 50 le a whai i se tūlanga e tumua i tutusa ai. O whaamau ngā o pito lata mai woi loa ai, o atunu nei e 50 o le lorolangi, ia pe o sui a wai ia, o loo i te tonu o le li o lea o malo o le taupulenga. E tusa ma le lua tesi ma le fitu piliona le alfa inga o lātou tangata. O tunu nei o loo au fiai ni ta mau a inga malolosi, ia ai whape fo ima ni ta mau a inga tau wāti hae. O le tolus ful tolu o sui a wai o malo o le taupulenga, o ni atunu la iti po o ni small states, lea e au fiai le tele o tumotu e po o island nations. E whaamatala ina e malo le taupulenga i atunu la iti i po o small states, o se atunu e miliona ma le awha pe i lalo ifo i a lona whaitawa whai i po o la whai leona tangata. A toa ai ma se atunu e sili atu i le miliona ma le awha i a lona whaitawa whai. Ai e launga te sia i le tele o whaawhita auli ma isi wha le tonu lau tele ma le tele o tunu la iti. Mō se whaate ita inga e iei tunu nei e ngō o Botswana, o Jamaica, Lesotho, Namibia, a toa ma le tunu o Papua New Guinea i le Pasifika. Mai le awha inga a toa e whase fulu lua o tunu ia e ta ua o tunu la iti o le lalolangi po o small states e tolu se fulu lua o ia tunu
o sui awa ia o malo le tau pulenga po le Commonwealth. O te mauti noa o lo o mana tua fo i le mamaru ala ufa fonga o atunu la iti nei o le lalolangi po o small states e pei ona whaatu langa ina ai e le whalapo tonga o malo au whatasi. Lea sa tali malo ai lo tātou o tunu i Sāmoa i nai tau sanga e le i mamao tu nei i lana whono tanga tele na usu ia ai. Sa au wai uma i atunu nei e whaas furulua o lo ave iai ia le whaaopunga po le whaalangina le nei o atunu la iti o le lalolangi. Ea mai o se fontanga o pito te lelea whaale vāo malo ua tali malo ai lo tātou atunu i Sāmoa. Mai atonu o le tasi lea mea mauti noa sa o ngā tele ia le tali ngā malo le nā i le tālo sanga le malo Sāmoa ina ia whai mai le fontanga lona lua se fulfitu le nei e tai o malo le taupulenga e pei ona pāsia ai matalia ia lea tālo sanga i le fono taruai le lua afe lua se fululua a tai o le taupulenga lea sa usuia i lea tunuu e ngoa o Rwanda. O longa o fia ai le lisi le nei o tunuu la iti o le lalolangi ia tunuu umai iwa o le Pasifika o loo i te tonu o le lio o malo o le taupulenga. Lea e iai tātou i Sāmoa, whaapea le malo Fiji, o Papua New Guinea, Tuvalu, Vanuatu, Tonga, Kiribati, Nauru, whaapea male atu Solomona. O le ioenga ma le tautino ngā sui a wai o le whalapo tonga o malo le taupulenga. Ina ia whetu whaai ma whe whaasoa ai i vaenga e pei o le ati nae ma le saolotonga a tohai ma le file mu. O manu lauti a toa ma whainga whaavae a toa fo ima mata whaioia le nei maaftanga. O lo haia ia lea ma whaatu langa ina mai i lona whaavae tusia lea e taua o le Commonwealth Charter. O le amtanga mai o le nei whaalapo tonga, sa na o atunuu ia sa i lalo o pulenga whaakolone ale malo Peretania tele, lea sa ta ua i nao na po o le British Empire, sa mawhai o na avea masui a wai. Ai peitai o nei o na po i le talu fau ma le tulanga ua iai le whaalapo tonga, o lea o mawhai e so o se atunuu o na tālu sanga pe a fia avea masui a wai o le Commonwealth. O atunuu e lua o loa o pito i lata mai nei o na talia e avea masui a wai. O le atunuu lea e ngoa o Gabon, Malaysia atunuu e ngoa o Togo, na talia i le tausanga e lua afe lua se fulu ma le lua. O ia atunuu e lua, o ni atunuu uma i le tūlangi sifo o le kontineta o Awhelika. Mai sa i lalo uma o pulenga whaakolone ale malo o Falani, a o le ia vea mani malo tu maoti. A o le la ua iei nei i le tonu o le lio o malo nei o le taupulenga po o le Commonwealth. O le atunu o Togo o lona 50 i lea o sui a wai e pei o na iei nei o le Commonwealth. Sa wha mao nia la lātou tālu sanga i le fono o taruai e tai o le taupulenga, lea sa usuia i le atunu o Rwanda i le tausanga e lua afe luas hulu ma le lua. Ea e usi mai pēr le whaafonga.
o le taupulenga, po o le Commonwealth, o se tasi le nei whaalapo tonga wha uwhai o malo au pito i matua i le lalolangi. E pei ona o ta ua mua, na fua mai i le vai taimi o le aasa ma le malosi o pulenga a le malo Peretania Tele, le British Empire, ma na pulenga whaakolone i le tele o tunuu o le lalolangi. A o whaasol solo, ona avea mamalo sa o loto matu ma oti le tele o tunuu nei, sa whapenao na whaaititi ai ma pulenga nei whaakolone a Peretania i le tele o i tū o le lalolangi. O le tele o isi atu nuu e pei o New Zealand ma Australia. Sa le i ato o toa o na avea ma malo tū ma oti ma ia Peretania. Ona sa i e pēr latu sotanga vāvāla lata. Mai sa ta uai atu nuu nei o meo o Dominions o Peretania. Na amata mai ai le tausanga e awhe valu se lau valu fitu, o na wheilai i ni whono tanga, ia le malo Peretania Tele, mata i tai o tunu nei sa ta ua o Dominions. Se i au lia mai ai le tausanga e awhe iwa se lau lua ono, ta si iwa lua ono, le ana usui ai, ia le whono tanga tele sa whaingoina o le Imperial Conference, ma sa awai tai o nuu nei po o Dominions nei e ai Australia, Kanata, Initia, New Zealand, whapea ia le Irish Free State, o le nuuengo o Newfoundland, whapea ma awhelika i saute. Sa io e ina ma pāsia ai i lea whontanga i le tasi iwa lua ono e sui sa awai, le a ia tutusa lea o le malo Peretania, ma nuu nei po o Dominions uma, o la tau o sui a wai de tonu o le pulenga a Peretania Tele, le British Empire. Sa ioe ai ia tai na a wai i lea whontanga, ina ia tūmau pēr o na iai ia le sotanga vāvāla lata o Dominions uma nei, ma le tupu po o le tupu tamātai o Peretania. Ai, ele ai se pule malosi mai ale malo Peretania Tele, ia i lātou mā lātou whainga malo. E pei ole winga moni o le tu na inga, i tu langa wha le vāo malo, o le tupu po o le tupu tama i tai o Peretania, i tu langa ia wha mai o Dominions nei, o le ao lea po le head of state, o whainga malo ia i le tonu o Dominions, e peila o na iai tātou i New Zealand, ai whapea i fo i ma Australia, Kanata, maisi e tunu. O lea i unga whono mai le Imperial Conference o le awhi iwa se lau lua ono, o le amatanga lea o le whaalapu tonga le nei ua whaingoina, o malo o le taupulenga a Peretania, le British Commonwealth, ia pe o le Commonwealth e pe o na lau si le fiai i le taimi nei. Sa whaasolo solo pe o na tū ma oti ma maua ma lo tutu o tasi o le tele o Dominions nei, whapea ma kolone sa iai i lalo o pulenga a Peretania. O le tausanga e awhi iwa se lau whawhitu, tasi iwa whawhitu, lea na mawai le ma lo tutu o tasi o le atu nu tele o Initia. Ia mai o le mana o sa iai o tai o Initia. Ia avea lo lata o tunu o Initia. O se atunu e ta ua o se Republic. E tū maoti a to toa mai pulenga ale ma lo Peretania Tele. Ma e le to iai ia ni sotanga vāvāla lata ma lona tupu po lona tupu tama tai. E pei ona sa sawai i aso ma tausanga e tele o mawai i pulenga whaakolone a Peretania. Ai pei tai, na tū mau ia le manao o le malo Initia, ina ia a vea pēr i lātou ma sui awai o malo le taupulenga po le Commonwealth, e pei ona tātou talatala noa nei iai.
Ai o le fontanga pale mia o malo o le taupulenga le sa whaia I lone tona I le tausanga tasi iwa whaiva. Na whaia I loa ma le manienga lea na whaingoina o le London Declaration le ma whaia o na vea ma sui a wai o le taupulenga ia malo ua a vea ma Republic a toa ai fo I maisia tunu usa le I iai mua ia pe sa le I la vea I pulenga wha kolone a Peletania pe a whaie fi a vea ma sui a wai. Mai o inala lea na whanau mai I loa le Commonwealth of Nations e pe ona iai I nei ona po. O le fontanga la lea o tali malo ai tātou I Sāmoa I le vai aso a sau e pe ona whafonga mai o lona lua se fulufitu wa I lea o fontanga a tai o malo o le taupulenga talu ona whaavai na mai. E tai lua tausanga ma whaia lea whaatasinga tele. O lona whaamoe moe au tū, e sila ai le whaalapu tonga I ni Paul Kalame, e ma whai ona ngāru lue whaatasi ai whelangolango mai, ia sui a wainei e 5 furuono, I tu langa tau I laati nae o le tamao a inga, ai maise o le whaale leia le soi fuanga o tangata, e tu sa male lua tesi male fitu piriona o tunu uma o lo awai. Ato ai mo le tele o isi fuafuanga o ngā, ta upu whaale tu la fono whaale vao ma lo, ma haafianga o tunu teitasi, ai maise o ni mata upu whaai tūlangi, e haafiai le saonga le mu, ma le soi fua manuia o sui awai. Mo I tātou il Pasifika, e pei o le mata upu e a fiai I a suinga o le tau, o lo lau o lunga pea I mana onga o tu motu la Haiti. Mai mauti noa o se tasi leo mata upu o lo o nau o tu nuu nei a fiai fo I ma Sāmoa, ina ia iai ma whaia iai se fuafuanga a le fontanga le nei, moni awala e mawai se feso swani, Moa a fianga ia ua mori mawina I le nei vai tau. Ona o le vave ma le sawa o le siitia o le suatai. Ua lo fia ma ngoto I fuai I le sami. Le tele o lau whanua ma ele maua le lalo. O le tele o atu motu la Haiti. Ia ai usi pea le whafonga. Ai atonu o le fesili o lo o fia manino ho iai Yanisi, ai po ai ia le whaaululunga, o ai le ao, po le whaao, o le whaalapo tonga le nei, o malo o le taupulenga. Mo le sila fia, o le tupule o iei nei o Peletania tele, lana mai estete ia sa lesa o le tolu, o le whaao lea po le whaaululunga o malo o le taupulenga. E pei ona ua sui tu langa tuai o ia ilona tua a, le tu tama itai o Elisabeta le lua, lea na tu maa loa le tu sanga I lua afe lua sifuru lua. O le nei tu langa, le whaao lea o le taupulenga, e le aisona winga po sona tu langa alo ia wha le tu la fono, ia mai le ai hoi sisto tanga tele ma le whainga maa loa Peletania. Ai pei ona o se tofinga e tauarloa, ia mai e ave iai le whaaloalo a sui awa I uma. Pei tai o le taliterunga o le totele, o le whaao po le whaaurulunga o le taupulenga, o se tasi ale nei o mafuanga au tū, o le mao popo, ma le mausali o le whaalapo tonga, ona o le langolangoina e ona sui awai, o tai o isi ma loa uma, I le tonu o le taupulenga. Ua whiaunga ia pe ua tala whia ngai le vai taimi o le fontanga le nei lona luas fulfitu ua whaia ia pia. Ma le taimi o se asia singa tau loa a le tupu o sa lesa le tolu malana masiofo e a Kamela I te tonu o au se tālia. Mai o inala lea e malanga ne ai I la ua
a ngai i Sāmoa pe a mai a le a se singa lei Australia. O le iei fo i ora na mai estete mo le masiofo i lo tātou o tunuu o se vaenga fo i o se a se singa alo ia i le malo matangata o Sāmoa. Ua uma o na whaai mai e le malo Sāmoa o le whaletari malo o le sina lei i si umu lea o le awha mautu i aira na mai estete mo le masiofo i le taimi atoa e iai i la ua i Sāmoa. O se taimi mua fo i le nei o le a te tala i nai e lana mai estete i a sa lesa le tolu i a le fontanga tai o le taupulenga i lona tūlanga o le tupu o Peretania. O nisi o fufuanga mo le whainga malanga a o ia i Samoa e au fia ai le a se sia lea e le tupu o se tonga tongo whape ai ma le tonga la au tele a Samoa le Botanical Garden lea o wha moe o le a wha ingoa nai o le The King's Garden ia po o le tonga la au o le tupu. O le a asiasi ane fo i le masiofo i a Kamela i le a onga mo ta moiti e a fia i sa wanga o lo whaafoe se e kalesia ma le whaalapo tonga o le Samoa Victim Support Group. O le tupu o si osi le ono o le whaao mua lava lea sa iai o le whaalapo tonga le nei o malo le taupulenga mai ina ua tu malo o ia na sui tu langa tu loa iai lo na alo ta mai tai ia Elisabeta le lua ina ua vea ma tupu ta mai tai. O lona winga la o sa lesa le tolu, o lona tolu wa ile nei o whaao o le whaalapo tonga le nei o ma lo le taupulenga po o le Commonwealth. Ai pei ona ta o mua o le nei tofinga e le whaapitoa e pe e mo se tupu po se tupu ta mai tai pe le tania e na te umia o le tūlanga e pei o na ia i le whaamai o le Commonwealth e fili e sui awai po o malo ia ua iai e on limas fulu ono i le tonu o le whaalapo tonga po ai e avea ma whaao e po o le te tai e whaaulu iai le whaalapo tonga. Ai i se saunoanga a Queeni Elisabeta le lua le tausanga e awhi visa lau lima tolu na ia taua e whapea o le Commonwealth a pei o na whaavaina nei o le a le pei o le whaafoeina mai o le malo o Peretania tele po o le British Empire. Ona o se fuafuanga fau e whaavai lunga o le anganga whelangolongo mai ma le ngā lulua whaatasi o tangata o loo nau ina ia maua le sa o tonga ma le noho file mu ma le fe oe a ai o tangata. Sa te utino ai le tupita mai tai le nata imi lona wha moe ngā lue malosi e tautua ma au nai mo tunu uma ma tangata ua avea ma sui awai o le nei mafutanga wha alewa o malo. Ia ai pei ona ta ua mua na amata mai le tausanga ta se iwa whaiva o na ulu whale i le tonu o le Commonwealth ia tunu ua tū maoti i le tonu o le kontinenta o Awhelika, whaapea Amerika, o Asia, Europa, ma le Pasifika. Mai o le ave ai masui awai i le teimi nei, e le ai se tau po se tongi, ai e launga ta sia ma te tusa uma tunu o lo iai i le tonu i le tūlanga o le ngaru lue whatasi, ma le whē langolango mai. O tunu e whaa ia o loo au pito lata mai nei o na vea masui awai o le Commonwealth e iai i le tunu e ngoa o Mozambique, o Rwanda, o Gabon, ma Togo. E lea i umani o lātou sotanga na iai mua ma le malo o Peretania tele. O Gabon, ma Togo e pei o na ta ua mua o tunu ia sai lalo o pulenga whaakolone a le malo falani. Ai o Mozambique, o se tunu fo i te tono Awhelika, sa avea makolone o le malo o Portugale po Portugal. A o le malo o Rwanda, lea sa tali malo i le fono o le Commonwealth i le lua awhe lua. O se tunu usai lalo o pulenga whaakolone a le malo o Siamani, ma le malo o Peleseuma po Belgium.
O malo le taupulenga po le Commonwealth e iai ia lona ofisa tu tonu mo lona whailo tūsi ao ia po le Secretariat le na mua i whaavaina alo ia le tausanga ia whiu se lau ono lima e vea o se whaalapo tonga tu tonu whaalewao malo e pu lea mo iai ma whaafoe ngā luenga whai ale nei whaalapo tupo tonga. O le matafa ioi ma le tiu te whai o le ofisa tu tonu o le whailo tūsi o le lango ina leo sui awai ina ia mawhai o na maua ma ausia ia fuafuanga ma whaamoe moenga au tu o le whaalapo tonga. A tonu o lo mana tua fo ia le mamaru o le au whaafonga sa iai se taimi e le imatua ma mau te lea tu nei sa ave ai ia se li mai New Zealand nei ma whailo tūsi ao o le whaalapo tonga le nei o ma lo o le tau pulenga ma e sa whaamautu ai i lea ofisa tūdu tonu i le ai o lone tona. O lea li pe o na silafia sa vea fo ima min star o le kapeneta New Zealand ia sa o mawai swafa ia Don McKinnon. O le ofisa tūdu tonu o le whailo tūsi o ma lo le tau pulenga o loo iai le tonu o le whale tele lava e whaingoina o le Marlborough House i le Paul Mall i lone tona i sifo. Pei ona silafia e nisi fo i o maua le avanoa e a sia tu iai i le vaenga o le ai o lone tona. O le mauta tele le nei na fausia mai le tausanga afe fitu se lauta stasi na muri ane a vea mamaota o le tupu po o le Royal Palace ai o le tausanga e tasi iwa le ana avea i lo mano fuanga tudu tonu o le whaalapo tonga a malo o le taupulenga e pei ona fina ngalo i aile tupu tama i ta ia Elisabeta le lua. E mai o tere ni whontanga e tala noi nai malo tu tasi o nisi o tenu una pulea e pele tania sa whaia i tonu o le fale ato ai fo i male tele o nisi o whontanga ua mwae a tai o malo o le taupulenga. O whaamanu ianga e maua mai e sui a wai i le Commonwealth e au fi ai le feso soani moni por kalame whaatino a le sili atu i le valu se fulu o whaalapo tonga patino lava a le taupulenga. So se vaenga o le sui fuanga a maise lava o le tu tau i to mai ma ngā wha apitoa o mea tau wa o onga wha tekonolosi sa i linga wha apitoa, ai mai se fo i ngā ruenga wha ale sui fua malolo ina, ma le tele o isi ma tā wha apitoa. O le tele pol kalame ma tā wha ioi i al wha lapo tonga, e wha tino ina lea, wha tontonu ina i le ofisa le nei o le whailu tūsi, i le wā whenga iai ma malo, ma tunu e limas furuono o sui a wai o le Commonwealth. O le teimi nei, o le tamaitai mai le tunu o Sikoti Lani, o lo a vea ma whailu tūsi, lea e maua ma tele fo'i i a le sao lona ofisa, i le whontanga lona luas fulfitu lea o lo o whaamoemoe talimano ai lo tātua tunu i le vai aso o mua. Ia ai ona o le tātou taimi, ma saulo tasi o le a wha mai atu i le tātou polkalame i le tōlau lau ngina atu lea o tunu o lo a vea masui a wai ia wā fo i le sila fia o lo mamalu o le au wha fonga. E pe ona ta o mua e lima se fulu ono le au wha inga o tunu o lo o i te tonu o le Commonwealth ia mai o tunu la nei mai le kontinenta o Afrika o le tunu e ngoa o Botswana, o Cameroon, Gabon, Gambia, Ghana, le isi e tunu e ngoa o Kenya, o le tunu e wha e ngoa o le Kingdom of Eswatini, o le tunu e ngoa ia Lesotho, Malawi, Mauritius, Mozambique, Namibia, Nigeria, Rwanda, Seychelles, Sierra Leone, o Afrika i Saute po South Africa, Togo, Uganda, o le United Republic of Tanzania, ma le tunu e ngoa o Zambia. I le tonu o Asia, o sui a wai mai Asia, o le tunu o Bangladesh, o Brunei Darussalam,
o Initia, Malaysia, o le Maldives, Pakistan, Singapore, whapea mo Sri Lanka. O le atu kerepeane whapea le kontineta o Amerika, o tunuu o lo avea mo sui a wai o le Commonwealth, Elfiai, Antigua, ma Barbuda, o le Bahamas, Barbados, Belize, o Kanata, po Canada, o Dominica, Grenada, Guyana, Jamaica, St. Lucia, St. Kitts, ma Nevis, o St. Vincent, ma le Grenadines, ma Trinidad, ma Tobago. O latu Europa, e iai le tunu uengo ia Cyprus, o Malta, whapehai ma Peretania tele. Ia ma tātou i le vasa Pasifika o sui Hawaii, o le malo Australia, New Zealand, Fiji, Kiribati, Nauru, Papua New Guinea, Samoa, o le atu Solomona, Tonga, Tuvalu, whapea ma Vanuatu. E beila o tunu na e limas fuono o le nei whaalapo Tonga, ua tarimalo ai si o tātu o tunu a mata i la songa fua o mua. A pei ona maua i li poti mai li Samoa, ia leo a mata na taunu atu i pia i usu ngā whono nei i e sahuni ai mo le amtalia o whontanga SSE pei ona tā ua. Ia mai tātu tārusia i le lofo le li, ia la peona molutia si o tātu tunu, e mai se usu ngā whono uma i le taimi e whanga solo ai lea wha moe tā ua o mā lo le taupulenga mai le song fua e o le stona i le vai aso o mua. Ai ona ua mai o le tātu taimi tasi, ia whaafitai so ni mai, o manatu o la whapau mai i le nei whaapoponga o le lololangi i le nei fo i vai aso, whaafitai tele mo le mātou a wanoa. Ya, malo foi faftelo fionga la wano mo le tātou puklame, a meisel tāpina ina le tātou puklame le foi vai aso. Ya, whaamuni tea le lava le atua i leanga iatu wha ingol vai aso, whaftai. Ia, ai, manuia le alo atu i wha ingol vai aso, le malutelo le tātou tunu, o toi whailo i fo i le nā vai aso o mua, ai whasai fuia.
E o rua mea malo uso.
ngaro baftai pat mai baftai Alo, para O le tautua le si ufonga o le laumua o lo iai fo i le langolango a le New Zealand On Air. Le fafianga ia ale vapesa le faula mai le tongo ina ua se fulutasi minute ua te enei le tulai lua le tautua fa o pea la wala leo le sifonga la mua i lau le tio po la o fa longo na te fa fonga mai tono ainga le tasi ono te si ma tasi fa mo pa tato frequency ia fa pe foi mai bonga tungo i lungo tato upenga te fa ilangi le nei taimi o le awa uli i lungo le tato Facebook ma le YouTube ale sifonga la mua ea i nei foi vai ngore aso na o mai atu foi ma le proklame pe ona tapinina le fionga e la wano ati lawa mo le nei aso o le lalolangi o aso nei mo nei foi vai aso ea toi mo foi le fa ponga le tatu proklame na ia ilas froi le vai aso fau tai masani ia toi fa feloi ma toi fa talo fatu
i le pa ia maurunga le tinu ma le au whaafonga ia ina i matua tausi tonu ainga ia o sunga ia au na le atua ia e whaapefo i le loa le tinu le ngata i tono ngā luenga o lo whaafonga mai ai ia o le mai moanga fo i lungo tātou upenga te whailangi o lo mai moa mai ai le nei taimi o le pokalame whaapea ale si ufonga le lau moi Wellington le tātou ufisa au tū o lo tu ina sawa tui tātou whaasara launga 5 maritasi Mankeveni Porirua. Ia, malo whamalosi le nei aso, e le ngata foi o le nei vai aso i ngā luenga, ia, o le aso muni foi nei o le tele o ngā luenga, le toa tele o le tātou atinu, i niu si le nei, ia whapea foi iso o se vaenga o le lanulangi, ia se i vangana il vaenga le i Amerika o le lātou aso tofi le nei, lo na winga toi whai ngā luenga foi lātou tae au. Ai mo tātou ai i niu si le nei, ma Australia, ma isi atunu o le Australia nei, ia o le tele lava o ngā luenga, ma i lātou lo ngā lue le nei aso, o le aso muni foi le nei o ngā luenga, nei vai aso ia mai foi nei whana wa onga, i niu si le nei, ia o le vai aso mua le nei, ia talu ona toi hae ala tau wa onga, ia mori wha malo i nei whanau, ia wa foi ia tātou ngā onga foi o le nei foi aso, ia wha malo si leo toi umi foi leo ua te ale lua, ia tālo le tolu, ia ona tu ina foi leo tātou whaasal, ona tu ua foi leo tātou wa onga, ia ai nei mātua e lo whaafonga mai tono ainga, ia tātou mafuta pea se i pa ia le tūlai 5 i le awhiawhia nei, ia nā tu foi sa whawhiwhina lau tō pa ia mlau tō mamalu, ia le swinga fo i o le tātou o whaasara lau newe so pe ona ngā lua tuai ia le sunga ni o ia tu whawhiso ia me se fo i le sunga ia talainga po le whionga ia pule mangafa tala milo ia sa tō mafuta na nafi ia me se fo i o le tātou tō tua nei aso ia le fo i lau o savarivari mai ia tātou mafuta pea se ia pa ia le itulai tō le suia fo i le nfoa ia mai le au ngā lue ma le tātou whai ngā luenga sa ngā lue mai le tai awa na le la ia ma lo lava le ona sai ma lo le tāpuai ma lo fo le mai mo mai ia ua ale ai ia le tau whaafonga mai ma le tau mai mo mai o ai lao le a mātou tau tua iai o le mea lea mo le tuai le wha ma lo tai fo i whaasoa mai e tātou porklame ia e pei ona iai le neva yaso ia mai si fo i whina ngalo wha alia le tātou atinu ma le tāpua inga i tono maota malawa i le whangaloina nei o tātou matua tausi tono maota ia o lawa foi ia mai foi o maota o tangata mātua maota ngase e le whangaloina o tau i le tautua te whonga la mua. Sul 5 minute te nei le tūlai lua ia tātou mafuta loi whawhiawhianga nei foi ia uli ia o le mai tau atu i whafo to le tātou fisa whaasara lau ale si whonga la mua ia ua pisi arwhi hoa ia taavale le taimile nei ia a o lo langi lei o lo fa malu mai fo nei a uli ia i mātou nei Wellington Porirua ia e pe fo ringa fo le tau pa uli timu ia lau te va ai atu la va inga fa tangata va ai tau ia o te loa a malosi al savili ia i nei Wellington Porirua o le ale ai se timu e wa pe o le to mai na o nei o tātou mātua ia sola fa mai tai la tata pole vale le i Sāmoa tata va ai atu se fa uli mai vole lo lisi pito malisi tu malisi tafa ilang malisi tafa lang a famelto ina a malosi le savili le sau mal pito le e le tim ai sa olele sa olele le mo me ole va ai tau a matu a tangata matu ya sola e sau ai pa tonua ya te ya va tu e matafi atu le ao se ao telefone le nei mātua na awhio i le fo i le tua le mea lofa. Ia na. Se 5 minute, te ene le tūlai lua, te whonga lamu Wellington, ia tātou fia, ma tātou talatala noa, ma tātou whai mea whaatasi, ia ma tātou ngā lua whaatasi, ia ma tātou whiawhia ai whaatasi, ia ma tātou talatala noa whaatasi, ia e mafuta whaatasi, ai whaatasi, tau sasami whaatasi, ia e taa alo whaatasi, momoe whaatasi, whiala whaatasi, vai mana ia. Ia se mea furela e tu ele upulele whaatasi. Se furo minute, te nei le tūlai lua, si whonga la mua, ia wha o tātou whawhiawhianga nei taimi, ma lo lava le mawhita mai, i le tautua, ala wala leo si whonga la mua i Wellington. Whatala watu ia alui mapsua, maranu iwa, o mai le tau ina i Brisbane. Ia le lei tele, tai ala mawhita mai le tātua tenu. Ia leo se mai le sunga Michael mama ia whawhiawhia atu nei taimi, ia ai momoe whaatasi, whiala whaatasi, o whaatasi e whai whaatau, ma na ia foi le fina ngalo le sunga ia vili afualo, le ai whaatasi se tupe.
Ai sao le ya. Awa a ye se ngari foi le fa ta se tupe. Pe fa le manuia a ye le tupe tina a le tupe tama. Ai ye fa ta se tupe. Fa pe fa pe ye la il tupe tama, ye le tupe tina ya. Tu ele upule fa ta ya. Vole fa so fa ta se tupe ya ale foi lan tupe. Ya na tu ai tu le ma upule fa ta. Wale ai fa ta se tupe tama tina. E ia lana la ngangane ia le nanane tu pertina pinko inane ia ele sime o ia ai maloa le mafu feo ai le tele upumana na ia ai tu wai le upule fatasi feinu fatasi ia le na wa vai ia wa le na ia feo ai fatasi si siva fatasi wosi fatasi wa vai le tele upu ave fatasi upulei upumana ia Patalo fatu le fatu ya mafo Eric le tele mafo yo feinu fatasi tausa sami fatasi ya moe fatasi vai le mane fa afatangisi foi se afatangisi fatasi awole tangi nesi ele tangi nesi tangi le tama na watu le aingo tina tangi atu ai martina la to ya na fatangisi atutudi foi aingo fine tutudi fatasi vai la mana ya na na o le urupo e o fai fu na mana ia bese fese le ia uli fa mai le upo bese o le urupo e o fai te le urupo ai ma si fai upo le sa wela lo e le fo i mo le urupo o vai so le ya wala fai te le urupo
Ai mare foi a mui fa tasi do po. A o to foi tara do po. Fai fa tasi tara do po. Ya. Was on foi do po nang do po e fai foi as. Luas fortasi minuto te nei le tula lua le si fonga la mo Wellington a to mui ya do po mui fa tas. Ya na manaya. Tata woi fa fianga ya wa fa fonga mel tata tinu manu foi ya le tau fai uno ngā luenga I la tau leo la manama I le tula tolu. Ia, mai se foi nai matua leo ta pena foi o le awe piki nai whanau wa onga le yaso. No, na wha mana tua tupe ai le itu ua onga. Ia, le saonga le mua nai whanau I le kolosi. Ia, o whale a onga. Ia, mai se foi mga hala nala o tau uia tu iai ina ua tu ino le ama nawa foi ngā luenga. Ia, whai asi pisi o nisi o mga hala o lo ia ia onga. Ia, no, na wha mana tua tupe ati oira avita avale. Ia, na ia tau sisia ma ia mātala. Ia, le taimi foi o le tamo mo e soro ita maiti I le awala. Ia na ia fa auta uta le lei ia le fa foi na lo sa ma lo foi le foi le yaso la wa vita vale ia tele le tato wa vita vale le mafuta mai tato proklame ia aki mai le tio tono ta vale ia mafuta mai pea ma lo la vale foi le o luas fu lo minute te nei le tu la lo si fanga la mua I Wellington le tiama
Le fafianga ma le fapese le punia la va ina ua lua se fulu iwa minuta te ina ile tu lai lua le tau tua fa o pea ala wana le si fonga la mo Wellington ma na fa fia fianga si floi ya e mori atu ya awa fo ila fa fonga mai le taimi le tato programe ya fa talo fa fo ile fa tu ya Terini ma lo lava Terini fa fa tele lava le mafuta mai o le fa to amana tu atu talo fai o le va yaso le o le fa ta wa ngana na yo tato uso ni we ia pole atu no ni we pole ia o ni fo iva yaso ia fakalofa la yatu ia ina ia tato ainga o e fo i wa ia fo i tato atu no ia e fo le o le wa tala ngafa ina ia tato so ni we ia ia pela ona ia ile nei fo iva yaso il fa ta wa ngana na ia tato motu ia Pasifika i ni we ia ai tele lopo ani si upuni we te si le fia ia o ele te fa fonga mai ia ai pe oni si nei upu ia no fa maua ia o mo me upu fa ngo fie va ai ia pe ona ia ile fa talofa good morning talofa lava ile time le tai ao ia fa ni we mo wina e pongi pongi ia ole talofa le fiafi ia ole mo wina monuina e afi ia ole taimi ole po ia po good evening ia monuina e po ena ia a fa good night ia na fa fonele fa to fa ia po good night ia monuina e po sorry monuina e po ia a fa manuia le aso ia manuia le waso ia na fa pele monuina e aho monuina e aho pe fa manuia ia le aso le se tangata ia a fa pe wa ise me wese ia po se me volele te fa ise si fa fa ngare upule ole sorry ia po sa me se volele va sorry ia na fa pe le fa ni we fakamole mole na ia tu samta tau fa mole na mane foi le fai o sau upu foi le fa ta wai foi le yaso na yo tato usoani we ia mane atu no ni we ia fa ta wai foi le lato ngana le foi va yaso ia mane ia tala se pesele ni we ia fa ta wai foi le tato tua mana tua foi le tato tua ia le fa ta wai na foi le ngana ia na yo tato usoali ni we mi mo le tuno ni we mo le neva yaso le wa toi luas for vale minuto na tale o le tu la e toru si fonga la mo Wellington o le pese ni we la le va ila e se ale pese le tatu e se le pese le o so mai ia le se umalan tal pese ni we le ia ona ona o mai leo tātou ia le na usu o mai pese le ainga malisi ia o le pese ni wera nei ia whatau e fo le tātou tautua ia mana tua e fo ia le niwa yaso ia ani we a e i o u nga haka para vatau matatohi fia lahi au ke toto e tau matatohi whakani ue
fia lahi au ke toto. E tau matatohi whakani ue. A e I o u. A e I o u. Ia pese ni wera na ia tātou whataua I fōi ia le ngangana na ia tātou uso ani we ia I le nei fōi vai aso ia I mātou New Zealand nei whatalo whātul whatu ia te sia Kristino ui tālof te sia ia manuia fōi lea maua I Sāmoa ia mai ia sisi mai ua vevela tele tātou atunu ia vape fōi ma fōi Eric ia sunga ia poe fatu ia baba ia mana tua sunga poe ia te me fa mole ai a selti na inga Tau 25 minute tale tula tau si fonga la mo tale man va fia nga si fere le tai mi ole uli ya malo lava patalo fa fo se Allen Solomon na le wa fa ala na moe malo lava Allen malo lava mo moe fa fa nga wenga ai nga marisi Continue your learning adventure. Longa la fio la inga felela malisi. A fio whakama fio pleskenga fasilianga. A fio longa wakau. La raka I paia la inga malisi o makafu e fia. Malisi, sawia. Longo fa atutu ila le fa fofonga anga se ifa ila utala. Le a onga le ne ina ta uta uatanu le a matanga. Leti o talae, awane I e la mai
Alo va tai fa funga mai tatu wa tino ina wa toi luas 10 minuti na tale o le tu lai tolu ya fa wo bel tatu maftanga ma tatu wa tino ma fa fia nga su filo e mon moni atu ya o tau fa mai ai fo yo to nga wenga le tu lai tolu ma to mafuta mai pea ya la le tau tu si fonga la mua ya mna tu ina wa mana manisi o nai matua ya na fo wa e piki nai fa nau fa tari o ya onga ya le temi piki ina tu e me se fo ya nga luenga ya lela ama ya fo nga luenga le to sfulu minuti na tale o le tolu ya to fa malo atu nei temi o le wa fa ilo mai ya ya pe ona silfi tatu tunu ne va yaso le na wina tu tatu talo talonga ina mata no to mo sa tu fue ya e le anga va ai o le tatu au ta mai tai ya la kapi ya po le ya fa ngol tatu au ta mai tai si va ia tu wa tau ngalo e te ori ngole o manusina o le ala wa fa ilo mai ia pulu o le talongo le ipo la langi i le tau sang fou le fai e Peritania le tau sang fou ia me tau atu pe o Sāmoa lea i le pulu o Engelani o Australia o Amerika ma Sāmoa ia po le manusina le au tamaita i le tātou atano o lo i le pulu o le pulpi, o Kanata, Skotilani, o Welese, ma Fiti. O le pulsi, New Zealand, Ayalani, Japani, ma Spain. Ma le pulti, Farani, Italia, Afrika Isaute, ma Brazil. O leo te maita watu. Ia, e whai asi malolosi o au ie le tātou pulu. Ia, e le upor tātou watinu, e ngā wale sila le whai. A lava tāpena, wale te lele awa noa ma le taimi e tāpena i le tātou au te maitai. Ia, ia le taunu unga, le taunu unga le lei. Ia, o te manatu foi, o le taimi mua lea ua au waile au ta maitai a Sāmoa, le manusina, i se ipo le lalolangi. Mo le taimi mua pe whaasa o mai au pele ai. Ala ua na va ai pe ia le tai mua le wa wa le tatou au i le tamina sanga o le ipo le langi o te le loi nisi tau sanga ua mavai atu ai o lo o te fata o manatu atu pe ia o le tai mua le ua au wa le tatou au te maitai ia i le ipo i se ipo le langi toi manatu le au le tulanga le wa nga va i le tatou au te maitai mo le tai mua le iva tasi le tai mile na ta alo le tatou au le manu Sāmoa i le ipo lalangi le iwatasi. I Sāmoa le taimine na oka pe lua pe toru TV le nā fio anga ma le nā nuu i nāwai taimi le iwatasi. Aiwa, aie, uma i tangata e mata le taimi o ta alonga. I taimi o ta alonga fwere le watu le wawe au. Ia e le mo moe tangata Sāmoa le nāwai taimi. E o fwere apia pak. A whai sa e sa, ia le whasa o mai e ftarenga ia vai fale ma le siwa. O le taimi mua. Ai o le taimi nao le iwa tasi i le pololang o ka le apia pak whaalongo mai i sa vai ia i le tapua inga fo i le tātu watinu ai sa whai e se screen te levo ina le apia pak ia e o tangata malatu ia afu ma alunga tu lou ma moe ai ia mwhaatalitali taimi o le taalonga le wawe au le fia o le tangata Sāmoa mo le taimi mua o le atapua ia ai mamai moa i le tātou au le manu Sāmoa na wai taimi ia i lungo ala televise ai le taimi le wawe au na sa waita alonga sole e le uisi tangata fu le no nofo i lalo tutu i lunga fu le tapua i fe ia i TV ti ngana le o se TV ala tu ainga ia ai mon le tapua inga le Sāmoa le ala ua mai tau atu ma whaatulanga mai pulu le taminsanga te le ipola langi tau sang fau. Ia, o Engelani le wa fai ina whaalua i New Zealand le tua le naruangi New Zealand i masina nei. Ia, e le se tamai au Engelani o le matua malosi ia, tu mai a Australia e le se tamai au fai Australia. O Amerika. Ia ma tātou au Sāmoa le pūl. Ia, o te manatu ia whaatangata fwere le tāpua ai, tangata mata. O le taimi ale nei, fwere le tutu whaatasi le tātou atunu e lango le au atamaita. Ia, au ale tāpena ina o le anga i fo i lātou tāpena penanga. Ia, mo le ipo lalangi tau sanga fwere. Ia, le toi umi. Ia, le ua o ke topa, Novema, uman nei tau sanga.
ia tātou whawhewhelo ai whoila ia le lua awhi lua lima i le pea mahea ia te sema lono winga e leo toe mamao ia le ipu leo lalolangi ia le tupao tamai tai leo wa angawaa i tātou au le manusina ia tāpena lei te masalo fo i o le taimi o le taalonga lea ia o le a tātou tumu fo i a inga ia nuu tāpua ia le alo whaiva o alo matama whanau si o tātou tunu mo le taimi mua i le ipu le lalolangi le tupao tamai tai ia tātou turi matai tātou au lia le fo i nā masina ma le nā tausanga fau ia tātou toe whai fo i le o sistala ia au te loa le la whai ama ma mai ia tāpenpenanga le tātou au le manusina ia i le anga i fo ia i le tamirisanga o le ipo lalolangi i le tausanga fau ia ai malo whaftaini mafta mai toe se furu 5 minute ona talo lea o le tu lai tolu si fonga la mua fatalo fatu le sunga ia fatu tala le lei ulu ia malo lava whaftaitele lava fatu ia manuia fo i lau sunga mle ainga ai fea Alaska oi sole le tunu malu lu Alaska tasi le tunu ese le malu lu Alaska ia le tunu le tele le fo le fo le tama o fo ingo se le lo ale tele fo ini fale ai nei la fo ingo le se wa taunga lo ya tau le ngole le sau i le tunu le Alaska ia na malo fa tele lava le sun fatu ia alo fat fo i mo la sunga mla inga fa tele lava le mafta mai ia le te melta so polka tamale o fo le o fa mausili sole no to e sa o spela ina o le ingoa kia ora hare mai Aotearoa New Zealand sole mai le fia tamalo si na wa lu mai tonu Samani lea se o taunga lo te Samani o i le tunu le Alaska tonu fa sa o mai o sunga fatu le tele na mai o mai tanga ta Alaska ma mai ia la tu fa o so fo ia mai la tu ai nei i New Zealand ia pon Australia ia le tunu le o Alaska ia malo sunga le fionga fa mo si fo le fia ta malo to sa o upu kia ora haere mai Aotearoa ai woru matonu ala tu falele na na tu se fai lo le ia ai fa tai ia ma ne fo ma tamata fo i mai mo fo ta tu ia ita penanga nu ma fionga o ka se mana ia fa talo fa fo ia le sunga tali voi ma lo lava tali ia lo fa le tinam tamaiti ia to es fulu minute ona tale o le tolu ia fa wat fa fianga be pese o tatu o le va ma tatu tala no i mea o ngama mea taua ia fa manatu fo tatu tinu ia fa unga fo el vayaso ia pe au o tu istemi o le fiana nei il temi o le foi fatini Sometimes I feel so lonesome, I wish